Kajuwo muŋ ye a loŋ fo la. Baadiŋo be ɲoo dookuu la, kajuwo la kuwo la o. Ɲiŋ kajuwo muŋ ye a loŋ fo la. Baadiŋo be ɲoo tiɲaa la, kajuwo la kuwo la. Ɲiŋ kajuwo muŋ ye a loŋ fo la. Baadiŋo be ɲoo kuma la, kajuwo la kuwo la o. Ɲiŋ kajuwo muŋ ye a loŋ fo la. Muŋ ye kajuwo fii, bii wolu maŋ tara keeriŋ. Fo naŋ hakiloo tu, saayaa te bayi. Kee moo naŋ ka i kajuwo fii, bii wo maŋ tara keeriŋ. Fo naŋ hakiloo tu, saayaa te bayi. Sidiku naŋ ka i kajuwo fii, wo maŋ tara keeriŋ de saa. Fo naŋ hakiloo tu. Kaaɲoo le bo nte fee o, a ɲaa be diyaariŋ. I ye a sonde meŋ, wo buka kiitindi. Jawuyaa warata duŋ, muŋ ne ye wo saabu? I bota faa kiliŋ ne, i maŋ neŋ faa la. I bota faa kiliŋ ne, i maŋ neŋ. Maariyo la hinoo baalu ye, aniŋ a la bambaŋ, ka a wirikiti, ka a bambaŋ, ka a tu a ma. Baadiŋolu, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ, Mister Tenkobo, AKA the only romantic man in my village, the biggest village in the Gambia. Please search on Google. Ladies and gentlemen, ntelu kuwo loŋ de, waati wo waati fo ŋa naa naŋ nte Facebook Live. Yoo, bii ŋa luntaŋ baalu le soto jaŋ, miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, bii kacaa be, a be diyaa la, a be duu la fanaŋ. Bari a la duwo niŋ a la diyaa be, a be loo la fulloo le kaŋ, aniŋ fayidoo. So, therefore, and then, ali si programme ɲiŋ taa, ali si a share, a ɲanta futa daamiŋ a ye tambi jee la. Wo mu ali la dookuwo le ti, moo sasoo la, moo kiliŋ, moo kiliŋ, baawo a be kasita le. So, therefore, niŋ kuwo be laariŋ wo ɲaama, ŋa luntaŋolu meŋ soto jaŋ, wo le keta bii Kemetolu ti. Kemetolu bii, i niŋ Kaabe Foolu ka naa naŋ face to face la, ka naa kacaa, to exchange so many ideas together. So, bari ŋa moo doo fanaŋ soto fanaŋ Karkanta la, wo fanaŋ mu Jatafaa kooriŋo ti. Inshallah, wo fanaŋ tuma doo, wo fanaŋ be tara la jaŋ ne, kumakaŋ kalamoo doolu be a buloo kono, a fanaŋ be ɲininkaaroo feŋ ke la. But so therefore, n si a kata doroŋ, ŋa a kata, ŋa a kata, ŋa a kata. Please, m be feŋ feŋ niŋ safee la, aniŋ niŋ ŋa layinoo fanaŋ yele, ŋa a bee sujudi a ɲiŋ tooɲaa kaŋ. Moo kana moo neni, moo kana moo kajafi, niŋ ŋa meŋ je doroŋ, niŋ meŋ je kaŋ, bari niŋ ŋa safeeroo je doroŋ, tuma doo saayiŋ ite programme duŋ, ite be a miss la le. Kaatu m maŋ lafi ka moo mondiŋ, ka duŋ hani moo mondiŋ hakkee la. Moo mondiŋ lafita le pour que treat good, i ye jii kayira kono, i ye sele kayira kono. M maŋ lafi no disrespect la. So we want respect. You understand? Kaabe Foolu la loo sinkuŋ, wo loota kaŋ baake le. So please, ali m be a fo la ŋa kanta baake. So therefore, Obi-Wan, i si luntaŋo selendi naŋ, après ŋa naa n na kacaalu commencer, ŋa naa lamoyi foloo, m be sartoolu meŋ laa la, fo m be duŋ ne kono, fo m be duŋ ne kono. N joo ka naati naŋ, yoo, bisimilla, i si luntaŋo naati naŋ. Faddal. Ɲiŋ doŋ na kamera maŋ tara fenkerindi. Moo kiliŋ doo na kamera maŋ tara, good, wonderful. Yoo, bituŋ maalu faata ka soŋ salamu aleykum ne, faata ka soŋ salamu aleykum ne, bari nte be ali kontoŋ na salamu aleykum ne la. You understand? Nte be ali kontoŋ na salamu aleykum. So, ŋa ali bee kontoŋ baake, ali too niŋ ali kontoŋ la. Foloo foloo n si a fo ali ye ko luntaŋ baalu, bisimillahi, welcome to Kaabe Fo TV. Doolu bi jee wolu maŋ ke luntaŋ ti, bari doolu bi jee wolu mu luntaŋ ne ti. So bari luntaŋ niŋ duuru bee, n si ali bee kontoŋ bee, n si a fo ali ye bisimilla Kaabe Fo TV. Yoo, bari janniŋ m be siloo dii ali la foloo, pour ali faŋ ye ali faŋ introduce, ite mu jumaa le ti. And then, a kummaayaata baake le foloo, foloo, foloo. Ali si lamoyi sartoolu la, m bi naa meŋ karaŋ na ali ye. After niŋ ali sonto la doroŋ, saayiŋ ali si naa ali faŋ fo. You understand? So a kummaayaata baake le, foloo, foloo, ɲiŋ be Kaabe Fo la sartoolu kono, ka a je comme ko, alhamdulillah, kacaa le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a kumandi n dammaalu le teema. So ŋa a kata baake, baake, n si horomoo niŋ buňaa n si a kanta baake n dammaalu teema. So fulanjaŋ ŋa ɲoo soo. Niŋ doo be diyaamu kaŋ, i si doo soo. Fo a ye a kaŋ jii, i be a je la meŋ be duuma, a maŋ ke ntelu ti, bari meŋ be duuma, wolu be nafaa soto la kacaa ɲiŋ kono baake le. So thirdly, n si a kata fanaŋ baake, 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 to focus the answers. I am not here to answer any question. Ɲiŋ na fayiloo loŋ, ɲiŋ na risikoo le mu. So I'm here to ask the question. So niŋ i maarii ye jaabi question la, bari a sutiyaata i fee le, you have all the right I ye request send, n lafita ɲiŋ dulaa to ka a kunoo fanaŋ domandiŋ, i si n soo noo 2 minutes le baŋ, i si n soo noo 1 minute le baŋ. Niŋ a jarita n ye i soo, n be i soo la le, i ye jee fanundi, comme ko i lafita a la ɲaameŋ. N maŋ lafi ka sii hani moo kiliŋ na hakoo kaŋ jaŋ. Est-ce que i maŋ a loŋ fo ali ye jee understand, fo ali maŋ understand? A fahamu. Thank you very much. Yes, ala baraka. So, foloo foloo, n be a fo la le sala Burama, i si i faŋ fo noo moolu ye, n ka a je n taata to. Muru maanaŋ fo date fo, i si i faŋ fo noo jumaa ti. Yoo, ka a bee fo, ŋa ali kontoŋ baake, aniŋ audience olu meŋ be lamoyiroo, aniŋ meŋ bi naa lamoyiroo ke la. Ŋa moo bee kontoŋ, nte le mu Ibrahima Ceesay. Bari jamaa ka n kumandi Burama Siree le la, n na saatewo to. N bota Basse Mane Kunda le, n wuluuta jee le, n kuluuta jee le, n menta jee le. Yoo, wo le mu, mais ka a bee fo, n na la kafoo moo bee kontoŋ na, aniŋ n na audience olu meŋ bee bi jaŋ. Aniŋ n kafuɲoolu, n na kemeti duntonkoolu, aniŋ n doomaa Ba Silla, n be a kontoŋ na baake, Koriŋ Ba, Jatafa Koriŋ, n be i kontoŋ na baake. N be ɲiŋ ke la occasion ti pour que i kontoŋ baake, comme faamoo keta. Yes. Wo le mu bii wo kay, n kontanta baake pour ka n soto siiɲaa fulanjaŋ ali la plateforme to, pour ka naa kuwolu doolu ka i seneyandi, mennu be n kuwo to. Pour moolu si a loŋ ko moolu be keeriŋ. Ala baraka. A baraka baake, Burahima, a kummaata baake. Bari ŋa a je le ko i kuŋ ka mundiŋ kunta domandiŋ, i la naa ka naa screen-o kaŋ, i kuŋ ka kunta domandiŋ, wo le mu n na koleyaa kuu foloo ti. Okay. Thank you very much. C'est-à-dire audience si suutee, i ka meŋ fo, i si a suutee comme ko ɲiŋ be diyaamu kaŋ. Thank you very much. Saayiŋ kay i ka suutee le plenty. Yoo, second one fanaŋ si naa a faŋ fo, please. Yeah. Yeah. Aloŋ, a baraka baake, Pen Kobo, i ye ɲiŋ opportunity meŋ dii n na pour n naa jaŋ, n be a fo la i ye ko a baraka baake, Mario la joo bee ma, aniŋ lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu bee, mennu be jiibeeroo la saayiŋ, mennu be lamoyiroo la saayiŋ, mennu be jiibeeroo ke la later, aniŋ mennu be lamoyiroo ke la later. So, yeah, nte fanaŋ mu Gambianoo, mu patriotic Gambianoo ti, nte mu Sambujang NK Touré le ti. Okay. Obi-Wan. Obi-Wan, meŋ ka diyaamu, nte kana stream-o to de. Meŋ ka diyaamu, nte kana stream-o to de. Mister Man, continue. Yoo, m maŋ a loŋ fo ali be moo kaŋ na still. So, yeah, n tuloo be i la, yeah. Yeah, n be i tentu la, n be i jayi la baake. N be n baadiŋolu fanaŋ bee tentu la, n be i jayi la. Especially Kemet members olu niŋ mennu be ɲiŋ platform o share kaŋ at this time. Yeah, I'm excited. N be pareeriŋ ne pour ɲiŋ discussion o la ma. Yeah, a baraka baake, a baraka, a baraka, hotep. Thank you so much. Hotep, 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 hotep. Bari foloo ŋa a je, n ŋa i la kumakaŋo moyi, bari, okay. Obi-Wan, machine be kulli ne boro. Good, thank you very much. Thank you very, very much. Ŋa a je meŋ bota naŋ diyaamu kaŋ saayiŋ teŋ, because i maŋ a naati screen o to pour moolu si a je, wo keta n ye kundinti noo. Comme ko moolu ye Ibrahima je ɲaameŋ. Yoo, bari ɲiŋ doŋ n maŋ ate je comme ko n lafita a la ɲaameŋ. So, okay, so meŋ be number third. Next, please. Number third, nte le mu ba? Haa. Okay, okay, okay. N be ali kontoŋ na. Nte i ka a fo n ye Kunta Kinte. N be Kombo jaŋ ne, Africa. Okay. Ŋa 8 years le soto Kemet. Kabiriŋ 8 years n be Kemet. You know, 8 years. I'm just saying, 10 years. You know. No, 8 years. Ɲinaŋ na 8 years n jaŋo ti n be Kemet. Sanji 8, haa? Yeah, sanji 8, you know, n be Kemet. Okay, thank you. Sanji 8. Yeah, n be jee le. Doolu be jee 15 years and stuff. But janniŋ wo niŋ moo jamaa le ka African taarikoo le ŋa naa study personally. N naata ka a je ko N ka karaŋo miŋ ke sukuuloo to, aniŋ fansuŋ karaŋo is different. So, wo naata n na fenkoo change, you know. Nene munu Muslimoo ti. But no, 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 Mr. Man, hold on for a minute. No, listen, listen. Sorry, ke kuntu. Maŋ duŋ kacaa kono foloo, bari comme ko doo, introduce yourself, fo ite mu jumaa le ti. Aniŋ i be sabatiriŋ mundoo to saayiŋ teŋ. Saayiŋ teŋ ŋa space dii i la wo le la foloo. I be i faŋ fo la moolu ye, ite mu jumaa le ti, i be sabatiriŋ mundoo to. Okay, okay. After ŋa tende. Hello, hello. Yeah, yeah. Yeah, nte loŋ, you know, hande, n bota Gambia le, Kombo, Salaji Mafaŋo, hande stay jee, you know. So, yeah, n ka jaaraloo le ke, mu health physio practitioner. So, you know, n ka wo le la dookuwo ti, you know. Jamaa ye a loŋ Kunta Kinte le fanaŋ, so. Bari fo too bi jee le miŋ te Kunta Kinte ti baŋ? N be ali tentu la, n be ali jayi la. Programme ɲiŋ beteyaata le. Yeah, no, Kunta Kinte le na too ti saayiŋ. Because any other too, they are all slave names. Kunta Kinte too, lafita wo ye gana taa. Yeah. Other name is just after. Moolu le la wo la. Abaraka baake. Wo too doolu niŋ ko n be wo fo la jaŋ, moo jamaa maŋ wo. Abaraka baake. Next, please. Jara Fakori. No, i la earpiece bondi, m buka a moyi, i la earpiece bondi, m buka a moyi de. Bari lampoo mala ke, lampoo mala i be juboo kono. Ate lampoo faa. I la earpiece, on non keri mo i la earpiece kala. No, m buka a moyi saayiŋ. No, no, no. I la fenkoo be jiiriŋ baake le, no, a be sharing fanaŋ volume. Aha. Mala, a be ɲaameŋ nuŋ studio kono, before ŋa bo nuŋ studio kono, a be ɲaameŋ nuŋ. A sewo ɲaama, earpiece bondi a la. Mama, mama, m buka i moyi de. Because nte buka i moyi, aduŋ moo fanaŋ buka i moyi jaŋ. Mala, ate ka a moyi jaŋ, ate i moyi jaŋ. Obi-Wan. I la, a ka earpiece dundi kuu. A bondi a dundi koteŋ, kana earpiece. No, anda bunda, a bondi fere, a bondi fere. A jibe far. Haa, o ta bondi. I ka moolu moyi le? Obi-Wan. Oga, i la feŋo te beteyaa la. I think Obi-Wan be samba duuma ate tere jee. Because time wo be kaŋ saayiŋ teŋ. Oga la kumakaŋo buka moyi. Ɲiŋ a la cameraman, a la cameraman baŋ. Ŋa duŋ dookuwo kono saayiŋ. Ali si a ko boyindi n ye, then, n na moo la fenkoo maŋ taa, a la funoo, I think, a ye a la jurundi soto le foloo. Bari saayiŋ OB baalu be a régler la duuma, inshallah. So niŋ a keta harijemaa ti, niŋ a duŋ maŋ ke harijemaa ti fanaŋ, n si duwaa a ye fo a si furufuroo soto, inshallah. Ali si duwaa a ye fo a si téléphone buloo soto noo. Dembo, duwaa buka jaabi, duwaa buka jaabi. Ha? Duwaa buka jaabi. Ite be ko di? No, wo le faŋo be keriŋ faŋ. Duwaa buka jaabi. A ka jaabi le, nte ka kuloo le. Ale, ale, ale. I ka a ke le, i ka ate ke le. Niŋ i maŋ ate ke, a buka ke de, duwaa buka ke de. Wo le ko m be duwaa la le. Wo fanaŋ mu katoo doo le fanaŋ ti. I ye a loŋ duwaa fanaŋ be katoo. Niŋ a kata de. Niŋ a kata a be ke la, niŋ a maŋ kata, hani a duwaata a buka ke de. So, duwaa mu katoo ti. Duwaa mu katoo ti. Saayiŋ si duŋ programme kono, bra, because niŋ ko meŋ Dembo, niŋ hani i maŋ duwaa, a kata doroŋ. I ka meŋ duwaa, niŋ a kata, i be a soto. Saayiŋ, okay. Oh, ite, okay, okay. Ŋa respect. Okay. Ŋa respect. Acha, acha. Yeah. So, Kunta Kinte fanaŋ be feŋ daa be feŋ kaŋ foloo. A be load kaŋ foloo. But anyway, bari anyway. So, n si kata commencer. N kana depend ate fanaŋ kaŋ baake. Ate fanaŋ taa ŋa bara fo ŋa duwaa ate fanaŋ ye. Yoo. So, meŋ bi jee saayiŋ, foloo foloo, n be a fo la, atolu, Mister Ceesay. I niŋ ɲiŋ jumaa le mu master ti? Ate le mu foloo. Niŋ i ko, i ye a loŋ, nte la miiroo fee, duniyaa faŋo kono, master faŋ kuu ti jee. Ite ka dulaa doolu loŋ, ate si dulaa doo loŋ, nte ye dulaa doo loŋ, doo ye dulaa, ite ye dulaa doo loŋ. Duniyaa be wo ɲaa le. Yoo, saayiŋ ite le be a juubee doroŋ. Ite a muru, ite a. No, ko ɲaa ŋa a fo i ye teŋ, baawo bee wo bee, a ka kuŋo soto le. Haa. Kafoo wo kafoo a ka kuŋo soto le. Wo le ye a tinna ite naata jaŋ, wo le ye a tinna ŋa i ɲininkaa kuŋo ɲiŋ na. Haa, jaŋ, jaŋ bari be, bari ko i doo loŋ, doo fanaŋ i doo loŋ, n sonto la le. Bari kafoo wo kafoo kanaŋ ka kuŋo soto le. Maŋ tama le, maŋ. Wo mu tooɲaa ti. So wo le ye a tinna ŋa i ɲininkaa the head la. Haa, bari wo maŋ tara head kuu to jaŋ, jaŋ bari m be la platform kono jaŋ, m bee be kaaɲandiŋ jaŋ. Bari vraiment, bari i be duwaa break ke la. Here is the answer. Here, just answer the question. I ye a loŋ, Ten Kobo, i maŋ wo fo, i maŋ wo fo, ka a fo jumaa le keebaa ti, jumaa le mu a la alifaa ti, i ye a loŋ i maŋ wo fo. Keebaa kuu fo de. Ari komi ɲaaton ko. Ɲiŋ ka ŋa saka. I ye a loŋ niŋ moo si tara kuu doo kono, just like, nte sara Obi-Wan le, but Obi-Wan is the head. Fo de. Is the head of Kalefu. Bari n sara le. Maŋ feŋ ke jaŋ na sa. Allo? N ke moyi le. Allo? Oui, n ke moyi le. Maŋ tara moyi kaŋ de, maŋ tara moyi kaŋ de. I maŋ jaabiroo, i wala ke ne ka taa kaŋ, a fanaŋ buka jaabiroo, ko problème. Allo? Jamaa pare la, comme a ye a fo ɲaameŋ rek. Jaŋ ntolu maŋ tara moyi kaŋ de. Moolu maŋ seleŋ seleŋ daŋo soto, ka a fo ko ɲiŋ ne be seleŋ seleŋ na duuma, ɲiŋ ne be teema, ɲiŋ ne be santo. Jiye sele, jiye sele na, jiye sele na. Ye, m maŋ a loŋ fo i ka n moyi le fanaŋ. Ye, n ke moyi le, n ke moyi le. So, in regards to i ye ɲininkaaroo meŋ ke a ye, a la meŋ dii la, wo lemu ko, Kemet Kunda maŋ kii soto, ka a fo ko kaari ɲolu le be santo, kaari ɲolu le be teema, walla ɲiŋ doolu le be duuma. A maŋ ke seleŋ seleŋ daŋo ti meŋ ye a loŋ ko i ka step a kaŋ. Meŋ be jee wo lemu ko, like, Kemet membersolu bee laata Kemet le la, anduŋ wo le be safeeriŋ, recordsolu ye wo le yitandi. Oh, nte m be difficulty soto la le, m maŋ a loŋ nak fo so m be bo la le baŋ, ŋa duŋ naŋ koteke baŋ. Niŋ a lafita balaŋ na, i be duŋ naŋ. I be funti la i ye duŋ. A fo Obi-Wan ye m bondi. No, i be beteyaariŋ saayiŋ. No, i be beteyaariŋ ne saayiŋ. No, i be beteyaariŋ, i be beteyaariŋ ne saayiŋ, i be beteyaariŋ. N ke moyi le, i be beteyaariŋ. Thank you very much. Okay. M baadiŋ ka taa meŋ fo, a ko itelu maŋ wo soto i la kafoo kono. Niŋ n ke faamuroo kodi. Ba Burama, Ba Burama, da feŋko. Ten Kobo. Naam? N lafita feŋ ne fo la about, 200 ɲaatonkayaa la. Ŋa a loŋ Ibrahima le be fenkoo to, line o to. Okay, you can proceed, please. Yeah, Kemet, a tondi faŋ, a konoo fanuta baake le. A konoo fanuta baake le. Branch jamaa le be a la. So, therefore, moo wo moo be Kemet. Okay. Moo wo moo be Kemet, ntolu bee ka ɲoo je le ko as ɲaatonkoolu. I be a je la ko niŋ hadamadiŋo or society niŋ ali ye ɲoo je ko as ɲaatonkoolu, a ka easy le puru ali ye problem jamaa attack, ali ye solve noo la together. But niŋ ali ye kiliŋo bula ɲaato, waati wo waati, jamaa la, niŋ i ye a jiibee hadamayaa faŋo la naasoo kamma la, organisation o, jamaa ka lafi ka relax, i ye wo jamaa bula a ye tumandoo a ye dookuu jamaa ke. Bari ŋa miŋ suutee ko moo wo moo niŋ a la area of specification loŋ, aniŋ i la understanding, niŋ i la supreme gift be daamiŋ. So therefore, n ka wo bee le combine, a ye naa ke londi baa kiliŋo ti. Doolu se concentrate, for example, doolu se hadis kaareŋ master, doolu ye Alkuraanoo master, doolu ye ɲiŋ master, doolu ye ɲiŋ master. Niŋ i ye wo lonnaalu bee kafu ɲoo kaŋ, i ko ali ŋa tenteŋ, ŋa group doo attack, group B de, obviously, a ka taa ɲaato le. So, wo le na Kemet karaŋo, ka ɲoo je le, m bee mu ɲaato le. Aniŋ fanaŋ maŋ ke, you know, miŋ be kooma is as important as meŋ be ɲaato. Meŋ fanaŋ be ɲaato is as important as meŋ be kooma. Moolu ye ɲiŋ luwaalu le laa. Wo le na i ye pyramidolu build noo. Wo le na i be nuŋ fallaŋo kono. You see, bari bii, i be keeriŋ, niŋ i ye Araabu kundaa, niŋ i ye duniyaa structure jiibee. Ɲaatonkayaa, i ka lafi le moolu ye i serve. But niŋ, the meaning of ɲaatonkayaa ti, you have to serve people. And i ɲanta ka tara jee le faŋo, i ɲaato ye dookuu. To win the heart of the people. But ɲiŋ spirit bii ate, a maŋ tara na organizational kono because of what? Religion set up o naata ɲaamiŋ. You see? So, n lafita wo dulaa le koyindi la domandiŋ. N se tenteŋ. Bari ŋa i la question doo la. Haa, bari i ye a je, nte ka daameŋ ɲininkaa, m maŋ a loŋ ali ye understand baake. I ye a loŋ, niŋ ali ka beŋ, fo ali be ka beŋ. Wo le miŋ to. Fo ali be ka beŋo soto baŋ? Haa, n ka beŋo soto le. I ko fo. Ok, n lafita moo kiliŋ. N ka beŋo soto. Ali ka beŋo soto le. N ka beŋo soto le. Beŋo ɲiŋ, niŋ ali ye kiliroo ke, ali ka i dankuŋ jumaa le ma? Beŋo soto le. Mais beŋo kili kodi? N dambaŋolu le ka beŋ jee. N ka n dankuŋ ntolu. Ntolu bee le ka beŋo kili. So ali la beŋo kunna jee saayiŋ. Ali la beŋo ɲiŋ kunna jee niŋ ali benta kodi? Haa. Saayiŋ jee fo keebaayaa ti jee. Haa. Dindiŋyaa ti jee. No, keebaayaa ti jee, dindiŋyaa ti jee, londoo le ka taama jee. Keebaayaa te, komi a ye a fo ɲaamiŋ, keebaayaa te ko, for the sake of time, a try to understand a lafita ka meŋ fo i ye. Kemet Kunda keebaayaa maŋ tara jee, ok, salaŋ salaŋ daŋ maŋ tara jee. Meŋ be jee wo lemu ko i ye ɲininkaaroo meŋ ke niŋ dammaa. Dindiŋyaa fanaŋ ti jee. N ka beŋ dammaalu tooyaa la. Bari n buka beŋ ka a fo ko keebaa kaari wo le ye moolu kumandi. I kana saŋ ne, walla ɲiŋ ne mu ɲaatonkoo ti. No, wo concept maŋ tara keeriŋ. Wo is non-existent in Kemet. Okay. Okay, ŋa a faamu. So, n ka meŋ understand i la kumoo kono, keebaa ti jee, dindiŋyaa ti jee. Thank you very much. Saayiŋ ŋa wo taa le. Okay. No, bari, saayiŋ. Okay. I ye a loŋ, sorry de, n si ku, I want to rest. Mais moyi de, maa le la mo fo de. No, nte, I want to raise one question. Meŋ ye a loŋ ko mu ka ali tambita la puru ka jee nunkundi janniŋ ali be taa dulaa doo to, you know. Maybe. If I can have chance to enter. Repeat, please, again. I ko? N ko. Komi i ye a loŋ ɲininkaaroo ke ko fo i ka beŋo soto, fo i buka beŋo soto, i ko i ka beŋo soto le. Haa. Okay. So, saayiŋ, niŋ ali ye beŋo soto, ali ka beŋo soto moolu, ali ka beŋo soto, komi ali ka a jiibee le ko, ŋa beŋo soto Ibrahima yaa bii baŋ, walla ŋa beŋo soto Kunta yaa bii baŋ, walla ŋa beŋo soto moo doo yaa, fo ali ka beŋ ɲaadii le? Komi janniŋ m be tambi la ŋa jee nunkundi domandiŋ dak, nte la miiroo fee. Puru ŋa ɲininkaaroo soto jee, jee lafanta confusion la domandiŋ. Ok, but ŋa wo dulaa. Ali ka, thank you. Ok. A ɲininkaaroo ɲiŋ beteyaata baake, kummaayaa baata. Puru lamoyilaalu fanaa si i muna faŋa la. Ntolu ka beŋ ɲaamiŋ, n batu ŋa a explain i ye. Niŋ ŋa ɲoo tomboŋ, n na general group baa bi jee. Ntolu meŋ be suu, aniŋ meŋ be wula la. Dookuu doolu be suu, suu kononkoolu le si wo ke noo on behalf of meŋ be wuloo kono. You understand? N ka ɲoo fanaa la semboo korosi le. Sotoo keeɲaa la. Yoo, doolu ka contribute financially, doolu le contribute practically, physically. Parce que kodoo niŋ i ye a kii, minnu be suu, wolu ɲanta ka wo haajoo taamandi la, according to kodoo kiita kuwo miŋ. So, wo balance le bi jee. So, ntolu meŋ be suu, moo wo moo ye i yaa soto le. Niŋ n ko n be Benna Burama la koridaa kono bii, next sibitoo, n be taa Benna Burama la koridaa kono. A tara ŋa n na topical list, n ɲanta miŋ kacaa la, ŋa beŋ jee. The upper weeks fanaa, n te muru la Burama la koridaa kono, n be taa Kunta Kinte la koridaa kono. Moo wo moo bi jee fo ŋa i yaa round, ŋa taa jee, i si a je ko a te fair. Bari ka taa moo kiliŋo yaa waati wo waati, waati wo waati. Niŋ a meeta, a buka fair. Wala niŋ i ka organisation jamaa je, i buka taa noo ɲaato, ko jamaa ka niŋ i faŋo je le. Hadamadiŋo natural a ye ego le soto. So, Kemet niŋ n ka ɲiŋ kuwolu bee le observe, ŋa balance le in every step. Wo le ye a tinna a ka koleyaa baake puru i ye Kemet teŋ. Because n keta teŋ. Yaa, so a be wo le ɲaama. Niŋ wo ka ke doroŋ, a be kuu la. A ka munta ko bii, niŋ Adama Barrow, waati niŋ waati a ka a la office bula, a ka taa moolu waliŋ saatee kono, doolu la suwo kono mari. I ye a loŋ wo doroŋ doroŋ, saatee moolu faŋo te saatee la konkoo feel la. I te saatee faŋo la bataa niŋ a la stress feel. Because ɲaatonkayaa mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata anduŋ responsibility baa loŋ ɲaatonkayaa kuwo. Niŋ i mu ɲaatonkoo ti, a loŋ ko ite, you have no life, you have to sacrifice for your people. I la office maŋ ke i la daŋo to. Moolu, i ɲanta ka wolu le waliŋ physically, practically. Niŋ i ka wo ke rek, i la moolu ka sutiyaa. Woto i ka moolu loŋ ne i ka go through. Hani i maŋ miŋ to, i la moolu ka understand le. So Kemet ka operate ɲiŋ mindset o le. You see, Kemet ka operate ɲiŋ mindset o le. Anduŋ moolu ye taarikoolu miŋ bula naŋ jaŋ, i la safeeroo to, hieroglyphs o to, niŋ i taata wo, the same safeeroo le bi, Ma'at, wo loŋ truth, justice, balance, equality. I ɲanta ka baara wo la. A taata fo 42, it's very difficult for hadamadiŋo ye baara. Wo le na taarika jamaa bi jee, kabiriŋ ɲafinkaŋo be siyaariŋ, i taata ye commandment jamaa le suuɲaa jee. Itolu faŋo maŋ naa wo put noo into place 100%. You see? So, equality wo le ka tara jee. Yeah, division of labor, moo naa dookuwo ŋa. A be wo le ɲaama, no? Ok, so bee ka i la role le play, niŋ melu si kodoo bondi noo, wolu ye a bondi, niŋ melu si kuu doo ke noo, i ye a ke, bari beŋo buka ke noo ɲoo yaa, komi i ye a fo ɲaameŋ. Ali te beŋ noo la Burama yaa always, walla ali ye beŋ Kunta yaa always, walla ali ye beŋ moo doo yaa always. Yeah, n ka rotate. Ok, ok. Ali ka rotate le. Yeah. Komi ali ka kumakaŋo le passing ɲoo ma. No, n ka beŋ ne group o to ŋa sii ŋa kacaa. Comme bii, comme niŋ i ko Islamic daayira kaŋ, daayira mitinoo be soto la, ka a bee fo la side. I ye a loŋ, moo bee bi taa jee. I ye Alkuraanoo karaŋ, moo bee ɲoo miti, ɲoo feŋ. Haa, so, niŋ wo fanaa banta, next daayira, i ɲanta schedule la Pankaari Kundaa le. I taa jee fanaa, i ye a jindi, the same group, niŋ registration o bi jee, group o bi jee, i ɲanta ka taa moo bee le yaa. Wo ka ɲoo, you know, wo ka fuwaariyaa tara ɲoo kaŋ ne, you know. So, a be wo le ɲaama, anduŋ Kemetoo, ate, a maŋ haaɲi forontaŋyaa la, a maŋ haaɲi ka a kaŋo fo a ye a bondi. Wo le na janniŋ n ka duŋ kuu wo kuu to, naafulo dunta daa wo daa, n ka kuwo kisi, kisi, kente, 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 kente. Because naafulo ate mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka a soto ɲaameŋ a diminta le. I maŋ a loŋ. Niŋ i ye a dundi kuu to, a kuwo maŋ naa materialize, a ka kafoo teŋ. A ka kafoo teŋ. A ka moolu kuntu ɲoo la. A ka soboo fanaa naati. Soboo be daa wo daa doroŋ, a kuwo ɲaato taa, wo le na, n ka n na time taa baake ŋa ɲoo korosi, anduŋ n ka ɲoo konti bo wo le ɲaama. Ŋa tenteŋ. Correct. Bari mu hadamadiŋo kamfaa le. A be wo le ɲaama. Ok, bari saayiŋ Kunta Kinte, fo Kemetoo le be saayiŋ Gambia baake le? A fo kotenke, i ko? N ko ɲiŋ Kemetoolu, fo i be siyaariŋ baake le Gambia banku faŋ kono jee, Gambia saatee faŋ kono jee? I ye a je bii niŋ nte ko i ye ko sanji 8 n be kemetoo kono. Woto i ye a loŋ ko sanji 8 koomanto, moo jamaa le be kemetoo kono. Kemetoo n si a fo noo i be siyaariŋ ne. Bari, a maŋ ke kulloo ti. A maŋ ke kulloo ti. N maŋ tara kulloo kono. Ok. I maŋ tara i maaboori, i be i faŋ hide family fanaŋ ma. Anduŋ, Gambiyanoolu ye suutee le friends and family, moo bee ye suutee comme que a ye kemetoo. Aha, ko moo bee ye wo loŋ ne. N na WhatsApp statusoo bee kono, n ka kemeti kuwo le ke jee. So, moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ a miira teŋ ne. Ok. Fo i ye wo kotoo loŋ ne baŋ, what is kemeti? I ye a loŋ ne baŋ? Ŋa a loŋ ne. Ŋa a karaŋ ne, ŋa a loŋ. No. Moolu ɲinnu be bo moolu le ma. Because i ye a loŋ moo si tara noo na diinoo la le. I si a fo na diinoo, but moolu te a loŋ na diinoo. Mais i be a loŋ ko tookeŋ siŋo dammaŋ ne baŋ. Bari Alpha niŋ na wulal ni DJ, a ɲiŋ na sister ɲiŋ na brother sol, a ɲiŋ na baadiŋ toomaalu bee. Wolu ye a loŋ ne ko the meaning of kemet, i ye a loŋ ne baŋ? Yeah, okay. Foloo foloo, kemet, a maŋ ke diinoo. Ntolu buka n faŋo je ko mu diina moo. The meaning. Haa, n ka wo le fo, haa, comme the meaning of kemet, moo jamaa maŋ a loŋ. Bari i ye a loŋ, karandiroo ka start one. Karandiroo a ka start A la. Ba, ta, sa, ja. Niŋ i bota jee, i ye sawu, i ye taa fo wote. So, ntolu meŋ be kemet, ŋa n na time over devote ka ɲiŋ kuwo ɲaaɲiniŋ ne, ŋa basics olu understand. You know, ŋa proof olu fanaŋ je. Anduŋ jamaa be n kono fanaŋ, meŋ be wula. I ka i la naafuloo bondi le, i ye taa tubaaboolu la museum olu kono, miŋ ye a loŋ ko Gambiyanolu, i buka sawara ka taa museum taa la. Anduŋ kulloo, duniyaa la kulloo niŋ a la londoolu bee be jee. You see. So, niŋ i taata jee, i ka evidence olu faŋo je le. I ɲaa la taa, okay. Ɲiŋ ne kaari ti. Kuraanoo ka ɲiŋ ne fo, Bayibuloo ka ɲiŋ ne fo, kemet ka ɲiŋ ne fo. You see. So, ŋa wolu kuwolu bee le feŋ. Bari moo jamaa bi jee tooɲaa, i maŋ understand. So, nte, moo jamaa ka nte ɲininkaa le, Gambia jaŋ. Dindiŋ, musu, kafu, kee, keebaa, bari i ka kacaa le, i ka ɲoo so hakkiloo la le. History le kono. Anduŋ fanaŋ i ka interest le. Nte ɲiŋ fo, i ka interest le. Jamaa faŋo be kono almaamoolu loŋ. Niŋ i be i la hutuboo faŋo la sometimes, niŋ i la kacaa, n ka kuma doolu jamaa fo jee, i ka a ke i la hutuboo kono le. On the side of history, that has nothing to do, you see. So, wo doroŋ, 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 a kaaɲanta ke, moolu ɲanta ke la kunuŋ loŋ ne. You see. I ye a loŋ ne nte la position o be daamiŋ. Nte fanaŋ i la position o ŋa a respect. You see. So sometimes, n se disagreement o soto, bari n ka proof olu le fanaŋ landi. Kemet buka diyaamu without proof. So hadamadiŋo i te a fo la niŋ i faata i be taa arijana, ate maŋ arijana taamanseeroo. So kemet buka operate wo ɲaama. So i la question o, m maŋ a loŋ fo ŋa a jaabi le baŋ, comme ŋa a jaabi. Haa, i ye lafita la ɲaamiŋ, m maŋ a soto wo ɲaama because of i la connection o ɲiŋ. Saayiŋ, n lafita, bari ŋa a faham le like where you are going to. You understand? Bari ɲiŋ dombilee i maakoyi domandi ka kuwolu fenke na, rasta nana, puru ka kuwolu ka coki, i dada Gambia jee. Puru a coki la. You understand? Yeah, moo le keta jaŋ. Rasta. Okay. Rasta man. Oh, my friend, good. Hello, m maŋ a loŋ fo ka moyi le. I se n kumandi noo Ture la, i ye a moyi. Niŋ a tara wo be sooneyaa la i bulu maa. I ko ŋa i kumandi muŋ na? I ka n kumandi Ture la, i ye a moyi. Bari n ko, okay, no problem. Hekatu, saayiŋ n ko, n lafita niŋ meŋ maŋ tara diyaamu kaŋ, please, niŋ ŋa meŋ too fo doroŋ, just na the rest, ali ali la mic olu mute, please, ali mute. Okay. Mr. Touré. Yes, sir. I ni baara. Thank you very much. N lafita le saayiŋ niŋ i ye domandiŋ soto janniŋ n bi taa la Siise to. Okay. I be Kemet aniŋ saayiŋ teema, how many years? 5 years. Okay, i be 5 years le ti. Saayiŋ, muŋ ne mu Kemet ti, a somandaa i si n ke domandiŋ, muŋ ne mu Kemet ti? The name of Kemet. A fo n ye Mandinka kaŋo to baŋ? Kemet le mu moofinduu ti. Okay, Kemet wo le moofinduu ti. Muŋ ne ye a kafoo ɲiŋ toolaa wo la, moofinduu la? No, no, ntolu maŋ kafoo ɲiŋ toolaa Kemet la de. Kemet as a name, walla Kemet too, wo meeta keeriŋ ne meŋ bi taa fo sanji 7000 koomanto. Anduŋ moofinduu a kotoo mu wo le ti. Anduŋ ŋa a loŋ ne moofinduu bee le kotoo fanaŋ mu wo ti ɲiŋ waatoolu kono. Anduŋ taarika baa aniŋ londi baa kataŋo, wo le be miniŋ-miniŋndiŋ ɲiŋ Kemet too la aniŋ a la taarikoo bee. Anduŋ wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye ntolu inspire baake le, n na kisiroolu kono kabiriŋ n selita ɲiŋ tooɲaa kono. So, yeah, Kemet ka i la ɲininkaaroo jaabi, Kemet la kotoo mu moofinduu ti, no? Anduŋ nte wuluuta moofinduu. Thank you very much. A ka daŋ baake to answer the question direct. Yeah, nte wuluuta moofinduu le. So therefore, automatically nte mu Kemetoo le. Okay, fine. Kemet diinoo le mu baŋ, fo a maŋ ke diina ti? No, sir. Kemet maŋ ke diinoo ti. Kemet mu spirituality le ti. Spirituality Mandinka kaŋo to, wo le mu niilamaayaa. I la camera be off nuŋ. Good. I ko Kemet mu muŋ ti? I ko Kemet mu muŋ ti? N ko Kemet, i ye ɲininkaaroo meŋ ke ka a fo fo Kemet mu diinoo le ti. In response. Fo diinoo le. Yeah, n ko i ye ko Kemet maŋ ke diinoo ti. Kemet mu spirituality le ti. Anduŋ nte la kaŋo to, Mandinka kaŋo to, spirituality wo le mu niilamaayaa ti. Spiritual wo le muŋ ti? Spirituality wo le mu niilamaayaa ti. Niilamaa? N ko wo le mu niilamaayaa ti, niilamaayaa, m maŋ a loŋ fo i be a moyi kaŋ ne. Spirituality wo le mu niilamaayaa ti. N ka a moyi le, n ka a moyi le, n ka a moyi le. Okay, saayiŋ atelu, ali maŋ ke diina ti. Hani. Ali maŋ tara sujudu diina fanaŋ na. Bari Kemet, ite ye a loŋ meŋ na, wo le mu ko niilamaayaa ti. Saŋ jumaa le i bota diinoo kono? Aniŋ kabiriŋ i la moolu ye a kalamuta, i ye muŋ ne feel? Respectfully, okay. Baawo i niŋ nte le be communicate kaŋ. Therefore, i na moolu, aniŋ i na family la kuwo, wo is confidential, you know. So, thank you very much. Niŋ i ye n ɲininkaa personal information la, aniŋ any information or any data meŋ ye a loŋ ko is associated with Kemet, kabiriŋ waati jumaa le nte keta Kemet aniŋ wo siifaalu, then, nte mu ite taa le ti bii. Bari niŋ i ye n ɲininkaa feŋ doo la meŋ be komi n baamaa, n faamaa, n na kaabiiloo, aniŋ et cetera, I'm sorry, I cannot answer that. Thank you very much. You have all the right. Any question after the jaabi noo la, wo mu i la right le ti. I dodge. Aduŋ n be wo respect la. You understand? A baraka baake. Wo fannaa la, n ŋa wo fanaŋ moyi le. Wo mu n na loo sinkaŋ na, a be n na luwaalu fanaŋ kono le. Yoo, saayiŋ, n lafita ɲininkaaroo ke la daa dantaŋ saayiŋ. Concern about this Kemet. But doolu ko Firawuna la diinoo loŋ. Haa, Touré? Jumaa la, baawo i ko doolu ko. So, maa ko Firawuna diinoo loŋ, Firawuna. Haa, i ye wo le fo, i ko doolu ko Firawuna mu diinoo le ti. Saayiŋ, ite be muŋ ne fo la wo fannaa to, minnu ka, i ka ali tuumi ko Kemet mu Firawuna la diinoo le ti. I be Firawuna la siloo le kaŋ. Baawo, niŋ a ye a tara i be Firawuna la siloo le kaŋ, yoo, fine, n lafita ka wo loŋ janniŋ n bi naa kuma la a la ɲiŋ kaŋ saayiŋ. Ok, kaari ite ko ali maŋ tara diina ti. Yeah, a baraka baake Ten Kobo. N ŋa a fo i ye ne ko, Kemet maŋ ke diinoo ti, Kemet mu spirituality le ti, wo le mu ko, niilamaayaa. I ye ɲininkaaroo sama naŋ ko doolu ko, wo doolu ɲiŋ, maŋ a loŋ fo i be lafi la ka a fo doo jumaa le wo le ti baŋ, ite ye a moyi jumaa le, fo i ye a je safeeriŋ jumaa le to, i ye a je safeeriŋ dulaa jumaa le to, ka a fo ko Kemet mu diinoo le ti? Ok? Janniŋ m be i la question answer la. No, nte wo mu nte la ɲininkaaroo le ti, m maŋ a je safeeriŋ dulaa to ka a fo ko Kemet mu diinoo le ti. Nte wo mu nte la ɲininkaaroo le ti to you, because n ka a moyi le, so n lafita ali faŋ koto, ali ye n jaabi jee la direct. A maŋ ke saayiŋ ŋa n koo moyi saayiŋ, baawo n niŋ ali faŋ le be jaŋ kaŋ direct. Yeah, a baraka baake once again, i la ɲiŋ ɲininkaaroo to. So, Kemet, n na n faŋ repeat koteŋ, Kemet maŋ ke diinoo ti, Kemet mu spirituality le ti. Ok, a kotoo meŋ ti wo lemu ko moo fintu. So, niŋ i ye a moyi daa wo daa, wala i ye a safeeriŋ daa wo daa, i ko Kemet mu diinoo le ti, wo maŋ correct. Saayiŋ, ali niŋ Firawuna la relationship be ɲaadii le? Ali niŋ Firawuna la relationship be ɲaadii le, Firawuna? Yeah, Firawuna mu hadamadiŋo le ti, komi nte niŋ ite be ɲaamiŋ, aniŋ hadamadiŋ kundaa toomaa bee, niyo le be a kono. So, moo le meŋ ye a loŋ ko moo fiŋolu le mu ti. Firawuna kiliŋ fanaŋ maŋ soto, Firawuna buruntoolu le sotota Kemet bankoo kaŋ. I ka n understand le baŋ? So, yeah, wo Firawuna kiliŋ wo kiliŋ ne toolu loŋ ne, i ye sanji jelu le ke maraloo la, i la maraloo fanaŋ koto kuu jumaalu le keta kayira kuwolu to aniŋ kooroo kuwolu to, walla positive to aniŋ negative to. Anduŋ hadamadiŋ siifaa jumaalu le fanaŋ i be wolu le mara kaŋ. Moo fiŋolu le mu komi nte niŋ ite baŋ, fo jahasewolu le mu ti, ko i ka a fo jahasewolu meŋ ye ko Semitikolu. Semitikolu wo lemu ko moo fiŋo aniŋ Araboo, walla moo fiŋo aniŋ tubaaboo ye diŋo meŋ soto, wo diŋo i ka a fo wo le ye ko Semitic, wo lemu ko mixed race. So, yeah, n na ɲinnu bee loŋ ne, ɲiŋ Firawuna niŋ toolu loŋ ne, i ye musu jelu le soto, i ye dimbaayaa jelu le soto, i wuluuta waati jumaa le, i faata waati jumaa le. So, yeah, wo kamma la ntolu bii, ɲiŋ jamaanoo la meŋ be baluuriŋ, komi ntolu niŋ be jaŋ teŋ, i be ɲininkaa kaŋ. So, ntolu, we are very proud about Firawuna meŋ bee sotota Kemet bankoo kaŋ, ka bo foloo la ka taa fo. Yeah. A baraka baake. Saayiŋ, Firawuna jelu le sotota saayiŋ, ite la londoo ye meŋ je, Firawuna jelu le sotota? Firawuna jelu le sotota? Maakoyi baŋ. Nte la londoo danta daameŋ to, wo lemu ko Firawuna meŋ sotota a siyaata le, a taata meŋ siyaata fo Firawuna 15 sotota. Firawuna meŋ Firawuna? Meŋ siyaata Firawuna 15. Meŋ siyaata wo ti. Meŋ siyaata wo ti. Ok, meŋ siyaata wo ti. Yeah. Ok, saayiŋ ŋa Firawuna luulu tomboŋ jee baŋ, i ye i la mansayaa fo n ye, i ye musu jelu le soto, i ye sanji jelu le baluu, luulu fo n ye baŋ. Ok, pour time o la kuwo kamma, Firawuna luulu, n ŋa a miira ko ɲiŋ Firawuna la taarikoolu siyaata baake le, i ka n understand le baŋ. No, so time o, i be a tara Firawuna luulu la, ka taa ɲiŋ Firawuna labaŋ meŋ bota jee saayiŋ teŋ, meŋ niŋ Musa benta. I be a start la wo le la ka taa luulu kayi, luulu fo n ye baŋ, ka naa jii ɲiŋ Firawuna labaŋ. Foloo foloo, i ko meŋ niŋ Musa benta, wo story mu story le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto fanaŋ, you know. A maŋ soto? Haa, wo story maŋ soto at the first place. So, pour ka diyaamu story meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto at the first place, n ŋa a miira wo mu time waste baa kataŋo le. Hani de, comme ko doroŋ i be tolu le fo la n ye doroŋ, i ye a je ŋa a fo i ye teŋ, baawo i ye a understand nte Firawuna jumaa le mu saayiŋ. Ite ye understand. Thank you very much. N lafita le i ye faamu. Saayiŋ Firawuna luulu fo n ye baŋ, aniŋ i ye sanji jelu le soto, i ye musu jelu le mara. Luulu daŋ. Haa, bari saayiŋ, janniŋ m be Firawuna luuloo fo la i ye, n lafita ka ɲiŋ pointoo meŋ ke, diina kundaa moolu ko, Firawuna meŋ niŋ Musa benta, wo le mu Ramesses the Second ti. Ok? Ramesses the Second. I ko wo le mu Firawuna ti meŋ niŋ Musa benta. Bari kisikisiroolu, historical evidence, a ye a yitandi le ko a maŋ ke tooɲaa ti, wo te sabati la noo, anduŋ wo kumakaŋo ɲiŋ bayita le, a meeta sanji jamaa koomanto. Ok? So, Firawunalu kono, Akhenaten be jee le, Imhotep be jee le, Osiris be jee le, Oset be jee le, i ka n understand le, aniŋ Set fanaŋ be jee le, n na luulu fo i ye. Bari i maŋ a loŋ ɲinnu kiliŋ wo kiliŋ ye sanji jelu le sii maraloo la? No, komi time o la kuwo kamma, wo le ye a tinna n maŋ lafi ka duŋ wo detailoo bee kono. Mais i be a tu la, just i be a summarize doroŋ, ɲiŋ Firawuna doo ye 40 years le ke, ɲiŋ doo ye 10 years le ke. Just ka summarize doroŋ. Ok, Ramesses fulanjaŋo, Ramesses the Second, i ka meŋ kumandi Ramesses the Second. Ate sanji 30 niŋ feŋ a ye wo le soto, you know, yeah. Sanji 30? Meŋ siyaata sanji 30 ti a ye wo le soto. So the answer is not clear. Yeah. Meŋ siyaata sanji 30, a ye wo le soto, yeah. No, a clear. But the answer is here, is not clear. No, ŋa approximation o dii le. I ko i ko meŋ siyaata sanji 30 ti, a ye wo baluu le, anduŋ a faata ɲaameŋ fanaŋ, a noo fanaŋ la. Yeah. Yeah, so wo to ŋa a je comme ko i maŋ tara lookundiŋ wo daa le baake, no? Yeah, because m maŋ tara looriŋ kitaaboolu kaŋ, wo le ye a tinna ŋa reference dii la, fonko. Okay, okay. Wo le mu. Yeah, wo le mu, wo le mu. Janniŋ m be paree la diyaamoo la, m be a la sanjoo duŋ dii la, bari ŋa a loŋ ne ko sanji 30 a siyaata wo ti. A baraka baake. Ceesay. Yes. Welcome. Well, Ceesay. Naamu. Yoo. Ŋa i fanaŋ bisimila Ɲaawalaa to. Ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ. M be a fo la le hotep. Muŋ tep? Haa, haa, hotep. Wo koto duŋ? Kayiroo be, peace be, hotep. Bari fo ɲiŋ fanaŋ niŋ i la language le mu baŋ? Haa? Fo Kemet fanaŋ, they have their own language, wo baŋ? No, wo m maŋ idea soto wo la baake daal. Okay. No, hotep wo le minta ko assalamu alaikum, bro. Assalamu alaikum. No, i la mic o mute, Mister Man. Minta ko. I la mic o mute, please. Babou Bura faŋ la kuwolu jaabi. Niŋ a maŋ meŋ loŋ doroŋ a si doo noo le, m maŋ a loŋ. So, n ko fo Kemet, fo i ye fansuŋ language, Kemet fansuŋ language. No, m maŋ idea soto wo la. M maŋ wo kisikisiroo, m maŋ futa wo ma foloo. Okay. Thank you very much. A kunmaayaata. Saayiŋ n lafita ɲininkaa dulaa teŋ doroŋ. Moolu ko ite le mu Kemet la president. Moo jumaa? N ka wo moyi la media to, ko Burama le mu i la keebaa ti. Niŋ i ko doroŋ Kemet doroŋ, i ka i la face tindi. Saayiŋ i be muŋ ne fo la moolu ye baŋ, i si i faŋ sanandi noo, n ko i si i tuumoo la le ko ite le mu Kemet la president. Saayiŋ fo i si i faŋ sanandi noo jee le baŋ, kaatu i ye wo tuumoo la le. Haa, haa, haa. I ka kunoo meŋ naa daakalawo domo, wo maŋ ke mansa diboŋo ti de. Wo foloo, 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 m be wo kumoo bayi la le, wo maŋ ke tooɲaa ti. Kemet, m maŋ ke i la president ti. Okay, thank you. Wo kunmaayaata baake. Saayiŋ, i je ko ite buka, niŋ i ko Kemet doroŋ i ka i maa. Bari saayiŋ, Kemet naata le, n lafita ɲiŋ kalamuta le, Kemet a naata le baŋ pour ka attack mennu ke misilimeyaa la baŋ, walla a naata le pour ka luwaa fayi doroŋ? Foloo, foloo, i la wo ɲininkaaroo, Kemet maŋ naa ka hani diina kiliŋ ke tooɲee, a maŋ naa wo la, hani diina kiliŋ. A maŋ ke misilimeyaa ti, a maŋ naa ke wo feŋ na, Kemet maŋ naa tooɲendiroo la. Kemet naata wo le ɲiŋ ti ka i faŋ loŋ, ite mu jumaa le ti, ka i la fiiyaa ɲiŋ ka a faasaa, ka loo tooɲaa kaŋ, ka fiŋo la kulooroo ka a faasaa, ka a loŋ ko fiŋolu lemu baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Haa, doo si ke noo fula ti, doo si ke noo suruwaa ti, doo si ke noo joolaa ti, doo si ke noo manjaakoo ti. Bari ŋa a loŋ ko m bee mu fiŋo le ti, ntelu la taa mu ɲoo ti. Haa, wo de ŋa wo loŋ Kemet la karandiroolu kono le. Haa, ka ɲoo faasaa, ka fiiyaa faasaa, fiiyaa ye taa ɲaato, fiiyaa force duniyaa kono, fiiyaa force, fiiyaa ɲaato doroŋ, ate lemu foloo ti, i ye a faamu le. Ka i la kulooroo faasaa, ka ɲoo faasaa, ndammaolu kono, ka ɲoo sutura, ka ɲoo maakoyi. Ŋa wolu suutee baake, baake Kemet kono. Ŋa ɲiŋ waati dantaŋo meŋ ke Kemet kono. Good. Fo i be a kalama le fanaŋ baŋ ko ali la moo doolu bi jee, kumakaŋo ka bo i bulu le, i be laa noo ko i ka dimiŋ baake, niŋ diina dunkee doolu ye wo moyi, a si ke noo fitinoo ti le. Fo i be wo kalama le baŋ? Hani, m maŋ tara wo kalama. Ka a fo ko n na moo doolu bi jee ka kuma koleŋolu fo meŋ ye a loŋ ko a si ke noo fitinoo ti, m maŋ bo wo kalama. Ok. Fo i be ɲiŋ fanaŋ kalama le baŋ ko Kemet i naata le pour ka misilimeyaa attack? I ka wo moyi le, fo i buka a moyi? Hani. Bari ŋa wo fanaŋ diyaamu ko, n ko Kemet maŋ naa ka diinoo le faŋo le attack, sako misilimeyaa. Saayiŋ, ok, muŋ ne ye a tinna Kemet saayiŋ, niŋ i be live, diinoo le naata Kemet attack. Bari Kemet nene maŋ diinoo attack. Bari Burama, nte nene maŋ a moyi kabandila bala, a be a fo la Kemet this, Kemet that, nene maŋ a moyi. Haa. Bari n ka a moyi Kemetolu daa la le. N ka Kemetolu daa la le, i la moyi. I sonta ɲiŋ na ko, i ko Firawuna, jahannama diŋo le mu, Firawuna ka moolu le faa, i sonta ɲiŋ na ko Firawuna, a be jahannamoo le kono. I sonta wo la? I'm not here to answer the question, Brahma. Okay, sorry. Okay, sorry. Yes, wo be rules le kono. No, no problem. Lafita fo le ka fo ko, lafita meŋ fo le ka fo ko, diinoo le naata ka Kemet attack. M be wo le fo ke jaŋ teŋ. Niŋ i sonta wo la rek, i be a loŋ na ko komeŋ ko diinoo le naata i ye Kemet attack. Parce que diinoo, diina ye wo fo Firawuna ma, i ye a loŋ ite le ye Firawuna tooɲee. I ye a fahaamu le. Yoo, wo le mu. Okay. Aduŋ Firawuna duŋ, ŋa live doo je, ŋa live doo jiibee, m maŋ meŋ jiibee kaŋ, m be duŋ kaŋ, ŋa musundiŋ doo tara diyaamu kaŋ Kemet. Moo maŋ ɲiŋ doŋ fo n ye de, n faŋo le ye ɲiŋ boyi. Okay. Bari ŋa topikoo meŋ tara daa kono, kumoo commencé dulaa meŋ ke ɲaa la de, to be frank. Nte wo seedeyaa noo la kumoo commencé dulaa, fo kumoo be daa kono ɲaadii le fo a ye jee fo. I ye a je. Meŋ keta Essa Bama ti, ko ŋa a miira, i ye a je, kumakaŋ ɲiŋ diminta baake le pour ka jee futandi. A fo, non, i ye a loŋ Ten Kobo, i ye a loŋ Ten Kobo, i ye a loŋ niŋ i lafita kuwo ye seneyaa. Parce que, non, i ye a loŋ kumakaŋ ɲiŋ hari ko i la moo doroŋ, niŋ i ye a dabali dabali teŋ, i la moo, niŋ i maŋ a fo a ye seneyaa, niŋ i ye a dabali dabali teŋ, a kamanta le be kaŋo la ka musu. I te understand na biti kaŋ daamiŋ. I ye a loŋ niŋ comme ko, niŋ moo ye nendiro ke, for example, i fanaŋ le seeta kaŋ saayiŋ nendiro ke. Hani, ka kuwo explain. I ye a loŋ saayiŋ, a fele nte maŋ a loŋ, ɲaa, m be lafi la baake. Parce que i be live meŋ fo kaŋ, sitene wolu nte faŋo be wo live kono le. I ye a je le. Bari, niŋ i maŋ a faranfansindi, n te i jaabi noo la. Niŋ i ye a faranfansindi, m be i jaabi noo la le. Fo i ye a fo le a ye seneyaa, kuwolu laata ɲaamiŋ. I ye a loŋ, i ko, i ye hadamadiŋo jooraŋo, hadamadiŋo jooraŋ wo jooraŋ, i la moo baŋ. Hadamadiŋo jooraŋ wo jooraŋ be hadamadiŋo bala, niŋ i ye a bee kumandi, i be i faŋo neŋ na le. Mandinkoolu ye wo fo. Bari niŋ i ye jooraŋ ɲiŋ too fo, jooraŋ ɲiŋ too, i ɲanta a too fo la le. Hadamadiŋo jooraŋ wo jooraŋ, i ɲanta a too fo la le. A too mu doroŋ ne. Bari lamoyi, n si doolu fo noo le. M b'a doolu fo saayiŋ. Musundiŋo ɲiŋ ko, sorry, fo keebaa loŋ fo diŋ ne m baŋ, bituŋ m maŋ a loŋ. Actually, nte maŋ a je naŋ. Okay. So, bituŋ niŋ kumoo ɲiŋ bulata bituŋ, so, a si a kuwo boyindi, kuma kaŋ a la ɲaa la doroŋ, ŋa meŋ soto a la statement kono. A ko ate a la wuludaa. Janniŋ i be continue la Ten Kobo, n lafita ka ɲiŋ dulaa emphasize ka a bambandi. I ye meŋ fo just now. Ko i ye wootoo meŋ use ka a fo ko musundiŋo. It's very disrespectful, but thankfully ite faŋo ye a recognize immediately, i ye a withdraw. So, m be i nimbaara la wo kaŋ, abaraka baake, abaraka. Because Kemet buka soo wo la. You know, ka moolu dooyaandi, kaarindiŋo, fenkundiŋo, no. We are all equal, comme Kemet Kunta ye a fo i ye ɲaamiŋ a la introduction kono. Good. Walakin ŋa a fo i ye, bari n ko m maŋ a je fo dindiŋ noŋ fo keemaa, niŋ kumakaŋ ɲiŋ ye a toora, a si a fenke noo. So ntelu la diinoo maŋ soo wo la. I ye a je. Okay, fine. So, bari ŋa a moyi a la statement o kono, a ko, a baamaa, wo le mu ate la Ala ti, a la faamaa. Wo le ye a daa. Saayiŋ, n lafita ite Burama ɲininkaa la. Saayiŋ, atelu la Maariyo, wo mu wululaa le ti baŋ, fo duŋ wo mu Ala le ti, walla fo jumaa le mu wo ti? A la first question, ŋa ɲiŋ soto. Ok. I si m maakoyi jee le. Haa, nte te diyaamu la Kemet bee tooyaa la wo la de. Nte be n na miiroo le fo la, nte ye meŋ suutee Maariyo la maafaŋo la. Yoo, Kemet lonnaalu bari bi jaŋ ne, niŋ i lafita i si wo questiono ɲininkaa i fanaŋ na. Bari, haa, i ye a loŋ, komi diyaamoo naata ɲaameŋ. Yoo, fo i ye diyaamoo fenke, i ye a, wo live to niŋ m maŋ ɲina m bi jee le, komi i ye a ɲininkaa le, jumaa le ye ite dadaa. A ko a baamaa aniŋ a faamaa. You understand? So, but maybe a la, hani a tara a ye wo le fanaŋ fo ko a baamaa aniŋ a faamaa, wolu le mu a la Ala ti. Wo mu ate la miiroo le ti. Bari a te a fo la i ye ko komi ko wo le mu Kemet la miiroo ti. I ye a loŋ ŋa a fo i ye le Kemet mu londoo le ti meŋ ye a loŋ ko dulaa jamaa le taata jee, i ye londoo ɲiniŋ jee, Araaboolu taata jee londoo ɲiniŋ jee, Tubaaboolu taata jee londoo ɲiniŋ jee, Juusoolu taata jee londoo ɲiniŋ jee. You understand? Moo feŋolu le be laakiriŋ londoo la domandiŋ. Bari a be ntelu le buloo kono jee. So, woto maafaŋo la daal, nte feŋ fo noo la i ye woto. Wo mu a la miiroo le ti. Nte fanaŋ na miiroo, niŋ i ye n ɲininkaa wo la, nte be a la kumoo sembentuyaa la. Niŋ Ala be duniyaa kono bii, wo mu i la wululaa le ti. Nte fanaŋ taa, wo mu nte taa le ti. M maŋ a fo m be diyaamu kaŋ Kemet tooyaa la. M baamaa aniŋ m faamaa, niŋ Ala be duniyaa kono, wolu le mu. Bari Ala ɲiŋ, a meeta fo la le, moolu maŋ a je, a buka kuu ke noo, i ye a faamu le, a buka kuu ke noo moo ye, a buka kuu bondi noo moo kaŋ. So, Ala ɲiŋ be diboo kono le, moolu maŋ a je. You understand? So, nte maŋ soo Ala siifaa la. Ala meŋ ye a loŋ ko a be diboo kono, kuwolu bee ka tara diboo le kono. Moo te a je la, moo te a moyi la, a te kuu ke noo la, a te i maakoyi noo la kuu la, a te kuu bondi noo la i kaŋ. Wo Ala daal, nte maŋ soo Ala la. N sonta Ala la, Ala meŋ ye a loŋ ko, a si kuu fo noo i ye le, a ye kuu bondi noo i kaŋ, a ye kuu fenke noo, i ye a je, ali sonta wo la de. Bari ɲiŋ Ala meŋ be maaboriŋ teŋ, ɲiŋ diina Abraham diinoo le ye Ala meŋ maabo, n maŋ soŋ wo la. N maŋ soŋ a la. Ok, saayiŋ, a to duŋ, yaamaroo naata naŋ saayiŋ, pour ali bee saayiŋ, niŋ ŋa kumakaŋo fayi naŋ, ali si a juubee ali faŋ fee saayiŋ, niŋ meŋ si a jaabi noo, ali si ɲoo soo wo ye duŋ naa jaabi noo. Ok. Saayiŋ ŋa saayiŋ ŋa moo point saayiŋ, i ye a moyi. Exactly, exactly. Saayiŋ niŋ meŋ jaabi soto doroŋ, i si m maakoyi jee doroŋ. Wala niŋ meŋ suulata comme ko i si a jaabi noo le perfectly, wo si naa naa jaabi doroŋ. Because time waatoo. Exactly. Wo kuulta baake, wo beteyaata baake. Haa. Saayiŋ, ok. I la ɲiŋ dulaa to fannaa to, i ko Maariyo maaboriŋ. I ko ate daata la kuu to, kodi. Niŋ n ka i fahaamu, kodi. Nte. Ala meŋ Araaboolu ye a fo, Ala meŋ Juusoolu ye a fo, Ala meŋ Kirisitiyaanoolu ye a fo. Wo Ala meŋ ye a loŋ ko a ka sii fatanfansoo ke. Ala meŋ ye a loŋ ko a ka kuu jawoolu doroŋ ne ke. Ala meŋ ye a loŋ ko a ka kuu bondi noo moo kaŋ. Hani, nte maŋ laa wo Ala la. Saayiŋ ite laata Ala jumaa la? Haa, n sonta Maariyo la, Maariyo meŋ ye a loŋ ko, meŋ ye jiyo dadaa, meŋ ye foɲoo dadaa, meŋ ye bankoo dadaa, meŋ ye moolu bee dadaa, a ye moolu bee kaaɲandi, niŋ meŋ ye a kata, i ye a soto, i ye a faamu le, n sonta wo Maariyo la. Maariyo, n sonta Maariyo la meŋ ye a loŋ ko, a maŋ kulooroo juubee ka a fo ko, ɲiŋ kuloori kaari, wolu le fisiyaata ɲiŋ kuloori kaari ti. Moo fiŋolu le fisiyaata tubaaboo ti, walla tubaaboo le fisiyaata moo fiŋolu ti. N maŋ soŋ wo Maariyo la. N sonta Maariyo la meŋ ye a loŋ ko, i be daa wo dandiŋ, a ye i bondi daa wo dandiŋ, a ye i bondi Gambia le baŋ. Niŋ i ye a kata jee, i si ke feŋ ti. Haa, jee le mu ite yaa ti. Niŋ a ye i bondi China le, niŋ i ye a kata, i si ke feŋ ti. Jee le mu ite yaa ti. Maariyo meŋ ye dulaa bee kaaɲandi. Haa, n sonta wo Maariyo ma. Bari Maariyo meŋ ka a fo ko, ali taa jana, ali ɲiŋ ke teŋ, ali ɲiŋ ke teŋ, a be doolu fisandi la doo ti, a be saayaa ɲori la doolu kaŋ, a be doolu lajuru la, a be doolu lafiriŋ musoo, diŋo la, i be futuuriŋ, i maŋ diŋo soto, a ka i bali diŋo la. Komi nte, n be diinoo kono waatoo meŋ na, n be lafiriŋ kodoo la, Maariyo, ŋa a daani kodoo la, a ye i baŋ far, a maŋ soŋ kodoo dii la n na. N maŋ soŋ, n maŋ laa wo Maariyo. Aduŋ kodoo be siyaariŋ a bulu baake, naafuloo be siyaariŋ Maariyo ɲiŋ buloo kono, i ye wo le fo. I ka wo fonfoŋ ne wo, i ka ate baŋ na. Bari nte ye a daani le wo, fo n bataata. Ŋa suuta saloolu ke le, suuta naafuloolu ke le, ŋa kuwolu bee ke. Ŋa a je le, a maŋ soŋ na duwaa le, a maŋ soŋ na a ke la n ye. So, ŋa a je ko, wo Maariyo jawuyaata le. Wo, n daata wo Maariyo la ko, wo n maŋ soŋ wo la. Interesting. Ok. Saayiŋ n lafita ɲininkaaroo kii la naŋ kono, ɲiŋ mu ali bee ti. Kemet, ali niŋ koo, you know, n lafita ali ye feŋ fo n ye, ali niŋ koo la relationship-o be ɲaadii le, ali jointa daamiŋ, aniŋ ali waalita daamiŋ, you know, n lafita, you know, niŋ meŋ ye jaabi soto daamiŋ, i ye m maakoyi jaŋ na baati. Kemet aniŋ koo. Muŋ ne mu ali la relationship ti, ali benta muŋ to le, aniŋ ali waalita muŋ to le. Doolu si m maakoyi noo jaŋ. Ok, n koo la sartoolu bee, m maŋ i bee loŋ, n Kemet fanaŋ na sartoolu, hani feŋ, n si a fo ka niŋ wuli kiliŋ mu, n si a fo 0.1, ŋa wo le loŋ Kemet la sartoolu. Yoo, n maŋ feŋ loŋ wo to faŋ. Kemet warata baake le. Yoo, saayiŋ, bari n koo, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa daamiŋ, ɲininkaaroo be siyaariŋ baake le ɲiŋ kuwo la. Moo jamaa be n niŋ Basiru Sise boole kaŋ. Moo jamaa be n niŋ n koo ɲolu fayi kaŋ ɲoo kaŋ, ka a fo ko n niŋ n koolu bee mu kuluŋ kiliŋ. N si a fo ko a maŋ soto. Tooɲaa te. I ye a loŋ ko itelu naata ka i faŋo le karaŋ. Aduŋ, ntelu la idea mu meŋ ti, wo le ɲiŋ ti, hadamadiŋo niŋ i maŋ i faŋo loŋ, i te taa la ɲaato, niŋ koo la kuwolu idealu benta wo le to. Niŋ koo la miiroolu benta wo le to. I ye a faamu? Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ i maŋ i faŋo karaŋ, i te taa la ɲaato. Duniyaa bee ye a ke wo ɲaa le. Kemet niŋ i ye a je duniyaa daŋ nuŋ, i ka i faŋolu le karaŋ. Tubaaboolu naata, i fanta, i muruta, i taata karaŋ Kemet, i taata i ye i faŋo karaŋ. Araaboolu naata, i muruta, i taata karaŋ Kemet, i taata i ye i faŋo karaŋ. Chinese-olu fanaŋ, the same thing, i ye i faŋo karaŋ. I bee taata ɲaato, fo ntelu feŋolu. Ntelu le be wandi karaŋ kaŋ. Wo loŋ tubaaboo ti, Araaboolu, China, Français, i ye a faamu, Anglais, ntelu le ka ɲiŋ karaŋ. So, nte taa la, nte hani wuli la noo to le faŋo. Parce que wolu ye a bee programme le, i ye a landi n na londoo ɲanta daŋ na daameŋ to, itelu le maafaŋo la, i daŋ wo to. Bari itelu be taa kaŋ santo le, i be taa kaŋ jiyo duuma, i be kuwolu ke kaŋ. Parce que i ye i faŋo le loŋ, i ye i faŋo le karaŋ. So, woto niŋ koo la miiroo benta wo to. Bari ka a fo ko niŋ koo be kuluŋ kiliŋ ne, i ye a faamu le. N koo wolu bi jee, doolu bi jee, misilimoolu le mu i kono, n koo. Doolu bi jee, kiristiyaanoolu le mu i ti. N maŋ Christian maalu loŋ de, bari ŋa a loŋ ko it's possible doolu si tara noo jee le, meŋ ye a loŋ ko i la diinoolu le be i buloo kono. Jamaa bi jee, i la diinoolu le be i buloo kono. Parce que noo doolu fanaŋ bi jee, Kemetoolu le mu i ti nak, wo fanaŋ si soto noo, bari n maŋ moo loŋ n koo kono. Basiru, a too be kuyaariŋ baake aniŋ kemedi la. Bari, en tant que nte Ibrahima Cissé baluu ne, meŋ keta nte niŋ Basiru teema. Basiru, a la nomba, siiɲaa kiliŋ, ŋa a kumandi wo le la. Wo fanaŋ, ite faŋo, ite Ten Kobo, ite le, ŋa a moyi ite le ye a dii n na de, niŋ n maŋ ɲina de. About, lafita ka n kuwo le karaŋ. Ŋa a ɲininkaa wo le la. A ye Suleiman Jaite la nomba dii n na, meŋ ka n kuwo la karaŋ na, teacher doolu le mu a ti. Alpha karandiroolaa, a ye wo la nomba dii n na. N dunta, n jointa jee, n ka karaŋ jee. Nte niŋ Basiru la diyaamoo danta wo le la. I ye a faamu? Niŋ en tant que, m maŋ a loŋ nak meŋ be n koo ɲolu buloo kono. Maybe, n ko, itelu ka ntelu faasaa le. O itelu ko, itelu le ka a fo ko, itelu be ntelu kuŋ. Bari hani ntelu niŋ n koo, n te sila kiliŋ. I ye a faamu? I laata Muhammad la le, surtout Basiru faŋ faŋ. Basiru laata Muhammad la le, a laata a la diinoo la le, a be a diinoo ke kaŋ. Ntelu kemet, m maŋ laa diina la, m maŋ laa Muhammad la, m maŋ laa Jesus la, m maŋ laa diina wo diina la duniyaa kono. I ye a faamu? Bari n na miiroolu be nte daama, n ka wo le fo i ye, wo le ɲiŋ ti ko, fatafiyaa, aniŋ ka i yaa karaŋ, ka i faŋo loŋ. N na miiroo be nte jee le la. Wo le ka a ke n na jamaa ka ɲiŋ, jamaa ka confuse, jamaa ka mistake. Doolu bi jee i si faniyaa fo, i ye a loŋ ne kat, i be faniyaa. Doolu bi jee Basiru konnanteyaa, i si faniyaa fo. Doolu bi jee n koo konnanteyaa, i si faniyaa fo. Doolu bi jee i lafita ka famous pour ka daraja, i si faniyaa fo, i ye a faamu le. Haa. Bari ntelu niŋ n koo maŋ relationship soto. Haa, nte la nomba te, maybe a si ke n na nomba be n koo buloo kono, bari Basiru doroŋ ne la nomba be n bulu aniŋ fenke Jaite, meŋ ka karandiroo ke. Haa. Bari niŋ a bota wo la kay ma, niŋ i buka idea wo idea share, niŋ i maŋ tara kuluŋ kiliŋ, niŋ i maŋ tara kafu kiliŋ, i niŋ i la Muhammad le mu, aniŋ i la misilimiyaa diinoo, ntelu niŋ n na Firawuna mu, i ye a faamu le, aniŋ n na moofiyaa, i ye a faamu ko moofiyaa be taa ɲaato doroŋ, a banta. Saayiŋ, ok, i ko n koo le kemeti jiyaa. Wo le ka fo ɲiŋ TikTok kono jaŋ baake. I la duwoo duŋ fo moyi ko ɲiŋ moofiŋ faasaalaalu, so i ye Basiru tookuyaa jee le, i ye tuumiroo laa a kaŋ, i ko kemetiŋkoolu naata a jiyaa. Bari n naata ɲiŋ doolu la kumakaŋo moyi jaŋ, a ka a tara be kemeti sanji 8. Wo fo jee. So, a ka tara n ye shock muŋ ti, a ye muŋ ne shock domandiŋ, kaatu n na ɲininkaaroo maŋ futa jee foloo. Bari saayiŋ n na ɲininkaaroo jaabi, kuma la miŋ na n maŋ n na ɲininkaaroo fanaŋ na faŋ. Baawo moo doolu be kemeti sanji 15. Moo doolu bi jee kemeti sanji 15. Sanji 15. Ŋa moolu loŋ n na groupe kono, meŋ ye a loŋ ko sanji 15 i be kemeti. Woto saayiŋ, ɲiŋ kemeti saayiŋ aniŋ ɲiŋ koo, woto saayiŋ jumaa le mu first? Saayiŋ fo niŋ i ye n koo ɲininkaa de, wolu sanji joli le i be wolu to saayiŋ. Fo niŋ n koo, i ye a loŋ social media la, ŋa meŋ fo i ye. Komi moo doolu bi jee i ka faniyaa le fo pour ka fame. Moo doolu bi jee pour ka n koo hate, pour n koo ye boyi. Moo doolu bi jee wolu la aim-oo doroŋ ne ti. Moo doolu bi jee Basiru konnanteyaa doroŋ ne be wolu kono. Pour Basiru ye boyi doroŋ. Moo doolu bi jee, i ye a faamu le, i lafita ka fame le, komi ka too soto doroŋ. Wolu la dookuwo ti, nte moo too fo la, bari ŋa i loŋ ne. I ye a faamu? Yoo, donc, niŋ kemeti be sanji 15, misaali kamma, n koo be sanji 10. Yoo, saayiŋ, i ye a loŋ ko saayiŋ, Basiru, i ye a loŋ i be Basiru tooɲaŋ kaŋ ne kodi. No, hani sanji 8 faŋ, because niŋ i ye sanji 8 ɲiŋ faŋ jiibee, that time, Basiru be muŋ ne kono? Correct. N ye sanji 8 bondi Basiru la fenkoo to, a la preaching to, a be ɲiŋ koo la. Sanji 8 a tara muŋ ne to, janniŋ mu ɲininkaari, hakkilimaa be jaŋ jiibee silaŋ. Ɲiŋ ko 8 years a be kemeti. Anduŋ i ko, n koo le kemeti jiyaa. Anduŋ n koo la naa ɲiŋ saayiŋ teema, a ye semboo soto. A meeta le, because meŋ ye a safee, a maŋ ke bii safeeri meeriŋ ti. Sikuuloo meŋ a meeta baake le. I bari, a la naa naŋ jaŋ bii ka dulaa bee maa internet to kaŋ, kaŋ, kaŋ. M maŋ laa sanji 4 soto, sanji 3. Understand? I bari, ŋa a fo i ɲaameŋ doroŋ, i be ɲiŋ saboolu walla ɲiŋ naanoo, ŋa kumakaŋo meŋ fo, i be wolu le tara jee. Basiru konnanteyaa, n koo konnanteyaa, i ye a faamu le, fatafiŋyaa konnanteyaa, ɲiŋ ne mu. Ɲiŋ doroŋ, aniŋ famous, pour komi i maarii ye too soto doroŋ, ka a fo ko ite le mu ɲiŋ ti, ite le mu ɲiŋ ti. Bari komi n si kuma kiliŋ fo doroŋ audience olu ye, aniŋ mennu be a lamoyi kaŋ, mennu be naa a lamoyi kaŋ. Kemeti mu spiritual moolu le ti. I ko spiritual, komi n baadiŋ ye a fo jaŋ ɲaameŋ, Tuure ye a fo ɲaameŋ. I ye a faamu le. Wo moolu, niŋ i ye i tooɲeŋ, ŋa a fo moo doo ye, niŋ a ye conversation o soto. Ŋa a fo a ye le, ŋa a ye ko niŋ i ye kemeti tooɲee, ŋa a ye ko i be bankoo meŋ kaŋ, hani i ye i passeport dii i la. N ko i be a passport buusi la i buloo kono i ye sign. N ko Kemet moolu, i si hakkiloo tu i la kuwo to baake de. A ye a mara fo m be a silandi kaŋ de, bari a maarii faŋo be a je kaŋ ne, moolu be kuwolu meŋ ke kaŋ a la, moolu be kuwolu meŋ fo kaŋ a ye, kulloolu be waaɲaari kaŋ ɲaameŋ, a faŋo be a je kaŋ dumaŋ dumaŋ. I ye a loŋ Kemet, niŋ i maŋ feŋ, i ye ntelu accuse feŋ jamaalu le la. I ko n ka jalambatolu le ke, n ka ritualistolu le mu ti, n ka kodoo soto dulaalu to. Tuumi jamaalu le be ntelu kaŋ, bari i ye a loŋ ntelu, wolu mu kooma kumoolu le ti. Bari i maarii maŋ moolu je, video te i buloo kono, i maŋ moolu je fanaŋ, m be a kodoo taa kaŋ daameŋ to. I maŋ moolu je m be ritualistoo feŋ ke kaŋ daameŋ. I ye a understand? M be janjaŋ janjaŋ duniyaa kono, m be siyaariŋ Gambia kono. I ye a je le. So, i te moo je la Gambia kono, a ko ŋa Kemetolu tara i be ritualistoo ke kaŋ. Walla ŋa a tara je tubaaboolu kodoo dii ke la. So, wolu bee mu kumoolu le ti. I ye wolu bee fo moolu ma jaŋ. Bari wo maŋ ke ntelu la haajoo ti. Bari n se meŋ fo i ye noo doroŋ, ntelu niŋ Basiru, n ko, m maŋ tara sila kiliŋ faŋ. N ko moo doolu faŋo bi jee faŋ, wolu ye ntelu hate le, parce que ŋa diinoo bee debunk ɲaameŋ. Wo kay, n fanaŋ wo laata, wo kay tamal fer. Ba Touré be deeriŋ baake le. Yes, ɲininkaaroo fayina, niŋ m maŋ meŋ loŋ doroŋ, ate be nte beŋ na de. Ok, saayiŋ, kabiriŋ ka ɲiŋ kumoolu moyi, i be tuumiroolu la la Basiru kaŋ a la, kara de wunta baake ɲiŋ waati, a ɲaa ka ɲaɲandi, bari moolu be kumoolu fo la, i be a neŋ la, i be a la musoolu point la, i be kuwolu ke la a la, a la family, i be naati la media to, i be buli la, i be kuu jawoolu ke la. Bari ite ye a loŋ comme ko i ye a fo ɲaameŋ, i ye a siinandi ɲaameŋ. Kaatu niŋ ɲiŋ maŋ deŋ dulaa kiliŋ, ali be wo loŋ ko a to duŋ, i ye i faŋ loŋ, i ye i faŋ karaŋ. Jee, ali la miiriyaalu jee, wolu keta kiliŋ ti le. Anduŋ bankoolu fanaŋ taamanseere la kumoo kono. Kaatu bankoolu meŋ ye a loŋ ko i taata ɲaato, i be i faŋ le karaŋ kaŋ. You understand? Yoo, fine. Yoo, bari kabiriŋ ɲiŋ bulilu be ke la, aniŋ kuu jamaalu, kuma jamaalu fo la, tuubilu ke la. Bari atelu kono jee, hani moo kiliŋ maŋ soto, meŋ be funti la ka se meŋ tiyandi ko, ka ke nan ko meŋ ka fo, a maŋ ke tooɲaa ti, ntelu niŋ maŋ tara ka fo kiliŋ. Bari moo je de. Haa, i ye a loŋ, i ko ntelu taa, ntelu daa, ntelu Kemetolu ntelu daa, m be wo le feŋ ke la. Bari Basiru taa, Basiru la keloo, Basiru faŋo le be wo ke la a faŋo ye. Although a ka n niyo keeyaa baake, niŋ ŋa moo je be a tooɲeŋ kaŋ. I ye a faamu? Bari moo buka n kumandi naŋ plateforme to ka a fo ko ka i faŋ seneyandi, ali niŋ Basiru teemoo be ɲaameŋ. I ka Basiru le ɲininkaa, o i be a fo la i faŋolu la plateforme to. Komi ite la ɲiŋ plateforme, ite nte ɲiŋ kumandi ɲaameŋ, i ye n ɲininkaa. Niŋ plateforme doolu ye a ke wo ɲaa, m be a seneyandi la teŋ ne. Bari nte duŋ na wandi plateforme to, i maŋ n invite daameŋ. I ye a faamu? Basiru, nte ye Basiru je le, ŋa a je le komi ko, Basiru is a legend. I ye a faamu le? Moo loŋ meŋ ye a loŋ ko, koo kuŋ a si kuŋ a to. Aniŋ moo bee si kuwo, aniŋ moo jamaa si kuwo ke noo. Ɲaatonkoo le mu a ti. Haa. Nte be meŋ fo la a ye doroŋ, wo le mu n advice to, wo le mu ɲiŋ ti, a ye muɲa, a ye sabari. A kuwolu be faŋo seneyandi la. I ye a loŋ faniyaa niŋ a munumununta, ate, niŋ i ko onde maasi rek, ate ka wutu boroo ti le. Bari a buka jamfa rek, a ka feŋke. Ɲiŋ moolu meŋ bee be a kelendi kaŋ, i bee be kiliŋ kiliŋ muruŋ na la kaŋ ne, i ye a fo i ye hakkoo boyindi. N ko m be a fo kaŋ i la plateforme to jaŋ, ten ko bo. A record. A ye tara laariŋ sanji 1000. Moo meŋ bee ka Basiru tooɲeŋ ka a fo ko a ye niŋ Kemet be kuu kiliŋ ne. Haa? Wolu bi naa, i bee kiliŋ kiliŋ bi naa Basiru boloo sayi la. Haa, ate faŋo le be a la keloo ke la a faŋo ye. Ntelu te loo noo la plateforme to ŋa a fo ko haa, ate niŋ, ate niŋ. No. Wo maŋ ke ntelu la dookuwo ti. Ntelu la dookuwo meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ka moolu sensitize. Moo fiŋolu, ali kuniŋ. Moo fiŋolu, ali ɲiŋ diinoolu bula. Diinoolu ye ali murundi kooma le, wo le mu ntelu la dookuwo ti. I ye a faamu le? Moo fiŋolu, ali ali faŋolu loŋ. Moo fiŋolu, ali a loŋ ko atelu mu jumaalu ti, atelu le semboo warata duniyaa kono. Feŋo bee be atelu le buloo kono. Ali ali faŋ karaŋ. Wo le mu ntelu la dookuwo ti. Ali ke kiliŋ ti, ali kambeŋ, diinoo kana ali talandi, politikoolu kana ali talandi. Ali ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Haa, ali ŋa commencé Gambia la baŋ, bari ntelu mu Gambiyanolu ti. Ali ŋa kambeŋ, ŋa politikoo fayi kooma jana, ŋa diinoolu fayi kooma jana, ŋa beŋ, ŋa kambeŋ dookuu. Hakkili jooyaa ɲiŋ meŋ be a kono, parce que jooyaa physically, wo banta le, bari hakkili jooyaa wo le garaawta jooyaa faŋo ti. Haa, ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa wo jooyaa ɲiŋ ŋa a kele, ŋa a bondi. Haa, ali ŋa sii fatanfasoo fayi kooma baŋ. Kemetolu ye ɲiŋ bee koŋ ne. Kemetolu ye sii fatanfasoo koŋ ne. Kemetolu ye ɲiŋ baadiŋyaa, baadintalaa ɲiŋ koŋ ne. Kemetolu lafita le moo fiŋ bee kafu ɲoo ma. I keta i be diina doo to baŋ, i be ɲiŋ diina doo to baŋ, i be ɲiŋ Joolaa loŋ baŋ, Fuloo loŋ i ti baŋ. Ali ŋa kafu ɲoo ma, ntelu taa mu Gambia ti. Ali ŋa Gambia dookuu. Ali ŋa ke kiliŋ ti. Moo fiŋ ye a semboo soto. Ok. Ɲiŋ ne mu Kemetolu loŋ. Ok. A baraka baa, a baraka baake. Ŋa a je saayiŋ kacaa be keeriŋ baake. Bari saayiŋ hani kabi, niŋ i ye la kafuɲoo la saayiŋ, ka ɲiŋ kuwo fanundi baake, m be interesting je la baake. I ka fo minnu fanaŋ niŋ i ye londoo soto ɲiŋ danta, again, keme aniŋ koo. Comme que nte fanaŋ idea meŋ soto, ɲiŋ moo doo fanaŋ niŋ a si idea soto ɲiŋ different quality, m be suula a la baake. N lafita ɲiŋ dulaa ye clear baake. Kaatu niŋ ɲiŋ dulaa clear baake, ɲiŋ si ɲaka ɲiŋ na TikTok to walla app ɲiŋ to, wo to Mandinkoolu ye mansayaaloo doo fo wo to, m be wo mansayaaloo jiindi la, inshallah. Wo janniŋ mansayaaloo jiindi foloo, mansayaalu kutoo loŋ. Bari n lafita ka ɲiŋ dulaa seneyaa foloo. Comme que ite ye i taa fo ɲaamiŋ, fo doo fanaŋ si kuma soto jee baŋ, koo niŋ keme teema. Linkoo ɲiŋ. Touré, any question? Touré wulita le, haa? Kunta Kinte, any question? Yeah. About koo aniŋ keme. Yeah, i lafita puru ka feŋ, about koo aniŋ keme. Haa. Ok, n lafita ka wo dulaa seneyandi puru lamoyirilaalu la, moolu be confusion o meŋ kono, aniŋ a tondi faŋ, hakkili miiroo meŋ kono, puru a ye seneyaa. Nkoo aniŋ Kemet la relationship o be ɲaamiŋ. Nte nene niŋ Nkoo moolu maŋ diyaamu. Bari obviously n ka i follow le, n ka i la kuwolu lamoyi le. Aniŋ i lafita ka Islamoo drive ɲaamiŋ kono, ŋa wo understand baake. Kemet maŋ problemoo soto wo. Because muŋ ne ye a tinna? Nkoo. Okay, Nkoo, they are Muslim people. You understand? I ka Kuraanoo le fanaŋ fo, i ka hadiisoo le fo, i ka sali le, i ye suŋ. Comme Muslim i ye suŋ. Bari Nkoo mu Muslimolu mennu ti, ye a tondi faŋ, ye self responsibility taa ka Kuraanoo jaba kese kiliŋ, kiliŋ, kiliŋ tomboŋ ka a karaŋ aniŋ hadiisoo. I naata ka kuma jamaa suutee jee miŋ ye a loŋ ko hakkiloo te a taa noo la ko mansabaa miŋ ye a loŋ ko a ye balafaa niŋ diinoo soto, a te joŋ yaa daa noo la. Hadamadiŋ doolu le be wo koo. Moo fiŋo la bataa niŋ a la tooroo le, Nkoo wulindi ka wo kele. Parce que niŋ i ye a jiibee Alkuraanoo kono, aniŋ Musilimoolu faŋo, i bii maŋ beŋ. Fatamfansiyaa jamaa be Musilimoolu kono. Aniŋ i ka Kuraani kiliŋo le jiibee. Muŋ ne wo? I bee ka Arab ideology defend. Araboo be a faŋo. So, Nkoo la point o ni, Kemet ye wo suutee, ye a understand baake le. And then we are with them when it comes to promoting black. Fiŋo be daa wo daa, ntolu fanaŋ ka faa jee le daa. So, ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma jee. Itolu fanaŋ naata a suutee ko ntolu funtita niŋ taarika doolu la miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ Annabilaahi Ibrahima faŋo be soto la. Kabiriŋ wolu baa niŋ faa faŋo be soto la. Taarikoolu meŋ be keeriŋ, moo fiŋo le taarikoolu meŋ safee ye a landi. M be wo taarikoolu le nooma, naata a fo ko bii religion faŋo moo suŋo bota wo le kono. Anduŋ moo fiŋ kuwo m fanaŋ ka wo le promote. Woto i ka a je le ko ntolu la wo dulaa, aniŋ Nkoo ka moo fiŋo la kuwo promote ɲaamiŋ, puru n na kaŋo faŋo, a ɲanta sooneyaa la, because kaŋo mu kuwo ti meŋ ka kummaayaata baake le moo. Niŋ i ye a je colonization, i la kaŋo i ka wo le funtindi puru moo ye a karaŋ by force. Because wo le n bii n be ɲiŋ kuwo kono, maŋ wutu noo. Because i ka lafi ka a loŋ ne m be feŋ wo feŋ to i ye a loŋ. I ye a fahaamu? So, wo point o to, niŋ Nkoo la similarity soto jee le. So, wo similarity ɲiŋ, ŋa ɲoo respect wo similarity le kaŋ, bari m maŋ ɲoo koŋ. M maŋ a loŋ fo ali ka n na kumoo lamoyi, m maŋ a loŋ fo ali ka n na kumoo understand. You know. Yeah, yeah, yeah. The point on. Yeah, good. So, Nkoo, nte fanaŋ, n nene maŋ Nkoo moo je miŋ ye a loŋ ko i ye live create, i ka bula Kemetolu la ka i harass, ka i neŋ, ka a fo ko i kaŋo ɲanta kuntu la, niŋ sereŋ bankoolu ɲanta faa la le. Ŋa a moyi komanto faŋ imam doolu, i be hutuboo la, i ko normally, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara diinoo kono, i ko Kemetinkoolu, something like that. I ko niŋ i faata, i buloo, i ɲanta ka dokoolu taa, i ye a furee ɲiŋ kenkeŋ fo dinkoo to. After i ye a fayi, a furee ɲiŋ, i ɲeŋ buta a la le. I lamoyi wo maasiiba kumoo la de. Ala miŋ ye a loŋ ko, a ka a la balafaa maŋ daŋ dulaa to. Saayiŋ ite ko i ɲewunta wo la because wo maŋ tara Arabolu la Islamic cultural diine ko i ɲewunta wo la. Ala wo dulaa problemoo la. Anduŋ Gambia, niŋ Musilimoolu la baadee koo ye furee joo jamaa reject, i ka taa i baadee miŋ to le, Christianolu la baadee koo, anduŋ i ka i topatoo le. Hadamadiŋo keta ɲaa wo ɲaa, hani a ka Ala neŋ luŋ wo luŋ, niŋ a faata, ali a wakiili, ali ye a topatoo, ali ye a murundi a maarii la. Because a maarii le ye a karaŋ, a maarii diŋ. En tant que ɲiŋ miiroo maŋ bo n na alifaalu kumoo, a maŋ ke alifaalu bee. Some of the imams, en tant que ɲiŋ miiroo maŋ bo i kono, sente i ka wo le promote. Wo maŋ too samba dulaa. A maŋ too samba dulaa. Wo le naŋ n be tuturiŋ to. Wo le naŋ n ka sobi ɲoo la. Wo le naŋ n maŋ laa ɲoo la. Wo le naŋ n na kordaalu, mooriyaa dookuwo te baŋ na jee. Faadiŋyaa keloo, baadiŋyaa keloo, n be ɲoo dabaa la suutoo. Ɲiŋ miiroo le be jee. Anduŋ ntolu ko ŋa Alkuraŋ kiliŋo le. Niŋ n maŋ kambeŋo naati, imaamoolu be ɲoo samba la toli. Woto, problemoo le be jee, Inkoo ye meŋ suutee, wo le naŋ a naata kawoo kaŋ, pour wo problemoo ye solve. Bari i ko Inkoo, wolu mu kaafiroolu le ti, i ka sali niŋ i la kaŋolu la. Non, i ka sali niŋ i la kaŋolu la. Ala maŋ confuse. Niŋ i ye a je a ye kaŋolu bee dadaa, daliiloo le be a tinna. Wo daliiloo, ite hadamadiŋo ɲanta ka taa wo ɲaa ɲini. Inkoo doo bo position o. Ntolu fanaŋ be another level. So, ŋa ɲoo respect wo line o. They are our brothers. We love them. Honestly, nte ke la programme o enjoy baake. Anduŋ jatoo le. N be a fo la i ye Jakinga la may na. Niŋ i maŋ problème soto, Ala ye a loŋ. Niŋ i maŋ problème soto. So, n lafita ka wo le fo jee. Janniŋ n be duŋ na kacaa doo to, pour waatoo feŋ. Okay, okay. So, ŋa a je saayiŋ, anyway, a kumaata baake le, woto i faŋ na kumoo ŋa a kata baake le, ŋa lamoyiroo soto jee la. Yoo, fo Mister Touré fanaŋ si kacaa doo naati, after ŋa naa n kafuɲoo fanaŋ, so fo kuma baa fanaŋ daa kono pour ka ɲininkaaroo ke, janniŋ n bi taa last question o ɲiŋ to. So, Ba Touré, fo i fanaŋ ye kuu soto baa, kuu soto baa, Kemet aniŋ Koo, i la relationship o. Kaatu kuma jamaa le fo ka ɲiŋ app o kono baake, meŋ keta TikTok o kono jee. Fo duŋ tuumiri kenseŋolu lemu baŋ, konko Burama ye meŋ fo baŋ, fo duŋ a be laariŋ ɲaama le baŋ, fo a te laariŋ ɲaama baŋ. Kaatu Burama ye a la miiroo fo le. So, fo i fanaŋ ye idea soto baŋ, concerning about the Kemet aniŋ Koo, i la baadiŋyaa be ɲaadii le? Yeah, a baraka baake, n baadiŋ. So, Ibrahima ye a fo i ɲaama, a be laariŋ wo le ɲaama, but in addition, n ko mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko a be Ajaami safeeroolu le kono. Kabiriŋ janniŋ moo fiŋ duu, sako West Africa, janniŋ moolu ka na independence soto. Ɲiŋ Koo kuwolu be keriŋ, a maŋ ke kuu kutaa ti foloo foloo. So, yeah, fo ka Basiru la personality, fo ntolu niŋ a be connect. Nte de personally, nte niŋ Basiru maŋ any connection soto whatsoever. A la noo maŋ tara n bulu, n na noo maŋ tara a bulu. But of course, n ka a la dookuwolu follow le, anduŋ Kenebaa to, a be tooɲaa siloo le kaŋ, because a be moofiŋyaa le yitandi kaŋ, a be moofiŋyaa kuwolu to, nte mu moofiŋo le ti, nte wuluuta Moofindu le. So, anduŋ Moofindu wo le mu Kemet. Nte ye a fo, n niŋ Basiru na relationship o soto wo le to, meŋ ye a loŋ ko faŋ spiritual relationship o le. Yeah, bari, again, n niŋ ate maŋ any personal contact soto. Bari niŋ n naata ɲiŋ Koo kuwolu la, as a safeeroo meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a kisisi i be a je la ko kabiriŋ 13th century, a be West Africa. Koo kuwolu ɲiŋ be West Africa. 13th century duŋ, wo le mu sanji 300 ka taa fo sanji 500, kabiriŋ Kiilaa banta. I ka understand? So, kabiriŋ ɲiŋ time o, kabiriŋ sanji 500, kabiriŋ Kiilaa banta, n Koo kuwolu be keriŋ Western Africa. Nduŋ Western Africa, a be dulaa le to meŋ be komeŋ Kumbi Saleh aniŋ Gambia, because Kumbi Saleh mu dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko a be Mali Empire le kono. Anduŋ Mali Empire, a la Kumbi Saleh la territory, aniŋ a la Kumbi Saleh la bankoo, a taata le fo dulaa, n ka a fo dulaa meŋ ye ko bii Gambia aniŋ Senegal bee be Kumbi Saleh la kenoolu le koto, anduŋ i ye a fo a be Mali Empire le kono. Okay? So, ɲiŋ Ajaami kuwolu ɲiŋ starta wo le to. Ajaami duŋ, wo mu Araabu kumakaŋo le ti, bari a kotoo mu meŋ ti wo le mu ko ka Araabu safeeroo doolu taa, because Araabu safeeroo kono, aniŋ Araabu kaŋo kono, ntolu moofiŋolu, sako West Africa, Mandinkoolu, Fuloolu, Joolaalu, n na kaŋo doolu be jee le meŋ ye a loŋ ko a safeeri ɲaa maŋ soto Araabu kuloo kono, Araabu kuloo te a safee la noo. N maŋ a loŋ fo i ka understand. And therefore, there was a need, suula baa kataŋo le be keriŋ nuŋ, pour ka safeeri ɲaa soto, safeeri ɲaa meŋ ye a loŋ ko a be local, n maŋ lafi ka a fo local, bari a be domestic language o ɲiŋ, a be wo accommodate la. Because Islamoo naata le, bari Islamoo naata ɲaamiŋ, Islamoo maŋ ntolu la kaŋo moyi, anduŋ ntolu ka diyaamu ɲaamiŋ, a kaŋo bee te safee noo la Araabu kaŋo to. Araabu kaŋo maŋ kuluu doolu soto ka ntolu la diyaamu ɲaa doolu safee. So, wo ye a yitandi n na alifaalu, mennu ye a loŋ ko faŋ a be kono alifaa jamaalu, you know, nduŋ ɲiŋ time ɲiŋ alifaa jamaalu fanaŋ bee mu misilimoolu le ti. Jamaa baa be kono misilimoolu le mu at this point n na history kono. So, i ye a decide puru ka kuluu doolu taa Araabu kaŋo to. Mennu maŋ soto Araabu kaŋo to, itolu faŋo ye i la miiroo samba naŋ, anduŋ i la miiroo jamaa jamaa wo dikiriŋ niŋ i be location o meŋ to West Africa wo time o, i niŋ jumaalu le ka julayaa, you know, kontaakoo be i niŋ jumaalu le teema, aniŋ luntaŋolu meŋ ka bo naŋ duniyaa doolu to, you know, so i la kontaakoo le i ye wo le use. At the end of the day, i naata safeeri system o soto le, safeeri system o meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Arab system o ti, moofiŋ system o le mu, bari a maŋ complete, so i ka Arab safeeroo ɲiŋ taa ka a bee joki ɲoo la, puru ka ntolu la kaŋolu fo noo, puru ntolu Mandinkoolu, mennu ye a loŋ ko n keta misilimoolu ti kutake, ntolu Wolofoolu mennu ye a loŋ ko n keta misilimoolu ti kutake, aniŋ ntolu kaŋolu, Islamoo ye kaŋolu meŋ tara jee, wolu be i faŋ express noo la ɲaadii le diinoo kono. So, yeah, because diina moolu la a samba naŋ, anduŋ a be i la ɲiŋ miiroo aniŋ i la ɲiŋ idea kono le, puru ka Islamoo push forward. I ka a understand le, puru Islamoo be semboo soto noo la ɲaadii le, Timbuktu, Gao, Jene, Kaolack, i ka a understand le, Touba, you know, saatee baalu to West Africa, you know, ka bo Ivory Coast, Benin, Nigeria, Guinea, hani ka naa fo Almoravidoolu la dulaalu to, dulaalu meŋ mara, mennu be komi Mauritanie, Morocco, Western Sahara, hani ka naa fo Algeria, you know, Libya, aniŋ ɲiŋ history kono fanta baake le. Bari n ŋa a je ko 13th century, ka taa fo year 2012, safeeroolu be keriŋ ne library to. Safeeroolu meŋ ye a loŋ ko a be library to Timbuktu faŋo specifically, meŋ ye a loŋ ko a be record liŋ jee. Kuraanoo la copy be jee le, science, astronomy, art, aniŋ londi dukuriŋolu be kitaaboolu meŋ faŋo, safeeroolu ye a yitandi ko kitaaboolu meŋ taata fo kitaabu 700,000 kitaaboolu, you know, kitaabu 700,000 meŋ siyaata wo ti, wolu le be safeeriŋ, anduŋ ɲiŋ bee mu londoolu le ti. Okay? But 2012, n ŋa a je le ko Islamist olu, aniŋ ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i ka mamma Islamoo tooyaa la, i lafita ka dulaa doolu tiɲaa, so wo ye a tinna ɲiŋ kitaaboo doolu faŋo, doolu bota jee i ye i samba dulaa doolu to puru ka i protect. So bari Suleiman Kante meŋ ye a loŋ ko ate mu kemetoo le ti, niŋ n ko kemetoo wo le mu ko a wuluuta Moofindu le, anduŋ Moofindu wo le mu Kemet ti. So ate 1949, kabiriŋ a dindiŋ faŋ ate bota family meŋ kono, wolu fanaŋ be moolu le kono mennu be ɲiŋ style o faŋo, a faamaa ye a start le nuŋ, hani janniŋ ate faŋo faŋ. Puru ka a try, puru a la moolu, ate bota kaabiiloo meŋ kono, a bota saatewo meŋ to, wolu be misilimeyaa fahaamu la ɲaadii le. Because kumakaŋo doolu be jee meŋ ye a loŋ ko misilimeyaa maŋ safeeroo soto a la. So, a faamaa faŋo ye ɲiŋ start le. So, Suleiman Kante fanaŋ naata kuwo ɲiŋ nooma baake, fo kabiriŋ a taata business o la, n ŋa a jiibee fo Ivory Coast le mu baŋ, a taata business o la jee, a ye bitikoo soto nuŋ jee. So, a be continue a la kuwo la, ate faŋo karandiŋo meŋ be a bulu, a continue la. Bari a naata successful, a naata a ke noo puru ka safeeroo soto, ka safeeroo dadaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Arab safeeroo ti, a maŋ ke Latin ti. I ka a understand le baŋ? A maŋ ke fanaŋ ko modern France safeeroo be ɲaamiŋ, walla British wolu la safeeroo be ɲaamiŋ. A ye feŋo samba naŋ meŋ ye a loŋ ko at least a original ta le, a unique ta le, ka bo Moofindu, Western Africa. So, yeah, a be a samba la naŋ waatoo meŋ na faŋ, wo ye a tara hani to faŋo na Gambia, Suruwaa kaŋo fanaŋ be safee kaŋ ne nuŋ, ɲiŋ safeeri siifaa doolu to i ka a fo meŋ ko Ajami language. Fula kaŋo fanaŋ already a sotota le nuŋ, i be a safee kaŋ nuŋ. So, mixture le mu, blend. Okay. So, yeah, ntolu kemetoolu daal, nte personally faŋ, aniŋ Ibrahima ye a fo ɲaamiŋ. So, baawo moofiŋ kuwo le mu, a ka moofiŋyaa le promote, a ka moofiŋyaa le encourage, puru moolu ye haaɲi faŋo la. I ye ɲiŋ bee, meŋ be fo moolu ye ka a fo ko atolu la moolu maŋ civilized, atolu la moolu faŋo kaafiroolu le mu ti, atolu la moolu jalambatoo i ka a bee bo, walla atolu la moolu maŋ kuliŋ, wolu bee maŋ ke tooɲaa ti. So, Suleiman Kante la dookuwolu kono, londi jamaa baa kataŋo le be jee. Niŋ n naata fast forward, ntolu la jamaanoo la 2023 walla in the 21st century, Basiru be moolu le kono meŋ ye a loŋ ko a maŋ kaŋ ɲiŋ bundaa la. Anduŋ ate faŋo mu misilimoo le ti, a ye a yitandi baake kene baa to dulaa jamaa le to, nte faŋo ye wo moyi a tuloo la, a ye wo fo, a la misilimeyaa, a ye wo maintain le, you know. So, bari niŋ a naata hadiisoolu la, a ka hadiisoolu meŋ criticize. Nte faŋo personally n na problem o, so wo hadiisoolu faŋo, hadiisoolu le kono, meŋ faŋo ye a tinna faŋ, a ye nte bondi misilimeyaa faŋo kono faŋ. I ka a understand le baŋ? Aniŋ Alkuraanoo la kuwolu bee keta ɲaameŋ, misilimeyaa faŋo naata ɲaameŋ ntolu la side, you know. So, yeah, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Basiru daal ŋa support, ŋa faasaa wo kaŋ, anduŋ fanaŋ Maari Baa la protection o be tara la a kaŋ at all times, you know, no matter a la enemy be siyaariŋ ɲaameŋ. M maŋ a fo ko ite mu a la enemy ti de, bari m be generalization le ke kaŋ. So, ɲiŋ ne mu nte la commentary ti on that respect, i ye meŋ fo n ko niŋ Kemet la relationship o. First of all, n ko mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a wuluuta muufinduu le, anduŋ Kemet koto wo le mu muufinduu ti. I kana saŋ. So, yeah, a starta la nuŋ koomanto ka bo Sudan bankoo kaŋ, i ka a fo dulaalu meŋ ye ko Nile Basin. Baabuloo be keeriŋ meŋ ye a loŋ ko ate le mu baabulu fulanjaŋo ti meŋ warata baabuloolu bee ti duniyaa kono, a be muufinduu le. Bankoolu meŋ be dendiŋ wo baabuloo la bii, bankoolu over siyaata, ka bo South Africa, Central Africa, ka taa fo Mediterranean Sea bala, walla n ka a fo bankoo meŋ ye ko Misra, walla i ka a fo bankoo meŋ ye ko Egypt, ntolu ka a fo daamiŋ to i ko Kemet. I kana saŋ. Wo time o, Gambia niŋ Senegal, jee mu kene kenseŋolu ti, hadamadiŋolu maŋ tara nuŋ jee. I kana saŋ. So, yeah, ɲiŋ history faŋo kummaayaata, it's very entertaining, a interesting ta baake, moo wo moo ye chance soto le, niŋ i ka read, i ka write, i ye taa i ye ɲiŋ kuwolu ɲiŋ explore, at the end of the day, i ye faŋo la conclusion o ke, kana soŋ moo ye conclusion o ke tooyaa la, niŋ a tara i ka feŋolu read noo, i ka understand noo. Anduŋ ntolu la moofiŋ keebaalu ye kitaabu jamaalu le safee, n na moofiŋ keebaalu meŋ be komi Sir Anta Jobe, a mu Kemetoo le ti, Doctor Van Sertima, aniŋ Théophile Obenga, meŋ ye a loŋ ko a bota Congo Zaïre la, a be baluuriŋ ne hani saayiŋ. Yeah. So, yeah, m baadiŋ wo le mu, hotep. Ok, a baraka baake, i fanaŋ na i la koyindoo kaŋ. Saayiŋ n kafuɲoolu jaŋ, Askimu be question soto le, meŋ keta Jatafa koyindoo ti. Jatafa koyindoo, fo i ye question soto ɲiŋ ne baŋ, i si a fayi janniŋ n bi taa next level. I si a je, n si a kata baake puru ŋa layinoo fanaŋ yele, ŋa moolu la miiroo fanaŋ lamoyi domandiŋ. Fanaŋ si programme o kumfaa. Saayiŋ, Silla fanaŋ, ŋa parce que fanaŋ ye kuu soto le, a la saa ɲininkaaroo meŋ na. Jatafa koyindoo, fo kuma kaŋ be daa fanaŋ be si ɲininkaaroo meŋ baŋ. A be mute-riŋ ne, no? A be mute-riŋ ne, Obi-Wan, a bondi baŋ. Fo a la kambi do no. Yeah. Baa, jumaa fanaŋ ko ɲiŋ fanaŋ faamu te. Yeah. Isi kemma do. An bo nan sey. Ay, wani mboli ba mute-riŋ baŋ. So, yeah, while a be try kaŋ, i ye a loŋ technology mu feŋ ne ti, i ye a loŋ ko technology faŋo la kuwo faŋo bee start Kemet le fanaŋ. Mathematics start jee le, science start. M baadiŋ Kemet, ite faŋo meŋ be diyaamoo la tege, ite Tenkobo. Okay, m bala na camera. Ite Tenkobo as a compatriot, you know, ntolu bee mu banku diŋo ti, and as Fondito, m be a recommend la, m maŋ tara advice kaŋ de, bari m be recommendation dii la, puru i ye duŋ Kemet kuwolu kono, i ye Kemet kuwolu study, i ye a kisisi, i ye a ɲaaɲaa. I kana saŋ. I si continue noo le, i ye ke misilimoo ti, no problem. I kana saŋ na. Ali lamoyi la bee. Bari Kemet is very interesting. I ye ɲiŋ kuu jamaa le bee fo moolu ye, Alyahuudiyaa la karoo la, Nasaaraayaa la karoo la, Islaamoo la karoo la. A bee mu feŋ ne ti yaara faŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a bee taa naŋ Kemet le. Anduŋ i ye lafaaroolu le ke jee, i ye feŋ jamaa le bondi jee, meŋ tu ye itolu bulu, wo naata ke feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo te ke noo la ntolu Kemetoolu la feŋo ti, walla ntolu muufiŋolu la feŋo ti, itolu la feŋo mu wo ti. Fo itolu mu Araaboolu le ti baŋ, fo itolu mu Tubaaboolu le ti baŋ, fo itolu mu Chinese-olu le ti. I kana saŋ. So, yeah, bari n ko kuwo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko it's very inspiring, a ye nte inspire le personally, because n ŋa a je le ko at least n na intellectual, n na scholars, n na seeholu, you know, n na lonnaalu, i be kuu try kaŋ ne. Because niŋ i ye a koroosi kabiriŋ independent, ntolu ye independent soto 1960, African banku jamaa, especially West Africa, i kana saŋ ne. Ka bo 1950-olu kono, 60, ka naa fo 70, hani ka taa fo South Africa, 1994. I be a je la ko, m be m faŋ soto kaŋ, okay, m batu naŋ de, a naata la, m batu naŋ de, m batu naŋ de. No, m batu baŋ, Silla, du kata, i faŋ mute, yaa, i faŋ mute. Okay, a bata, a bata. Jatafa. Jatafa. Is Jatafa calling on the line? Okay, okay. Saayiŋ i fanaŋ si muŋ ne soto noo, i ye a ɲininkaaroo la walla i si meŋ fo noo walla yaamaroo i si meŋ fo noo Gambia. No, komi nte, okay. N ko i ka n moyi le kodi, a bota le saayiŋ, for sure. N tuloo be i la, haa, n tuloo be i la. Ok, komi nte ŋa kumoo meŋ soto Kunta la kumoo to, aniŋ n na brother Ibrahima la kuwo, Mister Ceesay la kuwo to jee. N lafita ɲininkaaroo ke la daamiŋ, but niŋ n be ɲininkaari foloo naati la foloo, n be a naati la Kunta le foloo la, because ate le be safeeriŋ santo foloo. Ok, komi a la, ok, komi saayiŋ n lafita daameŋ fo la. Kemetonkoolu ye, komi ɲinnu ko so Ala, because ŋa a moyi i la kumoo to ko i maŋ laa Ala la. Aniŋ saayiŋ n naata a moyi koteŋ ko niŋ i la moo faata, a keta Christian ti baŋ, a keta misilimoo ti baŋ, a sayinda maariyo ma. Jumaa le wo maariyo ti? Wo ye n filindi domandiŋ, janniŋ n be jii la duuma domandiŋ koteŋ. Haa, bari ɲiŋ maa ko jee domandiŋ baŋ, puru ka tara domandiŋ. Haa. Burama ye jee feŋ ke la ko i laata moo a maariyo le, meŋ ye jiyo daa, maanaam feŋ be lamoyi baŋ. Meŋ ye jiyo daa, a ye saŋ ɲiŋ bankoo daa. A ko bari a maŋ laa Ala la, Ala meŋ ye a loŋ ko a ka sii farampanto ke, ɲiŋ ne fisata ɲiŋ ti, ɲiŋ ne fisata ɲiŋ ti, ŋa a jee fo. But anyway, a faŋ kumoo be a jee. Sokoloo ka diyaa wo le faŋ daa kono. Baa Burama, i si Jatafa ko duŋ ka jaabi nuŋ dala ba. Ok. Ete tenten, tenten, no? Oh. A buka be diyaamu kaŋ. Ok, ok, Burama naata saayiŋ. Ok, aha. N ka meŋ ɲininkaaroo kaŋ. O ka saa kaŋ baŋ. Ŋa daameŋ fenke. Komi, ŋa a moyi diyaamoo kono, komi, you know, a la jee komi kuma la sutiyaa kamma, doolu ko i laata Ala la, bari n naata a moyi koteŋ ko fanaŋ niŋ moo faata, i ɲanta a murundi la a maariyo ma. So n lafita wo le loŋ na, mennu ko i maŋ laa Ala la, aniŋ i ɲanta ka a murundi a maariyo ma, jumaa le wo maariyo ti? Correct. I la wo ɲininkaaroo, n si domandiŋ fo noo i ye jee le. Yoo, ok, ɲaameŋ ko maŋ laa Ala la, Araboo le Ala define ɲaameŋ, wo maŋ laa wo Araboo la Ala la. Bari jamaa be n kono believe ta ɲiŋ ne ko maariyo bi jee le, meŋ ye foɲoo dadaa, meŋ ye jiyo dadaa, meŋ ye duniyaa dadaa. I ye a faamu le, meŋ ye bankoo dadaa, a ye feŋ jamaa create, a ye saŋolu dadaa, a ye feŋ jamaa create. Maŋ mennu je, mennu be n poto, n laata wo la le. Bari Araaboolu ye feŋ doo naati, i ye a kumandi ko Ala, n maŋ laa wo la, because ŋa wo la history loŋ baake le, ŋa wo loŋ ne. Ŋa a loŋ wo la history dante daameŋ to. Wo le ye a ke naŋ ko, niŋ i ye a moyi Ala doroŋ, n be Araaboolu taa ɲiŋ ne ma. Bari Mario, feŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye duniyaa dadaa, n laata wo la le. Feŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye foɲoo dadaa, n laata wo la le. Meŋ bi jee a ye jiyo dadaa, n laata wo la le. Bari Araaboolu meŋ ye too meŋ laa a la, no, ntelu maŋ laa, because i ye a ke feŋ jawoo le ti, a ka diyaamu le, i ye a faamu, a ka kamfaa le, a ka siiraŋo be a bulu santo, aduŋ, you know, a diyaamu seeta, i ye Ala define ɲaameŋ, no, Ala te wo ɲaa. I ko Ala ka kamfaa le. A ka kamfaa le, Ala ka kamfaa le. Ala, niŋ i taata Alkuraana aayoo doolu kono, sooroo doolu bi jee, a ka kamfaa. Habila, Habila, a ka wolu danka. Ite ka tara seli kuloo kaŋ, Ala ka kamfaa. A ka dankaroo fo. I ye a faamu le. Aduŋ dankaroo, ŋa a loŋ ko dankarilaa wo koriita le. Wo Ala maŋ kori. Ntelu believe Mario meŋ no maŋ kori. Ɲiŋ moo moo jaa be dankaroo ko, ite jata faa koori, niŋ n ko i ye ko Ala maŋ ɲiŋ ke le doroŋ, a loŋ ko n koriita le. Bari niŋ n maŋ kori, ite jata faa koori wo la. N be ite nooma le, ŋa kuu ke i la. Ala meŋ si kuwo ke noo, wo buka dankaroo. So, wo le ye a tinna, Araaboolu ye Ala ɲiŋ define ɲaameŋ. I ye Ala ɲiŋ jindi le, i ye a faamu le. I ye a ke kamfaatoo ti, i ye a ke moo ti, i ye moo palaasoo dii a la, i ye a faamu le. A ka dankaroo ke, i ye a ke sii fatanfansilaa ti. A ye Araabu duŋ fisandi ntelu la Gambia ti. Moolu ɲanta taa hijoo ke la Araabu duŋ, i ye a faamu le. Donc, i ye a ke komiŋ ko Ala jawu baa le mu, ate le ka a juubee doroŋ, a ye ite jata faa kooriŋ juubee, i lafita kodoo la doroŋ, a ye i bali kodoo la. Walla i lafita diŋo la, a ye i bali diŋo la, aduŋ i be sulaŋ diŋo la. I ye a faamu? I maŋ lafi ka faa saayiŋ saayiŋ, fat a ye i faa. I ye a je. Wo Ala ɲiŋ, wo le ye a ke mansoo Ala ɲiŋ. Wo Ala, wo te ke noo Ala, wo te ke noo Ala, Ala meŋ ye a loŋ ko a ye duniyaa dadaa. Ate, nte sonta Ala meŋ na, meŋ ye a loŋ ko, Mario meŋ na, meŋ ye a loŋ ko a ye duniyaa dadaa, a buka sii fatanfansi ke, i ye a faamu le. A buka kuu jawu ke, i ye a faamu le. A warata le, meŋ ye a loŋ ko waroo meŋ ye a loŋ ko danta a la, i te a waroo fo noo la, i te a fo noo, ntelu buka a fo ko a ka sii siiraŋo le kaŋ. I ye a faamu, parce que fo feŋ de ye a loŋ ko, niŋ i ko Ala a ka sii siiraŋo be a bulu santo doroŋ, la res kono. A loŋ ko, a siita siiraŋo muŋ kaŋ, wo siiraŋo warata. Wo donc, Ala ɲiŋ, wo daabato kontoŋ. N maŋ soŋ Ala la, Ala meŋ ye a loŋ ko a ka sali Muhammad ma le. I ye a faamu? Ala meŋ ka sali Muhammad ma, n maŋ soŋ wo Ala la. I ye a faamu? Yoo, donc, wo Arabolu la Ala ɲiŋ daal, wo bayi le, fereŋ. Wo le ye a tinna n ka a fo ko, Ala, n maŋ laa Ala la kuwo la. Bari Mario meŋ ye jiyo dadaa, meŋ ye foɲo dadaa, a ye Gambia feni, a ye moo fuu, a ye création ke duniyaa kono. Moolu be taa kuwolu ke la meŋ na, meŋ na kuwolu ke la meŋ na. Foɲo, moo maŋ a dadaa, moo maŋ foɲo dadaa meŋ na. A maŋ moo bula foɲo fo. N ko, dukare maakoyi na yiri niŋ kiliŋ, walla maakoyi na ɲiŋ foɲo niŋ jii feŋ ke la, ŋa a kafu ɲoo ma. A dammaa niŋ bee ka a la kuwo, a la mansayaa kono. A ye jiyolu dadaa a la mansayaa kono. Non. N sonta wo ma le. N sonta wo la ko wo buka kori kuu la. Ko wo kay, n sonta wo la. Ok, ŋa i la kumoo moyi le, Mister Bravo. Bari niŋ i be duŋ na fenkoo woto si duŋ, komi ŋa Mister Ceesay la kumoo moyi le, a ye daameŋ fo, you know, komi ite laata Ala meŋ na, meŋ ye a loŋ komi ko, you know, ate a ka kuwolu bee ke le komi ko kuu, a ye a bee ke siiɲaa kiliŋ. A buka moo bee faa ɲoo la. Because i ye a loŋ nte fanaŋ na jeeroo to, niŋ a ye a tara Ala lafita, jawuyaa be Ala kono ŋa meŋ miira, meŋ ye a loŋ komi ko mansa kiliŋo, meŋ ye sanfata worowuloo dadaa, a ye bankoo dadaa, a ye hadamadiŋolu niŋ malaayikoolu dadaa aniŋ jinnoolu. So, a ye moolu dadaa mennu ye a loŋ komi ko i sonta ate fanaŋ ma, aniŋ mennu maŋ soŋ ate ma, ate Ala kiliŋo hani saayiŋ m be wo le to saayiŋ teŋ. Muŋ ne ye a tinna a buka moo bee faa siiɲaa kiliŋ? Niŋ a tara Ala wo ɲiŋ jawuyaata le, nte la miiroo fee, a ɲanta ka moo bee faa siiɲaa kiliŋ ne, niŋ a ye kiliŋ faa. Bari muŋ ne ye a tinna Ala buka wo ke silaŋ, wo ye nte jaakali le de. Komi, like, i ko niŋ Ala, komi, Ala buka moo, haa, i ye a loŋ komi ko, i ye a loŋ, komi ite la jeeroo to teŋ, bii niŋ a ye nte la moo doo faa, nte be baluuriŋ. So, Ala meŋ ye a loŋ komi ko, you know, ite laata a la, wo te wo ke la de. No, komi, like, i ye a loŋ, Ala ye a la kuwolu ke, nte laata Mario meŋ na. Wo ye a la kuwolu ke, be dendiŋ. Things happen, komi, like, a la kuwolu be dendiŋ. Ɲaa be ɲiŋ saayaa meŋ, saayaa is natural. Meŋ ye a loŋ ko, kuwo loŋ meŋ ye a loŋ ko, i naata ɲaameŋ, i maŋ bo a kalama, i be taa la wo ɲaa la, i te bo la a kalama. So, wo le ye a tinna ntelu keme doolu m buka sila saayaa la. I ye a faamu le, m buka sila saayaa la, because ŋa a loŋ ko n naata ɲaameŋ, m maŋ a loŋ, aduŋ m be taa la ɲaameŋ, n te a kalamuta la. So, saayaa is natural, comme, like, siinoo ka naa i kaŋ ɲaameŋ, saayaa fanaŋ ka naa moo kaŋ wo ɲaameŋ. It's natural. You understand? Moo hadamadiŋo ka baluu ɲaameŋ, i ka ŋunuma, i buka ŋunuma, i maŋ diyaamu faŋo noo, fo i ka diyaamu noo. Wolu bee, they are all natural things. Meŋ ye a loŋ ko wolu bee mu stage, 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 stage. Foɲoo ka i maa ɲaameŋ, i ka jiyo miŋ ɲaameŋ, tiloo ka i maa ɲaameŋ, i ka loo bankoo kaŋ ɲaameŋ, you understand? I ye a je le. So, i ka breathe ɲaameŋ, i la kuwolu ka kafu wo ɲaa le. I la understanding level ka mee wo ɲaa le. Natural thing loŋ ɲiŋ ti, komi saayaa fanaŋ natural thing ɲaa. Komi moo bee be faa la le. You understand? Bari, komi Araboo le Ala define ɲaameŋ, wo le te Mario ti. No, no, no. Ate Ala, Mario la semboo siyaata wo ti baake le. Mario maŋ time faŋo soto pour ka hadamadiŋo kii naŋ moo kaŋ ka a fo ko ali taa diinoo muta naŋ. Mario maŋ time soto. Mario la semboo siyaa baa, baa, baa waata wo ti le. I ye a faamu le. Wo ye duniyaa dadaa le, a ye duniyaa bee mara, a la, komi like, niŋ i ye duniyaa fenke, automatically, kuwolu ka ke i faŋo ye, a ye duniyaa mara wo ɲaa. Wo mu nte la level of understanding. Bari Mario meŋ be kori i la. I ye a loŋ kiilaa, ali be laa la kumoo la Dawuda le. Kiilaaroo. Moo maŋ niŋ ka kori ite. Ite fa kori. Niŋ a je n ko i ko taa bitikoo to, taa buuroo niŋ bota sali ɲinaŋ. Kiilaa ma, bataa, m be lafiriŋ, m maŋ lafi bataa la, walla tiloo meŋ be m maa la siloo kaŋ, walla m be maliriŋ moo doo ma siloo kaŋ, walla kuu doo. Moo le ka kiilaaroo ke, meŋ ye a loŋ ko a be kori. Bari Mario maŋ kori a la kuwolu la. Ali ɲanta ka jaŋ ne fahaamu. Komi Araaboolu ye niŋ tubaaboolu naata neenee ɲaameŋ, wo le ɲiŋ ti ko, haa, a ye moo le kii naŋ, wo moo le fisata duniyaa bee ti. Saayiŋ wo Araabu diŋolu, aniŋ wo tubaabu diŋolu, wolu fanaŋ ka a je le komi ko itelu la moo le fisata duniyaa bee ti. So, i fanaŋ ka wo le taa advantage ti. You understand? So, i ka ntelu je le komi ko itelu le fisata ntelu ti. Because obviously, niŋ nte Ibrahima, nte le fisata ite Jatafa Kori. You understand? Ite faŋo ye wo admit ko, ite Jatafa Kori, nte Ibrahima le fisata ite ti. You understand? I ye wo fo i diŋolu ye, ite diŋolu ye, i ko, Ibrahima le fisata nte ti. I ye a faamu? I diŋolu fanaŋ be wo loŋ na le, i be nte diŋolu buuɲaa la le, ka a fo ko, Jatafa Kori diŋolu le, Ibrahima diŋolu fisata ntelu faamaa ti. I ye a understand? Wo leader ɲiŋ, wo fenkoo ɲiŋ a ka tara jee toujours. I maŋ a je n ka n na moori kundankoolu buuɲaa ɲaameŋ. N ka n na Mandinka, n ka n na Fore kundankoolu buuɲaa ɲaameŋ. Because of muŋ ne mu, kabiriŋ duŋ to, n ko n na joŋolu loŋ ɲiŋ ti, wolu fanaŋ ye a muta ko n na joŋolu loŋ ɲiŋ ti. So, buuɲaa ɲiŋ, buuɲaa ɲiŋ, buuɲaa ɲiŋ. So, wo le ye a tinna Araaboolu aniŋ tubaaboolu ye ɲiŋ system o create. Niŋ moo niŋ i sonta ko Araabu, Muhammad fisaata i ti doroŋ, Jesus fisaata i ti doroŋ, Araabu duu bee le fisaata i ti. I sonta i balanta, Araabu duulu bee le fisaata. Araaboolu ka ite je wo ɲaa le. Ite fanaŋ ka i faŋ admit, ka i faŋ dii wo la. I ye a je. Ntelu sonta ɲiŋ ne ko Maariyo te duniyaa dadaa la, a ye kori, a ye ntelu dadaa, nte Ibrahima. Ate ko Ala be marariŋ ntelu niyo la. Saayiŋ foɲo be jaŋ, m be faana fee kaŋ. M be internet maa la kaŋ. M be diyaamu kaŋ. Duniyaa moo jamaa be moyi kaŋ. Moo jamaa be naa moyi la. You understand? Maariyo maŋ kori nte la, ka nte break saayiŋ saayiŋ. Wo le be taa kori la, ka moo kii naŋ, ka kuwolu ke, wo le be taa kori la, ka moo kii naŋ, ka a fo ko ali n na diinoo muta. Nte sonta ɲiŋ ko niŋ Maariyo ye diinoo create, a be a bula la m bee kono le, moo te balaŋ na, komi i ka meŋ ɲaami, i be domoroo ke la. I ye a loŋ moo buka a fo ko m baluuta m maŋ jiyo miŋ. Moo buka a fo m baluuta m maŋ domoroo ke. You understand? Niŋ i siita, niŋ i balikuyaata, i ka suula musoo la. Aduŋ moo buka musu kuuɲaa yitandi i la. I ye a faamu, i be a ke la, i be a ke la. No, wo bee mu natural thing ne. Maariyo le ka wolu bula i kono. Wo maŋ kori wo la daameŋ. Baluwo, niŋ moo be diinoo ke la foloo, i ka tara baluuriŋ. Haa. Fo furee, moo ka furee, fo wulee sele. Saayiŋ hadamadiŋo be baluuriŋ, Ala maŋ kori hadamadiŋo balundi la, Ala maŋ kori hadamadiŋo taa la kuwolu ke la, a la miiroo ke la. Ala ye naa kori hadamadiŋo ka diinoo ke ite jaatoo kono, ite by and force. Fo i ka balaŋ far. Aduŋ Ala la, ite ye a loŋ, Ala la semboo warata, i ka balaŋ far, i ka i baŋ far, i buka soŋ sali la. Ala buka kuu ke noo i la. Fo janniŋ i be faa la luŋ meŋ. You understand? Meŋ ka naa ke, i ye a loŋ, i ye moolu muta daameŋ to. I ye moolu biree, i ka a fo ko Ala buka koronto fo. Ala buka koronto fo. Ko dulaa doo la a ka koronto, niŋ i ye a la Alkuraanoo ɲiŋ karaŋ, i ka taa a je la Ala ka koronto baake le, fo a ka nendiro ke, fo a ka dankaroo ke. You understand? So, i ka a je le ko it's a chain of story loŋ, meŋ ye a loŋ ko, niŋ i be a kono, you don't know. Niŋ ntelu be a fo kaŋ, i ka naa, i ka ntelu neni, i ka ntelu moo ko moo jawolu le ti. Bari niŋ i taata i ye moolu la kuwolu kacaa, i ye moolu la kuwolu kacaa juubee, i taata i faŋo taata i karanta i faŋo ye. Kana bula Kemet nooma de, bula i faŋo la Alkuraanoo ɲiŋ nooma, i la Bayibuloo ɲiŋ nooma. I ye a karaŋ, i ye a juubee, i faŋo be a je la ko, yeah, m be geemoo le kono, meŋ ye a loŋ ko geemoo ɲiŋ, a difficult baake le puru ŋa understand, puru ka bo jaŋ. You understand? So, mentally, kele baa le be a kende la, you know, i maarii si, i maarii bubu noo la diinoo ko. Mentally, juubee korosi baa le be a kende la, you know, i be Araboo la ɲiŋ planoo je la. Ka a je ko, komiŋ ko, itelu yaa ɲanta taa la hijoo ke la jee le. You understand? Itelu mamaɲolu ɲanta diŋolu too la, itelu mamaɲolu. You understand? Ntelu la aadoolu maŋ beteyaa. You understand? Na jaliyaa ɲiŋ na fonkoolu, you know, na kototelu tuluŋ jamaa be jee, i bee mu seetaanoo le ti. You understand? I be a je la ko komiŋ ko, i be ɲiŋ bee je la ka a fo ko Araboolu maŋ ɲiŋ le soto. Kabiriŋ i maŋ ɲiŋ soto doroŋ, i ye i bee haramuyandi m buloo kono. You understand? So, niŋ i ye a korosi baake, baake, Ala hakkee bondi. Hasidiyaa baa, baa, baa. So, fo ka n hakkiloo tu baake, you know, ŋa n lamoyi ɲoo la, you understand? Because ntelu bee be diinoo le kono. You understand? Ntelu, you know, kabiriŋ n wuluuta, n dinnima, m be diinoo le kono, i ye a loŋ, moo bee loŋ maane kundaa. M be diinoo le kono, m be n ta jee. You understand? Kabiriŋ n naata ŋa kisi kisiroo ke, ŋa n faŋo lamoyi, ŋa kisi kisiroo ke, ŋa a loŋ ko nte mu jumaa le ti. You understand? Ŋa a je komiŋ ko Ala ɲiŋ daal, Araboolu ye Ala meŋ tuŋ kaŋ, i ye a naati. No, a maŋ n na kuwolu solve. A buka n na kuwolu jaabi, a maŋ n loŋ faŋ. Because niŋ i ye a juubee hani diinoo faŋ kono, moo fiŋo te duŋ noo arijannoo kono. Hani n ka naa n faŋ batandi faŋ, ntelu moo fiŋo, i maŋ tara duŋ kaŋ arijannoo kono. You understand? So it's all discrimination. You understand? So a siyaata, a siyaata, a siyaata, a siyaata, a siyaata. Bundaa wo bundaa, niŋ i ye a juubee doroŋ, i ka fault le tara jee meŋ ye a loŋ ko Araboolu le ye a, i faŋo ka a je le clearly ko Araboolu le ye ɲiŋ create. So fo ŋa hakkiloo tu ɲoo to baake. Fo ŋa hakkiloo tu baake, baake, baake. Moo fiŋo ɲoo muta. Loo foloo de. Okay, so, Burama, nte meŋ lafa kuma kiliŋ fo la jee, maybe a si ke noo time wo te moolu soto la baake, because waatoo fanaŋ doo siita a tambita moolu kooma, you know, wo keta moolu ye kuyaa kuwo ti. Okay. So, ite ko Ala meŋ buka kori kuu la. Haa. A te moo kii la moo kaŋ. No, no. A te moo bula la kuu la. Ŋa a miira de, niŋ n maŋ ɲina. Haa. Saayiŋ niŋ moo faata duŋ, moolu ka taa baadee. Muŋ ne ye a tinna ate laata Ala meŋ na, wo buka naa naŋ ka taa wo baadee? Wo ye n jaakali de. Wala, i be a loŋ na ko hadamadiŋolu le ka ɲiŋ bee ke. Ala ye a la ɲiŋ kuwolu ke automatically, hadamadiŋolu le ka ɲiŋ bee ke. Moolu le be taa i baadee la, i be naa moolu le kono, moolu le be taa, i ye a loŋ ne, moolu le be i samba la fanaŋ. Niŋ i be naa la, moolu le be i fenke la. You understand? So, Ala ye muŋ ne ke duniyaa kono, nte la londoo danta daameŋ to. N maŋ tara diyaamu kaŋ Kemet koyaa la, wo le ɲiŋ ti ko. Kabiriŋ Ala ye foɲoo dadaa. Haa. Moo, a ye jiyo dadaa. A ye bankoo dadaa. Komi niŋ samaa lapita jiyo kaŋ, niŋ i ye feŋ ke jee a ye faluu, a ye faliŋ. I ye understand? A ye weather daa. I ye understand? Meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye fiiroo ke jaŋ a si beteyaa. Niŋ i maŋ, niŋ i ye fiiroo ke dulaa doo a si feŋ ke. Bankoolu differentiate. Kabiriŋ a ye wo dadaa, a ye wo bondi. A ye wo londoo taa, a ye a dii hadamadiŋolu la doroŋ. Ate ye a la dookuwo baŋ ne silaŋ. De, a ye wo dadaa, a ye baluwo dadaa. You understand? So, bii, ɲiŋ kuwo kuŋ, ɲiŋ niŋ a be ke la doroŋ, moolu le ka a ke, walla doo le ka i faŋ automatically. Comme like, moolu le be a fo la ko taa karaŋ, moolu le be a fo la ko taa musoo ɲiniŋ, moolu le be a fo la ko musukaari ɲiniŋ, moolu le be a fo la ko bunjaŋo loo, moolu le be a fo la ko motoo saŋ, moolu le be a fo la ko kaari maakoyi, moolu le be a fo la ɲiŋ ke teŋ, moolu le be a fo la. Moolu, everything be moolu le buloo kono. Hani la diinoo faŋ kono, misilimeyaa diinoo kono. Niŋ moo bota jee, moolu le ka a faa. Moo ɲaa maŋ Ala jaa i ye naa moo faa. Niŋ moo ye suuɲaa ko, moolu le ka a buloo kuntu. You understand? Niŋ i lafita nte believe na le diinoo la ko Ala le taa mu diinoo ye. Bari niŋ ŋa suuɲaaroo ke, bari Ala ye naa n buloo kuntu. Bari no, i be a je la ko moolu, people, moolu le be ɲiŋ diinoo ko, moolu le ka diinoo samba. Fo moolu ye understand ka a fo ko niŋ moolu maŋ a fo nte ye sali, ite keta faa koore. Moo maŋ a fo ite ye sali, i baa maŋ a moyi lapi sali, i faa maŋ a moyi lapi sali. I be dundi karantaa ti i ye lapi jee, i te karaŋo noo la. Impossible. Moo te buka karaŋo noo niŋ i maŋ lapi, walla, hani i maŋ lapi fanaŋ, bari fo i ye a fo i ye. Moo karaŋo nene maŋ jii moo, Alkuraanoo maŋ jii moo kuŋ kono, Bayibuloo nene maŋ jii moo kuŋ kono wo ɲaa. A maŋ ke, a maŋ ke. Fo i ye taa moo le ka i karandi. Walla i ye karaŋ dulaa doo. You understand? So, the moment moo be a fo la i ka ɲiŋ ke doroŋ, a loŋ ko, you know, somebody created. But Ala ye miŋ create, moo buka a fo i ye wo ke. N be dendaŋ fo la i ye wo le ɲiŋ ti ka jiyo miŋ, Ala le ye wo create. Moo buka a fo i ye jiyo miŋ. You understand? Domoroo, Ala le ye wo create. Moo buka a fo moo ye domoroo. Hani dena no, niŋ a wuluuta bii, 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 moo sinjoo bula la daa kono, a be a saba. Bravo, a because control fanaŋ be jee, no? Yeah, yeah. Sorry, man ŋa jaŋ 1 minute rek. Moo buka a fo dena ko sinjoo saba. I be sinjoo bula la daa kono doroŋ, a be a saba la. Fo i ka loo i ye a fo sinjoo kewo be jaŋ ne. Wolu lemu Ala la kuwolu ti. You understand? These are natural things, meŋ ye a loŋ ko i bota naŋ Ala yaa. Bari moo miŋ be a fo la karaŋ, taa Makka, taa ke teŋ. No, a maarii lafita i scam la. Period. Bayo. Bayo. Okay, Bayo. Ebe? No, komi maybe a si ke noo waatoo le jamfata, bari Ibrahima ye a fo, a ye kuma jamaa fo, bari maybe a si ke noo nte maŋ a faham baake. Ntelu be daameŋ nooma jee, you know, wo lemu baadeeroo ɲiŋ na keeɲaa ɲiŋ ti. Bari komi diyaamoo miŋ na, maybe a si ke noo a be jamfa la doroŋ. Komi, ayi, ko Ala buka moo faa, moo le ka taa moo baadee baŋ. Komi. No, n maŋ wo fo de. Komi niŋ moo faata bii, bii, bii. Melu ka taa dinkoo siŋ, nte la miiroo fee, niŋ a tara wo Ala buka kori kuu la nuŋ, dinka siŋo, ate le ɲanta wo ke la, baawo ate le wo dadaa, a naati duniyaa jaŋ. Saayiŋ niŋ moo faata, Ala le ɲanta dinkoo siŋ na, a ye wolu bula jee, komi atelu ye meŋ fo doroŋ, komi ali ko Ala ɲiŋ buka kori kuu la. Tooɲaa loŋ, Ala buka kori kuu, bari dinka siŋ daa. Yaa, niŋ moo faata, ite le dinka siŋ, hadamadiŋo le dinka siŋ créer. Ala maŋ a fo moo ye ko dinkoo sindi, i ye ali ka moo baadee. Fo moo nene ye wo moyi mundoo le ko Ala ko ali moo baadee. Niŋ moolu faata, moolu. Bari niŋ moo faata. I lamoyi. Haa, hadamadiŋo, i ɲaa be kuu kunna, evolution loŋ. Nuŋ to, niŋ moolu faata, nuŋ to moolu buka dinkoolu siŋ. Foloo, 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 moolu buka dinkoo siŋ. I faata ɲaameŋ, doo bi jee, i ka i fili wo ɲaa le. You understand? Komi beyaŋolu, niŋ diŋ faata i ye i fili jee, i ye taa. You understand? Ala la dinkoo mu, wo le mu ɲiŋ ti komi ko, baabaalu ye naa, i ye fonkoo siŋ, i ye i domo, i ye i domo, i ye i domo, fo i ye kuloo julu duuma, wo ye naa i ye sempi fenke. Ala la dinkoo, Ala ka dinkoo siŋ ne de. Ite le maŋ a loŋ rek. Bari komi ka dinkoo siŋ ka a modernize, ka a tembendi, ite lafita wo le la puru Ala ye naa wo ke. No, Ala ka a ke ɲaameŋ, aniŋ ite ka a ke ɲaameŋ. Well, they are different. Niŋ ite faata jaŋ saayiŋ, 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 saayiŋ. Misaali kamma, man ite ka jaŋ. Niŋ nte faata saayiŋ, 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 moo maŋ je, n be laariŋ jaŋ. Niŋ ali naata je sanji 5, sanji 6, ali te n je la. N be yeemaŋ na le. You understand? Wo mu Ala la dinka siŋolu ti. N be taa duuma le. You understand? So niŋ ali ye n kuloo, niŋ ali be n kuŋ koto juubee, ali be n kuloolu tara jee, walla ali ye naa DNA test tara, fonkoolu tara jee. Yaa, Ala la dinka siŋo be teŋ. Bari ite lafita komi ŋa a fo i ɲaameŋ, komi Ala ka naa ka baadiŋo siŋ, fonkoo siŋ. No, no. Ala ye feŋ wo feŋ ne ke, niŋ a ye saayaa dadaa, a ye saayaa dadaa, a ye baluwo dadaa. Niŋ a ye i balundi, i be meŋ domo la. Niŋ i ye meŋ daa, niŋ i ye wo ɲaaɲi, i be wo soto la. Saayaa fanaŋ, niŋ i faata fanaŋ, i be taa daameŋ, ate le ye wo loŋ. You understand? Moolu le ka a invent doroŋ, a be taa teŋ, a be taa jahannama, a be taa arijanna. Moolu le ka wo invent. Bari Ala nene maŋ diyaamu moo ye ka a fo ko, jata faa ko, niŋ i faata n be i samba la aljanna. No, no, buka wo fo. Ala la dinka siŋo wo le. Niŋ moo faata saayiŋ, saayiŋ wuloo kono. Lemo, niŋ moo faata wuloo kono, hani moo te jee. Janniŋ i be a fo la 2 years, niŋ i taata jee, i te a tara la jee. A be taa dinkoo kono le. So, ite baabaa le be a saba la naŋ, you understand, i ye fenke naŋ, i ye buru, you understand, kuloolu tara jee, fo a be ke la ɲaa. Bari ite lafita ka modern dinka siŋo ɲiŋ feŋ, ka a fenke teŋ, ka a tembendi, ka baa fonkoolu fenkendi ka. Oh, wo mu komi moolu la balafaalu doroŋ, moolu la fonkoolu le wo ti doroŋ. Bari Mario maŋ a fo moolu ye wo ɲaa. No, komi ŋa a moyi foorolaa doo fanaŋ na, n be na ɲiŋ kaccaa kono jee, you know. Ate komi A ko niŋ a tara, you know, misilimoolu niŋ i la moo faata teŋ, ko niŋ a tara i maŋ tara Ala kuŋ, i be dokoo le taa la ka i ɲori ka i bula dinkoo kono. Bari niŋ a tara misilimoolu fanaŋ ko, i ye la kumoo fahaamu de, a ko niŋ a tara i maŋ tara Ala kuŋ, misilimiyaa Ala ɲiŋ. Ok. Ok. Thank you. Niŋ a tara i maŋ tara wo kono, Kirisitiyaanoolu niŋ i be i baadee la saayiŋ, niŋ Kirisitiyaanoolu be i taa la i be i baadee la, wolu be i baadee noo la ɲaadii le saayiŋ? Kirisitiyaanoolu. I ye a loŋ Kirisitiyaanoolu la baadewo maŋ ke Kirisitiyaan ti. Duŋ nene maŋ, ok, siiɲaa kiliŋ nene benta i la baadee koo fee Basila. Basila fo. Moo m be sarati bayoo la. M benta i la baadee koo fee, ŋa a je i ka a ke ɲaameŋ. Very modernized. I ka a bee simenti, ka feŋolu ke jee, ka Ala la jooraŋ jamaalu fenke. M benta wo fee. Bari m maŋ ke Kirisitiyaan ti. Yoo, wolu, i ye a loŋ, nte, pour baadewo, pour ka moo baadee, niŋ moo faata ka a baadee, pour nte, pour wo mu fenkoo le ti doroŋ. Wo mu komi like ka balafaa maarii, ka maarii la balafaa soto. Wo doroŋ ne bi jee. Bari nuŋ to niŋ i faata wuloo kono kay moom, Ala wo be i baadee la le. Fo a be duwolu le kili i ye i domo baŋ. Fo a be tumboolu le bula la duuma niŋ i ye i domo baŋ. Fo ɲaa, bari Ala wo kay, i taa dulaa a te kori i la wo la. Wo le mu maarii, a te kori i la wo la. Semboo wara baa, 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 baa le. Ok. Ŋa i la kumoo moyi le, Mr. Ceesay. Ŋa i la kumoo moyi baake, baake. So, n si a dii Ten Kobo la walla Kunta walla moo doo, wo fanaŋ si a jiibee meŋ be keeriŋ bituŋ. Ŋa i la kumoo moyi baake. Ye, lafita ka naa la. Ten Kobo lafita ka duŋ na le. Yaa, n lafita ali dulaa kiliŋ ne fanundi baake. Ali ko Kemet is moofiŋ kuwo loŋ, bari comme ko, you know, ɲaamee Kemet wo loŋ moofiŋo ti, ŋa meŋ fahaamu wo to baake. Ɲaamee Kemet wo loŋ moofiŋo ti, moofiŋyaa, farafiŋ duŋ. Yoo, so bari kumalaa ye a fo kumoo kono ɲaameŋ keta tuwee ti, ko ali la tunkundoo bi jee, ali maŋ ke diina ti, but Kemet is spirit. Wo spirit ɲiŋ n lafita ka a konoo fanundi moolu ye baake, aniŋ karaŋ sinde moolu ye. Wo be diyaa la n ye baake. Ka konoo ɲiŋ fanundi n ye. Because a ye a summarize le, bari niŋ a si maakoyi a ye a fanundi n ye, a be diyaa la n ye baake. Walla kono kiloo kiliŋ si jee fanundi n ye baake, diyaa la n ye baake. And question number 2, saayiŋ, wo Ala meŋ ali ko ali laata a la, ali la Ala meŋ ali laata a la, ali ye meŋ fo. Fo duŋ ali sonta fanaŋ baŋ, niŋ saayaa fanaŋ keta, kiitoo be ke la le baŋ, ali sonta alikiyaama la baŋ? N lafita question number 2. Question number 3, jahannama niŋ i ko ustaas doo ka taa kaŋ, a ka jahannama fo jee, comme ko kemedinkoolu la alihaaloo be la ko jahannama meŋ a ka meŋ sonti. Ali laata jahannama, fo ali maŋ laa jahannama la. So, wo naata jahannama fanaŋ ka ali dimi. So, n lafita i la ɲininkaa. Niŋ meŋ si maakoyi, meŋ si maakoyi. Ali ka n moyi le? Yes, n ka i moyi le, n ka i moyi le. Kemet Kunta, n ka i moyi le. N na headphone le, n na earpiece le drop ta domandiŋ, bari n lafita ka dulaa kiliŋ ne seneyandi, NK ye a ɲininkaa, janniŋ n be tenteŋ na ɲiŋ question o, i se n sono ŋa ɲiŋ dulaa dantaŋ seneyandi i ma. I ye NK ɲininkaa nuŋ, Firawuna jelu le sotota, aniŋ i ye sanji jelu le baluu. Haa. Maa fo be interest la pour ŋa tenteŋ wo dulaa to ka NK la wo dulaa fanaŋ fahaamu. Haa, ok. Après saayiŋ i be baara la, après n bi naa muru jee kaŋ foloo. N si naa muru jee kaŋ domandiŋ foloo. Saayiŋ maakoyi ɲiŋ dulaa la foloo. Ok, muŋ ne la question o faŋo ti nuŋ kotenke, a repeat n ye, n baa la. Question number 1, the spirit. N lafita ali ye konoo fanundi n ye. The spirit. Haa. Ok. Wo konoo ɲiŋ ali ye a fanundi n ye baake, because a summarize le, Touré, naata tuloo ko a tuloo be n na. So a je konoo fanundi n ye domandiŋ. Question number 1. Okay. Yeah, number 2. Question number 2. Okay, i ye a loŋ, a ko, ustaasoo ko meŋ ka baŋ doroŋ, kuma la a fo jaŋ ne. So, ko jahannama meŋ son kuwolu kono. So, jahannama ɲiŋ, ali laata a la fo ali maŋ laa a la. So, aniŋ muŋ ne naata ka ali dimi? Atelu laata Ala meŋ na, comme ko Siise meŋ naata naŋ kumoo kono, Ala meŋ maŋ siita fii fanaŋ fankoo ke, meŋ ka jiyo niŋ fankoolu jindi, a ye meŋ bee fo naŋ kumoo kono. I ye a je. Fo wo Ala ɲiŋ, fo judgment bi jee le, fo judgment bi jee, saayaa koolaa. Ɲiŋ ne la kumakaŋ. Wala na, ok, i ko jahannama. Fo ntolu laata ko jahannama a sotota le. Ɲininkaaroo loŋ ko. Haa. I ye a loŋ niŋ i ye ali label Konko haa, niŋ ali faata, ali be duŋ na jahannaba le. Wo kumoo ka ali duŋ. Haa, okay, okay. I understand. Okay, and then? Wo kuwo ka ali dimiŋ fo ali buka a dii, bari ŋa naa step by step. Number 2, na micro le maŋ semboo soto baake. N maŋ tara feŋko use ko, wala na mbe na tara ka. Pour nte, wo kuwo buka nte dimiŋ jahannaba. Bari nte a loŋ feŋ meŋ ne a ti jee. Wo be nte dimiŋ na muŋ ne? Joŋ be diyaamu kaŋ, who is talking, please? Meŋ be diyaamu kaŋ doroŋ, the rest, ali la micro, ɲiŋ moo si tara ka diyaamu. Nte loŋ, nte loŋ. I la. Okay. Question number 1, i ko spirit o. I ko spirit. Okay. Ŋa wo safee le. Okay, question number 1, spirit o, niŋ i ko spirit. Wo loŋ miŋ be i kono, masiŋo miŋ be i kono. Okay. A foɲomaa loŋ, a la energy maa loŋ. Yoo. Niŋ i ko spirit, wo loŋ niŋ i be laariŋ i be siinoo la, miŋ ka a tinna i ka siiboo. Okay. Wo loŋ spirit o ti. Meŋ fanaŋ ka a tinna, ntolu bee be diyaamoo la, n be n buloolu fayi la, you know, a feŋ maa le be n kono. Comme essence o niŋ a be motoo kono, fo motoo ye mata. Ɲiŋ fo motoo ye taa, niŋ essence o banta, motoo ti taa. Spirit be wo le ɲaa, hadamadiŋo kono. Niŋ i ko spirituality. Okay. Wo loŋ the study of spirits. Wo loŋ niyo, i si a fo noo wo loŋ spirit o ti, aniŋ niŋ i lafita ka niyo karaŋ, i si a fo noo spirituality. Mandinka, pour Mandinka lamoyirilaalu, i si a understand. Wo dulaa koyita le. Haa, n lafita le ka a fanundi. Haa, okay, haa. N be tenteŋ, n be a fanundi la. So saayiŋ, haa, so saayiŋ, niŋ i ko spirit. A la lonnoo be nte fanaŋ ye loŋ duuma, a si a understand. Haa. Thank you very much. Okay. Saayiŋ, ntolu hadamadiŋolu, we are spirits having a human experience. A tara i ye a fo n ye Mandinka kaŋo. Haa, n be a translate la le. Hadamadiŋo, we are spirits having a human experience. Wo le ɲiŋ ti hadamadiŋo, ntolu mu niilamaa feŋolu le ti, miŋ ye a loŋ ko n be hadamayaa mankutoo le kono, pour que hadamayaa mankutoo fanaŋ experience. N na Mandinka kaŋo maŋ feŋ ke baaba baake wo ɲaama. A maŋ seneyaa. No, a maŋ dinka baake wo ɲaama. A seneyaata le, bari a maŋ dinka baake wo ɲaama. So, okay. Okay, fine. Ntolu hadamadiŋo, ɲiŋ bala jaatoo. Okay, good. Feŋ ne ka a samba. Bala jaatoo comme kuluŋo loŋ. So, feŋ maa miŋ ka a samba, ntolu ka a fo wo le ye spirits, niyo. Wo feŋ maa ɲiŋ, a bota Mansa Baa faŋo le yaa, meŋ ye saŋo niŋ bankoo dadaa, aniŋ duniyaa kono feŋo bee, tiloo niŋ everything. Anduŋ, a bota daamiŋ, a Mansa Baa ɲiŋ, doolu ka a ye Maariyo, Mandinkoolu ka a ye Maariyo. Araaboolu ka a ye Allah. Okay. Nasaaraalu ka a ye God. Okay. Yahuudoolu ka a ye Yahweh. Indiyanoolu la kabiila doolu ka a ye Parabrahma. Karolinkoolu ka a ye Putunpa. Joolaalu ka a ye Emitey. Emitey kale, kale. I be soobee wo la. Aha. You see? So, ɲiŋ bee a ye too le soto. Okay. Bari niŋ n ka Araabu taa le use back. Ah, okay. Proceed, proceed. Bari ŋa tenteŋ, bari ŋa tenteŋ. Bii la baa be moyi la. Okay, wo spirito a bota mintoo le, fo a naata ke bala jaatoo kono. Fo ite faŋo sotota ɲaadii le. N bi naa wo fanaŋ bondi la ɲoo kono jaŋ. Ok. Hadamadiŋo ka munta ko duuta yiroo, walla duuta jamboo, walla duuta firoo, meŋ be a faŋo ye, bari a be nakiriŋ duuta juwo le bala, wo duuta juwo fanaŋ ye suloo le soto. Haa. I ye a faham de? A suloo jamfata sanji million, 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 million years. Ka taa futa, i ka a fo miŋ ye Mario, Allah faŋo. Allah, walla Mario, walla Mansabaa, wo le faŋo ye a faŋo multiplicate, a ye a faŋo duplicate le. Ala maŋ ke feŋ kiliŋ ti. Ala is a multi-double entity. A la keeroo lafita le puru i dammaŋolu ye ɲoo suutee, ye ɲoo loŋ. A la energy, ate faŋo la mankutu doo bi jee, a ye wo le budee bala jaatoo kono. I fanaŋ keta ate ti, aniŋ a la consciousness o. Niŋ i ye wuloo je bii, a la mankutoo be a kono le. Wo le naa wuloo be baluu kaŋ, a be taa kaŋ ne, spiritoo le be a kono miŋ ka a siti. Faloo the same thing, hadamadiŋo the same thing. Bari m be ɲoo ye ɲaato le. Foloo to moolu, Kemet niŋ i taata jee, i ka a fo a ye le Amun. Doolu ka a ye Atum. Atum. Atum or Amun. Bii, niŋ i be a misaali la, niŋ i naata naa diinoolu kono, a too, i be a too suutee la ɲiŋ diinoolu kono le bii, i ka a fo Amin. Niŋ i ko kul huwa Allahu ahadun Allahu samad, lam yalid walam yulad, lam yakun lahu kufuwan ahad. Wo bisimillahi rahmani rahim. I be paree la daa wo daa, i ka muŋ ne laa jee? Amin. Haa. Niŋ i taata Christian kundaa, i ko, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, as it was in the beginning, now and it, i ka a fo le amen. Mary, mother of Jesus, pray for us now and the hour of our death. Amen. A jiibee de. Amina niŋ amen. Ɲiŋ religion kuwo, i fele ye kuŋo taki ɲoo la. Wo suloo, niŋ i taata Kemet, sanji wuli wuli jamaa before religion o faŋo bi naa. Wo Amina ɲiŋ, na foloo to Firawuna la kisikisila la, i ye a mankutu le ko diboo. Ali lamoyi niŋ hakkiloo le. I ye dibo mankutoo le dii a la. So, baawo feŋo niŋ a be diboo kono, a ka ke kumpoo le ti, i buka a je, bari i ka a feel le. I maŋ a fo ko Jibril le jiita naŋ konkoo kono, a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, a to hani de. I ka tara meditation o la. Comme niŋ i beta saloo la, i be wirdoo la, wo meditation o le. I ka i miira Mansabaa la kuwo la. So wo miiroo kono, niŋ i jiita, i fanaŋ ka siiboolu le soto jee. Wo siiboolu kono, i ka wo le taa i ye a safee, wo le be i la wooloolu bala. Puru jamaani labaŋo niŋ i naata i ye a je, i niŋ miŋ. Ɲiŋ religionolu bee ye i la taarikoolu soto jee le. So wo diboo ɲiŋ, wo miŋ mu Amun ti, bii i ka a ye Amin. Doolu ka a ye Neteru, nature, mother nature. So kuwo bee bota wo diboo le kono. Diboo ɲiŋ a naata muŋ ne wuluu, a naata ka tiloo le wuluu, light. Meŋ foloo bota diboo kono, wo loŋ light. So wo light, wo loŋ tiloo ti. Aniŋ looloolu. So Mansabaa, a ye a faŋo multiplicate, like, feŋ ne bondi a bala, a ye a ke lampoo ti, meŋ mu tiloo ti. A bota jee, a ye foɲoo fanaŋ create. Bankoo naata a kono, jiyo. Ɲinnu bee na foloo to moolu ye toolu le fanaŋ dii ɲinnu moolu la. Bari niŋ i ye ɲinnu bee taa, i ye a ke one body ti, a bee bota boŋ suŋ kiliŋo le kono. Wo loŋ Mansabaa ti. I ye too dii a la. Wo le naa Kemet ka a fo i ye Mansabaa, religiono ka a dooyandi baake le, baake. A be n kono le, ntolu mu Alandiŋolu le ti. Feŋ feŋ i ye a je, i mu Alandiŋolu le ti. Because Ala la feŋ ne be i bala, meŋ ka i taamandi. Anduŋ niŋ a ye wo dii i la, a maŋ suula a ye bukoo jindi a ye a dii i la. A ye feŋ ne fanaŋ ke i hakkiloo kono, meŋ ka a tinna i ye kuu kendoo niŋ kuu kuruŋo bo ɲoo to. Comme niŋ i ye i buloo maa keɲemboo la, dimbaa ye i jani, automatically i ka a loŋ ko, next minute, i ye a le tita jee. I ka a loŋ ne. So, balance ka start jee. A bota jee, a ye ɲiŋ kono kono feŋolu miŋ be dara. So that amun, niŋ i taata science to, i ka a je ko atom. Moolu miŋ ye science study, the word atom, the smallest molecule of something that forms this particle. Hani bii scientist be ɲaameŋ. So the word atom, i ye a suloo fanaŋ bondi naŋ jee le. Niŋ i naata Islam diinoo kono, aniŋ Christianity to, i ka a je ko ɲaadii Adam. Adama and Awa, hani de, a maŋ ke, the word Adam, a suloo bota atum le bala. So, Mansabaa Kemet ye a understand teŋ ne. Wo le na niŋ religion o kumata pam, n ka a loŋ ne ko ɲiŋ, a bota ɲiŋ dulaa kaari le. Straight away. N ka wo loŋ ne. Straight away ko a bota jaŋ ne. Anduŋ a proof olu bi jee le. N ka feŋ wo feŋ fo i ye, a be laariŋ ne, a be seneyaariŋ ne set, a be safeeriŋ ne fanaŋ, a be drawing ne, i ye a londi le, a be Egypt hani saayiŋ. Feŋ feŋ ye kodoo soto, i ye taa Egypt, i be a je la jee. N lafita ka wo dulaa le fanundi. So, m maŋ a loŋ fo n na fanundiroo ɲiŋ, i satisfied le. No, m be i moyi kaŋ ne, n ko fo bukoolu be ali bulu le baŋ? Ali la Kemet bukoolu be ali bulu le baŋ, bukoolu? Comme ko misilimoolu ye bukoolu soto ɲaameŋ, Kiristiyaanoolu ye bukoolu soto ɲaameŋ, fo Kemet fanaŋ ye bukoolu soto baŋ, bukoolu? Bukoolu be m bulu le, i te baŋ na, kiliŋ felente jaŋ. I be soobee. Bukoolu bi jee. Bari ntolu la bukoolu, a maŋ ke ko Alkuraanoo niŋ hadiisoolu be ɲaameŋ. Ok, a ta ɲaami. Haa, a maŋ ke ko Alkuraanoo niŋ hadiisoolu be ɲaameŋ. Ka a fo ko ɲiŋ wahayoo jiita naŋ waati kaari le, ɲiŋ keta teŋ ne, ɲiŋ hani hani, a maŋ ke wo ɲaama. Na bukoolu fanaŋ toolu le be. So buku wo buku a focus ta kuu doolu le. Luwaalu meŋ be dendiŋ hadamadiŋo la baluuɲaa la kabiriŋ before ite bi naa fo janniŋ ite la saayaa teema. Aniŋ niŋ i be i dandaŋ na puru ka i baadee wala ka i mommify. I be kuwolu miŋ fo la, taarikoolu miŋ fo la. Anduŋ m be bii jamaanoo miŋ kono, ŋa kuu jamaa jamaa suutee niŋ hadamadiŋo baarikuyaata. Janniŋ i ka a baadee, wo niŋ i ye a baadee i pareeta, duwaalu le ka ke. I ka a la kuu kendoolu le fo. I ka baara kuu jamaalu le fo jee. Niŋ a bota jee, moofiŋ kundaa jaŋ, tili 14, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a popular ta baake le. Fo wo te. A famous ta baake le. Tili 14 mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a lonta moolu to kono baake le. Ka tili 14 sadaa ke, 7 days, doolu ye a accept, doolu maŋ a accept. Wolu bee bota Kemet le. A naata ɲaadii? Niŋ hadamadiŋo baalikuyaata. I la Firawuna la time o, niŋ i baalikuyaata, i ka post-mortem le ke i la. Post-mortem faŋo, a baanaa fo a bota Kemet. Wo loŋ niŋ moo faata, i lafita a loŋ na muŋ ne ye a faa, i ye a konoo fara. Nte ŋa wo witness le siiɲaa jamaa lopitaanoo. Kabiriŋ m be, you know, a tondi faŋ, kabiriŋ m be fenkoo la nuŋ jee, ŋa attachment o soto nuŋ jee. N taata post-mortem, you know, hadamadiŋo fara ɲaa la, i ye a kono joroŋo bee funtindi, a luwolu ɲaa be a la teŋ. A maŋ ke kuu easy ti. So, niŋ i taata Kemet, niŋ i la mansaalu baalikuyaata, janniŋ i be i sutura la, i ka tili 14, tili 14. Alkuraanoo ko Annabilaahi Muusa a ye 40 days le taa janniŋ a ka taa jana. Alkuraanoo ko Muhammad la wahayoo juuta a kaŋ kabiriŋ a be at the age of 40. Ɲiŋ 40, 40 hakkiloo tu a to. Kawandi jamaa i ka 40, 40 fo niŋ i ka prophet jamaa la kuwolu maa. Bari Annabilaahi Ensa at the age of 33 or 30 something la, a naata ke prophet. Bari ɲiŋ numbersolu bee i ye a bondi Kemet la taarikoolu le kono, aniŋ i be safeeriŋ. Ŋa muruŋ Firawuna la baalikuyaata, ɲiŋ 40 years o naata ɲaamiŋ. Baawo hadamadiŋo ɲiŋ baalikuyaata le, saayiŋ i ye a loŋ ne ko a ka muruŋ mansa baa le yaa. Bari itolu meŋ be baluuriŋ, i maŋ a loŋ jee be ɲaadii le. Kaatu i maŋ taa foloo. Bari i la meditationo niŋ i la miiroolu ye miŋ dii i la, Mansa Baa be daameŋ, aniŋ i ye luwaalu miŋ safee, luwaa be a kono, i ka a fo miŋ ye Ma'at. I ka a fo miŋ ye Ma'at. Ma'aka. Niŋ kuu mu, the word Maka faŋo, a siloo fanaŋ bota jee. Maka, a too bota Ma'at la siloolu le. I ye kuu jamaa le suuɲaa Kemet bala. Fo ŋa a sendendi, moolu ye a understand Kemet ka bo niŋ daameŋ na. Wo 40 days o, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be bala jaatoo tolindi la le, wo le ɲiŋ ti kunkeŋo. Jusoo sometimes i ka wo tu jee. Nuŋo, i la kidney, i la organolu bee, i ka i operate le, i ye a bee bondi. I ye a ke jibindaa muluŋo le bi jee, i ka a fo wo le canopic jars, i ka a ke jee le. Saayiŋ furee ɲiŋ faŋo, a ka tara laariŋ i la postmortem bedoo le to. Wo time o Egypt, a fertileta baake le, Kemet. Niŋ i ko Kemet, it's like moo fiŋolu, moo finduu. So, niŋ moo wo moo naata, i ka a fo le, moo finduu loŋ jaŋ. Niŋ comme bii niŋ i naata tubaaboo, i ka a fo, jamu tubaaboo. A bankoo ɲiŋ fanaŋ, niŋ baa faata, i la Nile River ɲiŋ, niŋ a naata, a bankoo ka jambandoo beteyaata baake. I ye sene kuu jamaa le yiriwandi. So, wo le na a dulaa ka muta ko nuŋ arijana. So, wo jiyo ɲiŋ, i ka a niŋ koo le taa, koo. I ye furee ɲiŋ sooka a kono for almost 40 days, tili 40. Furee ɲiŋ ka tara jee kono. I ye a topatoo, wo bee niŋ karandiroolu le fanaŋ ka taa, wo bee niŋ, a tondi faŋ, ka Mansa Baa daani. A ka taa daa wo daa, a ye futa jee. So, woto i ye a loŋ ko n na moo foloolu, i meeta Mansa Baa loŋ na le kabiriŋ biriŋ, i meeta Mansa Baa suutee la. So, ɲiŋ duniyaa la moolu siyo bee, Araaboo niŋ tubaaboo bee, i taata londoo le ɲini Kemet. Kabiriŋ i murunta i ye i la bukoolu tunkaŋ, meŋ mu Alkuraanoo niŋ Bayibuloo ti. Kabiriŋ i ye a tunkaŋ, i maŋ soŋ ka tooɲaa la character ke jee, ko moo fiŋolu loŋ. Feŋ te fo konnanteeyaa niŋ haasidiyaa, because fiŋo, Araaboo nene maŋ lafi fiŋo ye a tambi a ɲaa. Likewise tubaaboo. So fo i ye ntolu la Araabu muluntamoolu le ke jee. Bii ntolu be wo le nooma. Niŋ i ye a je n na kunuŋ taarikoolu filita a la, because slavery ye ɲapinkandiroo miŋ ke n na, ntolu la generation o maŋ chance soto ka wo bukoolu niŋ library niŋ university access. Bari bii niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, because technology le be keeriŋ, wo le na bii n ka ɲiŋ dulaalu access. Niŋ i ko moo ye muru i mama kunda, i maŋ i neŋ, i lafita le i ye i la cosaanoo. So wo furee niŋ a bota jee, woto loŋ i ka a topatoo, i ye a siti, i ye a bee wrap, i ye a landi jee. Wo le na Alkuraanoo ko, Ala ye Firawuna daŋ, halaki le, pour jamaane niŋ i taata i ye a tara jee, hani de, i maŋ a fo kuu. Ali hakketu, i maŋ wo dulaa fo kuu. I ka a fo wo moo fiŋolu la foloo to luka londoo, pour ka hadamadiŋo baloo taa, i ye a preserve, pour a se sanji wuli, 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 wuliyolu baluu noo, anduŋ a te tiɲaa la. Moo fiŋolu dammaa le ye wo londoo soto ɲiŋ duniyaa sankuloo bee kono. Kiilaalu miŋ bee jiita, i maŋ a londi soto. Moo fiŋolu dammaa la, Firawuna dammaa la londoo soto. Mummification, wo le na hadamadiŋolu, i be laariŋ jee hani saayiŋ. Bii niŋ Ala ye i so taamoo la, n be moo wo moo yaamari la, niŋ a semboo be miŋ na, taa Egypt, i be fureelu je la jee. Niŋ i be tubaabuduu, Dukare, taa museum o to, i be fureelu je la jee, moo fureelu. Miŋ ye a loŋ ko i ye sanji wuli wuloolu le baluu, tubaaboolu fanaŋ be a fo la i ye sanji wuloolu le baluu. Buka diyaamu n kuŋ fee. Okay. So, saayiŋ, wo, because a la spiritual journey, hani saayiŋ n be wo le kono, n lafita ka wo dulaa le fanundi. I laata ɲiŋ na le ko hadamadiŋo fanaŋ, niŋ i baalikuyaata, i la baara ɲimmaa, aniŋ i la baara kuruŋo, i ka a peesa le i jusoo la weight. Okay, no problem. You understand? So, i ye taarikoolu le fanaŋ safee. Hadamadiŋolu ɲanta ka miŋ fahaamu. Ko, niŋ i bota ɲiŋ duniyaa kono, pour i ye tara tenkuŋo niŋ kayiroo niŋ spiritual, i la spiritual journey pour a ye correct. I la bii, i la interaction i niŋ moolu teema, i ɲanta wo korosi la le, a ye ɲiiɲaa. I si a je ka taa daamiŋ, i niŋ kayiroo si futa jee. I ye wo fanaŋ taarikoolu bee safee le i ye a landi. Sanji wuli wuli. Janniŋ Alkuraanoo la sariya bi naa, janniŋ Bayibuloo la Ten Commandments. Janniŋ i ka a fo ko niŋ i faata, malaayikoolu le bi naa martoo jana, i ye silandiroo dundi moo fiŋo la brain kono, wo le la bii, niŋ i ye feŋ feŋ fo Isilaamoo kono, ko he, kaafiroo ke le, ali ŋa a kankutu, ali a sinkuŋ. Silaŋo le be n fee. Anduŋ moo, niŋ wo be i la mind kono, i buka move noo. Tubaaboolu niŋ i ye a je i taata ɲaato, i ye wo le bondi, i ye silaŋo le bondi i la mind. They ask questions. So, m be daŋ na jaŋ, n ye i batu, m maŋ a loŋ fo i ye a understand. Ok. Saayiŋ, ali la ɲiŋ 100. Bari i ko Mandinka kafoo le mu. Ok, i la wo ɲininkaaroo a kummaayaata baake le. Niŋ i ko Mandinka kafoo loŋ. Niŋ i ko Mandinka kafoo loŋ, m be a fo la i ye ko, ok. Hani n si diyaamu noo? Welcome. Ali kono moo bondi. Ok. Kemet, a maŋ ke Mandinka kafoo dammaa ti. Kemet siyo bee le be a kono. Nte miŋ ka diyaamu i ye, m maŋ ke Mandinkoo ti. I be Sobeŋ. Haa? Mu Joolaa le ti. Bari fanaŋ, at the same time, mu Mandinkoo le ti. Ok. Because ŋa a je le, i ye tuumiroo ke le ko Kemet mu Mandinka kafoo le ti. Mandinka diŋolu le niŋ Kemet créer, i bi jee, Mandinka diŋolu le fanaŋ bi jee. Hani sikaroo bi jee, i be jee kara kiliŋ kiliŋ na le. But the majority is Mandinka. Wo, i ye a loŋ TikTok diyaamoolu, aniŋ tooɲaa faŋo be ɲaamiŋ, i jamfata ɲoo la. Ok. Kemet is neutral. Nte, niŋ mu Joolaa karandinkoo ti, n ɲanta faŋo je la Mandinkoo kono. Mandinkoo fanaŋ ɲanta ka faŋo je n kono. So, Kemet ka operate teŋ. I ye a je sii fataŋ fansoo, niŋ i ye a jiibee faŋo, a exista le, but it was never a problem moo fiŋolu la society to. Because ŋa ɲiŋ spiritual understanding le soto. Bari sii fataŋ fansoo la problemoo bee, ŋa a keetaa naŋ Araaboolu le yaa, aniŋ Tubaaboolu. Because ntolu maŋ te i waliŋ, itolu le naata ka moolu waliŋ. I ɲaa ye miŋ je, i be hameriŋ ka wo le taa ye a control. Sikiribo je baŋ, sikiribo je baŋ. Haa, jaja. Tabe fo, ma ɲolu loŋ ɲiŋ ti, Firawuna te, moro. Wo le mu, moo baalu fele. Keeri meŋ i si a fo i ye ko, i la, Arabolu la kiilaalu bee, i ye miŋ bee mention. Feŋ te jee miŋ ye a loŋ ko i si a fo i ye ko, i ye a mummify le, i ye a landi teŋ. I maŋ a londoo soto. I maŋ a londoo soto ka hadamadiŋo baloo taa, i ye a preserve, a ye sanji wuli wuli wuloolu baluu. A londoo bota, wo le na Kemet mu kuu le ti a jarita hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ musilimoo ti, m be i yaamari la, i ye taa i ye Kemet karaŋ. M maŋ a fo i ye ke Kemet ti. M maŋ moo yaamari i ye ke Kemet ti. Taa i ye Kemet karaŋ. Niŋ i mu musilimoo ti, tu i la musilimeyaa kono, i ye sali, i ye suŋ, no problem. No problem. But taa i ye Kemet karaŋ. A be i nafaa la. Saka niŋ i mu alimaamoo ti, i mu ustaasoo ti, ka Kemet karaŋ baake. A be i nafaa la. Haa, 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 ka meŋ fo tooɲaa loŋ. I ɲanta ka Kemet karaŋ ne. I si a je niŋ i be hutuboo la, i la hutuboo be sense make la, moo fiŋol, a be i la mind le liberate. Bari waati wo waati i taata ɲiŋ arijuma saloo la, i ka muŋ ne fo i ye niŋ, Ala ko, kiilaa ko, malaayikoolu bi naa, i be faa, you know, ite la sanji 20 baluwo bee, malaayikoolu bi naa, dimba, i be i lipa la. Niŋ a meeta i be traumatize la. I ɲaa, i ke i laa le faŋ suwo ye kuu faa, i kijoo ke i fara. I kijoo ke i fara. Sorry, Ten Kobo. Wo maŋ correct. Naam. Komi niŋ ali ye, sorry de, puru ŋa ali interrupt. Komi niŋ ali ye ko ne questionoo dii. Yeah. Ali be daameŋ to foloo, ali be jee le nunkundi la foloo, moolu ye a understand. But niŋ ali ko ali be Mandinkoolu fo wolu dammaŋ ne be Kemet baŋ, ali ko ali be duŋ na, duŋ na. Melu be ali lamoyi kaŋ, i te ali fahaamu noo la de. Yaa, doo ye a fo, niŋ doo be jaŋ, wo ye a fo n ye jaŋ ne daa, ko n ye. Ok, komi niŋ, Jatafa Kore, a ka meŋ fo. Si. Nte questionoo ɲiŋ, a jaabiroo diyaata n ye baake, a la questionoo ɲiŋ ɲininkaaroo wo better because. No, nte faŋo lafita la kumakaŋo dundi la n tuloo kono baake le. Bari komi, you know, n be daameŋ, n naata daameŋ, so wo le lafita moolu niŋ filindi la. Ka cukuri ke wala, yes, wo fanaŋ bi jee. Aha, komi, you know, niŋ diyaamoo be keriŋ, you know, diyaamoo maŋ ɲaŋ na, diyaamoolu bee they are all equal. Aduŋ diyaamoo bee ɲanta ka duŋ na tuloo le kono. I si londoo soto ɲaameŋ, because diyaamu maŋ fuu duniyaa kono. Diyaamu wo diyaamu a ka sense make le. Yes. So, wo le ye a tinna n lafita kendiŋo la kumoo, buroo la kumoo lamoyi la kendeke, you know, puru n si a, maanaam fo i ka faham, n si a faham noo baake ɲaameŋ, you know. Komi almaamoolu ɲanta ka dundi kutuboo kono ɲaameŋ, you know, aniŋ wo siifaalu teŋ. Wolu mu karaŋ le ti, karaŋ le fo, karaŋ. Thank you very much. A la wo dulaa kummaayaata baake. Ŋa a loŋ, ŋa a moyi, ŋa jee moyi, ŋa jee moyi. No, sorry, Kebet Kunta, sorry, please, m be ali domandi. I maŋ a je a ka daameŋ fo teŋ, ka a fo imaamoo ɲanta kemetoolu read la le ka karaŋ. Si. N na groupe kono, n na groupe baa kono, ŋa imaamu doo soto jee, imaamu lonni baa, londoo be a bulu baake, baake, baake. Hani ɲiŋ ko kitaaboo faŋo la safewo ka a ke Arabu kaŋo la. A too bi jee. Niŋ i ye a too fenke type Google in Saudi Arabia, i ye a recommend baake le, Arabu kaŋo moyi baake le. So, a keta moo le niŋ kuyaa baa ti, a be n na groupe kono, a meeta jee le domandiŋ, n niŋ a ka ɲoo saba. A ye ɲiŋ Firawuna kuwolu loŋ jee, jee le to. A ye a loŋ jee le to komi ko Firawuna kiliŋ ti jee. Firawuna jamaa le sotota. Because ntelu la groupe kono londitiyolu siyaata jee baake le. Niŋ n ko londitiyolu siyaata, niŋ i ko Alkuraanolu maafaŋo la, haafijolu le bi jee. Alkuraana haafijolu le bi jee. Niŋ i naata Bayibulolu maafaŋo la, wolu a jurumoo le bi jee. I ye understand? Niŋ i taata kisikisirolu maafaŋo la teŋ, wolu te baŋ na jee. I ye understand? So, a karanta jee baake. So, luŋ doo le n naata a moyi, you know, television to, a be diyaamu la jee, a be ɲiŋ kuwolu fanaŋ fansi la. N na karandiroo a be fo kaŋ. A ye moolu shock baake le. A ye moolu shock baake le, definitely. A ka meŋ fo tooɲaa lemu de. Niŋ imaamoolu ye ɲiŋ kemet karaŋ, na ɲiŋ kemet fonko ye a karaŋ, i be kuma doo fo la bii, i la mimbaroo kaŋ, i te wo fo la de. Ka a fo ko haa, niŋ meŋ, ŋa a moyi fo faama jiite loŋ fo jumaa loŋ baa, ka a fo ko haa, niŋ meŋ maŋ soŋ ko Araaboolu le fitata duniyaa ti, i maarii be, i maŋ a loŋ fo i ye Ala soosoo la baŋ fo ɲaadii loŋ baŋ, something like that. A ye kuma fo, kuma meŋ ye a loŋ ko a garawota baake le. Wo kuma siifaa ye moo too fo la. Moo too fo la duniyaa kono. Moo maŋ fisaa moo. Voilà, moo maŋ fisaa moo. Moo maŋ fisaa. Correct. Moo maŋ fisaa moo. Yoo, so wo le ye a tinna ko moo ye i faŋ karaŋ. Ko moo ye i faŋ karaŋ daal. Haa, pour ka jee bambaŋ daŋ ma. Haa, niŋ ntelu la groupe kono, komi a maŋ ke faŋ fo ti de. N be groupe meŋ kono londoo bi jee le de. Because i te naa la, i niŋ i la Alkuraanoo ye naa jee, ko i ka moolu karaŋ Alkuraanoo la. Niŋ i niŋ Alkuraanoo naata jee, moolu be i karaŋ na le, ite maŋ daameŋ loŋ, moolu be wo le fo la ite ye. I ye a fahaamu le? Walla i suulata daameŋ, i ye a fo doroŋ, moolu ye a karaŋ, i ye a bee fasari. I ye a je le. So, wo le bi jee. A ka daameŋ fo tooɲaa lemu de. Fo moolu ye, i ye a loŋ, niŋ i ye dulaa kiliŋ, i ye Araaboolu la version lamoyi, i ye tubaaboolu la version lamoyi, i ye moo fiŋolu la version lamoyi, i te a loŋ na, i te judging ke noo la. Hani joojoo, a be ɲiŋ doo lamoyi, a ye ɲiŋ doo lamoyi, a ye seedoo fanaŋ lamoyi. Sabo, joojoo ka judging ke. Seedoo, ɲiŋ doo, ɲiŋ doo. You understand? Bari atelu misilimoolu, i ye Araaboolu doroŋ taa lamoyi. You understand? So, tubaaboo domandiŋ, i domandiŋ la tubaaboo, bari itelu faŋo meŋ tuŋ daameŋ, i maŋ wo lamoyi. So, wo le ka a tinna, i ka jutu moo fiŋo la, i ka moo fiŋo value to baake le. Burama, m buka i moyi. Ali ka m moyi le saayiŋ? Haa, saayiŋ, haa, si. Haa, saayiŋ n ka i moyi. Waaw, moolu ka n call, moolu ka n call. I ye a je le. I ye a je le. So saayiŋ, hani ntelu moo fiŋ. Allo? Allo, haa, ali ka m moyi le? Ok, n ka i moyi le saayiŋ. Baba Rama. Naamu. Yaa, saayiŋ, a be ɲaamiŋ saayiŋ. Baawo waatoo lemu. Ali be n soto baŋ saayiŋ, layinoo fanaŋ yele, moolu la miiroolu fo. Haa. Après, m maŋ ɲininkaa meŋ fanaŋ na, m maŋ si a summarize doroŋ. I si a fenke, n si kacaa daa fenke, because saayiŋ almost n ka naa montoroo wari 3 le bayindi. Yoo, Mandinkoolu ko, beeloo ye dii kumoo ye, bari bee foo maŋ diyaa i ye. Yoo, so, bari ate fanaŋ be naa ko, m bi naa la ka kumandiroo ke. Niŋ meŋ nendoo ko doroŋ m be juuti la, ate dana juutoo fanaŋ m be block la. I la miiroo si a fo noo le, bari moolu duniyaa kono, m be waali la le, woto bàyyi la jee. Bari ŋa kooku naata ŋa a randa a ɲiŋ respect ko. Kumandirilaalu, janniŋ m be layinoo sekka la foloo, please, ŋa base aniŋ kuluwo niŋ Fama Jola. I niŋ moo si waali, ali maŋ kuyaa. I niŋ moo si waali, i ka a nani. You understand? I la miiroo la mara olu kaŋ. Nomba ɲiŋ naata naa ɲaa kiliŋ ɲaama doroŋ, niŋ meŋ be i la miiroo kandi, i si a la miiroo kandi. You are free to share your opinion. Bisimilahi. O man saayiŋ si feŋ naata saayiŋ ŋa a lamoyi. Après, niŋ n muruta naŋ kumalaalu kaŋ, inshallah, n be naa kuwolu la. Oh my goodness. Okay. Good. Okay, fine. Saayiŋ, niŋ meŋ be kiloo ke la saayiŋ, i si kiloo ke la saayiŋ. I si i la idea naati noo. Saayiŋ, bari ŋa Okay. Okay. Yeah. A kana nomba doo kumandi, nomba doo a kana kumandi, a maŋ taŋa. Okay. Dembo. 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 Bari ali be ali la call maŋ duŋ. N lafita ka dulaa kiliŋ seneyandi jaŋ de. I ye dulaa kiliŋ point maa jaŋ. A maŋ ɲaŋ na sound na jee la de. Ka a fo fo keme ti mu Mandinka kafoo loŋ. I la attention o call la. Ha? Yoo, wo le ɲiŋ ti ko. I ye a loŋ ntelu keme, ntelu Okay, okay, Burama, Burama, no problem, no problem. After it's national, after, no, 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 no. Okay, okay, okay. Allo, salamu alaikum. Hello. Alaikum salam. So, dimaa, i be kontoŋ de. Nte le mu Alhaji Fati. Bisimilla. Yeah, i niŋ baara. Yeah, n be ali la programme ɲiŋ lamoyi la nuŋ. Okay. Okay. So, kere ko, nte be meŋ fo la, i ɲanta i hakiloo tu baake le, parce que niŋ i be ɲiŋ wala plateforme la. Baraka baake. Salamu alaikum, to dimaa, i kontoŋ de. Alaikum. To dimaa, i kontoŋ de. Be kumandi la de. Muŋ to? Gambia. Gambia, bisimilla. Ɲininkaari meŋ na, doo le a fo yambo. A ko Araaboolu ye Ala meŋ sama naŋ, wo mu Ala. Okay. So, a ko Ala meŋ be jee, Ala meŋ, i ye a daanaa ke sole, i ye kuwolu ke. So, Araaboolu ye wo Ala, anduŋ Ala muŋ ne keta niŋ i ye a daanaa fanaŋ, a buka ke so, yo Ala ko moolu. So, Ala muŋ ne keta, hani saayiŋ ntolu Afrika, niŋ moolu niŋ i ye a loŋ a maŋ jawuyaa, muŋ ne keta hani saayiŋ ntolu Afrika be ko. A baraka baake, ɲininkaaroo kumandi. A ye kodoo la, a ye n so kenkoo la, a ye n so kuwolu la, a ye n so komi Araaboolu la ɲaameŋ, a ye n dula kooma, i la Ala, miiroo la Ala. A baraka baake, n be ɲininkaaroo la, inshallah. I la kumoo ŋa interested, a baraka de. A baraka baake. Thank you so much. Salamu alaikum. To dimaa, i be kontoŋ. To dimaa, i be kontoŋ de. N be kulli wo. I be kumandoo la Qatar, Mustapha, bisimilla. Ok. Nte lafita n na daŋaŋ fo le. Bisimilla. Kaŋ b'a fo kaŋ ɲaa, komi la, keme niŋ kuwo le, kuŋ te ke ɲaa wo ɲaa. Haa. Moo wo moo ka Ba Tibi la kuwo fo le, keme la kuwo fo le, wala keme niŋ kuwo fo le, faŋ banko le, maŋ ɲoo maa keme fo sax. Wo seneyaata seti bii, a seneyaata le. Yoo, ko bii saa, a seneyaata moolu ma ko ɲiŋ, komi la kewo le Ba Tibi la, niŋ i ye a loŋ ko i be lafiriŋ ka, aniŋ i be lafiriŋ ka moo ko ti ko la. Wani ka nakindi ɲiŋ na, because niŋ i ye a loŋ ko niŋ i naka ɲiŋ wala ko ɲiŋ maŋ tara ko ɲiŋ na, bari ŋa bo le ko, bo le plan ka, wala ni ka ko niŋ keme na keme, ko niŋ keme na, maŋ ɲoo maa be na. Wala faamu kacaa fanaŋ tata, baraka baake, baraka baake. Assalamu alaikum, baadiŋ, too dimaŋ? Bubakar Kum. Hello, Bubakar Jama. Bisimilla, Bubakar. I be kontoŋ to. Right now, Bisimilla. Ten ko bono? Yeah, ten ka diyaamu. Yeah. Comme ça, là, pour moi, open. Haa. Yeah, ni moo ye fo le, yeah, ni ja. No, no, a ye meŋ ko ma ŋa je jama ni wala. Ntelu taa mu jaŋ, ntelu be jaŋ control, moo te control la. You understand? I ye nte hakkiloo bula baake le, parce que i be ɲiŋ ne hayi. Baraka baake. Too dimaŋ duŋ, i be kontoŋ to. Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ten ko. Naamu, too dimaŋ, i be kontoŋ to. I niŋ baara, i niŋ baara, Haji Mutali. Bisimilla. Aha. A fo, n donko le, m be kontoŋ na, a fo, fotep, fotep, fotep. I la kumoolu seneyaata, a beteyaata, you know, so moolu ye a tara ke lamoyi, yaa, i ka kuma kende baake. I ye a je. So moolu ye i lamoyi aniŋ hakkiloo la. Yaa, i ka kuma wo kuma fo a jarita ka miira ka kuwo kesi kesi. Tooɲaa kuwolu be ɲaameŋ de, niŋ i ye a jiibee moolu wulita misilimeyaa kono, bari silaŋ kuwolu sutiyaata daamiŋ, ŋa kuwo jiibee baŋ, m be muŋ ne kono, i ye a je de. A siita jiibeeroo la. Ŋa a jiibee m be muŋ ne kono, you know, bari komi a ka moolu sutiyoo le fara koleŋ, wo le ye a tinna, you know. So, i ye a loŋ moolu, moo feŋolu be silariŋ jahannaba le la, wo le problème o. Baraka, baraka, baraka. I ye a je. Jahannaba ti ka ko wo le moolu feŋ. So, wo le mu a jarita miiroo la, i ye i lamoyi ka muŋ ne fo, ŋa a loŋ m be ke la ɲaadii. Yaa. Baraka baake. So, ŋa i kontoŋ baake. Baraka, baraka. Thank you so much. Fotep, fotep, fotep. Nte moo loŋ de. Bari ŋa i mbaadi Mamoudou kan. Allo, salamu alaikum. Allo, Demba. Naam. Nte moo, nte fanaŋ na ɲininkaaroo le, nte fanaŋ doolu fanaŋ. Lala jee. Komi an fanaŋ, komi niŋ Ala ye i dadaa, doolu moolu baati, Ala kiliŋ mu moolu baati. So, ɲiŋ ko, a ko moolu, a ko Ala ka domoroo, Ala moyi kono. M maŋ jee faa, m bari ba, no, saayiŋ i la kumakaŋ kata ke ba, because m buka i la kumakaŋ baake, ko? Komi n ye a ɲininkaa, ko i ye ko, muŋ ne keta, niŋ moolu bukata, Ala buka moolu ɲiŋ baadiŋ. Haa. So, a ko moolu le de, Ala ye meŋ dadaa, komi niŋ i ye domoroo ke, moo buka moolu ɲiŋ domoroo la, moo buka moo tanka domoroo la. Silaŋ muŋ ne keta, Ala buka domoroo jindi moo la, ŋa tara siiriŋ buŋ kono, ŋa domoroo ke, because ate le ye n daa, niŋ n maŋ domoroo m be faa la, muŋ ne keta niŋ n maŋ domoroo i ka faa. Haa, so Ala ye i daa, ka i buloo ɲaama, niŋ i maŋ domoroo i ka faa, muŋ ne keta a buka domoroo jindi, i keta domoroo ɲini, wala a buka kodoo dii i la, a buka i fenke wo Ala ɲiŋ. So, doolu la miŋ ye a loŋ ŋa niyo seneyaa, muŋ ne keta a buka wolu bee ke. Ok, moo fanaŋ la. Meŋ fanaŋ la, a ko komi moolu meŋ ka, a ko keme meŋ ka moolu ka tenko bondi, pour i kana tiɲaa, i kana fenke. So, haa, moo jelu le be nuŋ jaŋ, Egypt niŋ feŋolu, Firawuna ko la, misilimoolu ka a meŋ Firawuna. Wolu ko la, minnu be jee, moo melu le, meŋ ye a loŋ i la baluwo niŋ i la feŋolu be jee. Hani saayiŋ i be jee, moolu mennu ye a loŋ a maŋ ke suraŋo ti. N maŋ jee moyi de, siyaa kamma. No, n maŋ sabanjaŋo ɲiŋ moyi de. I ko siyaa kamma. Sabanjaŋo ɲiŋ, a ko komi Firawuna, komi misilimoolu, Ate meŋ be jee, please, a kana, ali mute baŋ, please, please. A ko for 2 days, misilimoolu ye a taa fo 500 baŋ, ka moolu le bondi teŋ, ka i landi teŋ, hani Firawuna, hani saayiŋ moolu be jee, i maŋ tiɲaa. So fo wo moolu ɲiŋ, fanaŋ kamma le baŋ, wo ko komi ɲiŋ de niŋ moo bante, i ke wo le ɲaama, wo ko ka Firawuna dammaa le ka ɲaama baŋ. Okay, thank you. A baraka baake. So, alhamdulillah. I tuloo be a la, ŋa wo fanaŋ moyi le. Ŋa a faamu, ŋa a faamu, ŋa a faamu. A baraka baake. Haa, ŋa wo faamu le fanaŋ, 40 days only. Okay, thank you. Ali fanaŋ si ali hakiloo tu jee. Assalamu alaikum. Ko jumaa? Wa alaikum salam, ali mbaara. Mbaara, koritaa to jee. Tana wo tana de, koritaa. Alhamdulillah, tana wo tana to jee. Too diimaa, i be kuma duŋ doo. A be programme. N be kumandiroo la Gambia. Zambi. Zambia fo Gambia? Gambia, Gambia. Ok, bisimilla. Koritaa de. Foloo. Alhamdulillah. Bari i la moolu mennu be, i niŋ i be programme la. Haa. Wolu mu hadamadiŋ siifaalu le. Wo jaaboo koolaa le bulu saayiŋ. Bari saayiŋ, no, wo maŋ ke problème. Ate mu hadamadiŋo miŋ ti, mu hadamadiŋo. Haa. Aniŋ fo i laata jahannama la, fo i maŋ laa a la. Aniŋ niŋ moolu faata, i be caayi, niŋ moo faata, i ye a baatee, wo koolaa fanaŋ ka naa caayi. Ok, n be a muru la kotenke. Problème daa. Haa. Baraka baake. Ayi, salamu aleykum. Yo. Ya, aw kundu o taata le, no? So, therefore, anyway, n si kumandiroo, ŋa n na kumandiroo siyaari, you know? Yeah. So, a si ke ɲaadi silaŋ, fo ŋa ko fajaŋ, ka tunol min na hana sidi. You know, ŋa a je ko Gambian number be try na baake, bari a la connection buka beteyaa. A meeta katoo na, a katoo ke la kana noo. So, therefore, n duŋ la connection to na sa. Yo, wala bii saayiŋ, Obi-Wan, ŋa muru back to normal. A baraka baake no. Yo, ŋa question raise, MLD ɲiŋ la puru ka i jaabi. So, niŋ meŋ comfortable la puru ka question jaabi doroŋ, you are highly welcome. Aje. Okay. So, ŋa muru naŋ. Bari n ko i tuloo ye kumakaŋ moyi le kodi, ɲininkaaroo moyi le kodi. Obi-Wan, ŋa taa screen to. N ko i tuloo ye ɲininkaaroo moyi le kodi. Yes, ŋa ɲininkaaroo moyi. Okay. So, I may raise, so at least, a ko baawo saayiŋ Firawuna meŋ fanaŋ, ali ko i ka tara jee fo 40 days i buka tiɲaa, fo i ka wo ke Firawuna dammaŋ ne la baŋ? Fo duŋ i ka a ke moo bee la? A la wo jaabiroo kummaayaata le. Yo. Aniŋ a ye ɲininkaari doo fanaŋ ke. N na penoo banta n bulu fawo. A la ɲininkaaroo doo fanaŋ bi jee. So a ko ɲaadi, a ko a lafita ali ɲininkaa la. I don't know. N ɲaata bari, n ka hakiloo be a kaŋ na ɲininkaaroo la. N ɲaata hani nak. I ye a faamu le? A ko fo jahannaba, a ko fo ntolu laata jahannaba la le baŋ, niŋ hadamadiŋo faata fo judgment day be jee le. A ko fo n laata wo la. No, wo mu ɲiŋ doroŋ ne taa ti, no. A ko judgment saayiŋ, comme ko ŋa ali ɲininkaa, i ye a loŋ ŋa ali ɲininkaa jaŋ kooma. Ali ko ali la Ala meŋ, comme ko saabu jee, Ala meŋ ye a loŋ ko a maŋ sii fatanfantoo niŋ politikoo duŋ kuwo kono. So, Ala ɲiŋ saayiŋ, niŋ faaroo keta saayiŋ teŋ, ali laata Ala ɲiŋ, a ka Ala meŋ mankutu. Wo Ala ɲiŋ be, fo duŋ, niŋ faaroo keta bulu jaŋ. So, alkiyaama soto la jee baŋ? Ate ka Ala meŋ mankutu teŋ. Wo koolaa ɲiŋ, alkiyaama be jee baŋ? Alkiyaama be. Haa. N si naa noo wo dulaa. Bisimilla. Ok. Ok. Faaroo. Yoo, m baduŋ, ɲiŋ fanaŋ a ko fanaŋ kote ko, m baduŋ, a ko fanaŋ kote ke, domoroo la fannaa to saayiŋ. Mansa Tallaa, baawo, yoo, a ko, saayiŋ baawo, Araaboolu la Ala. Ate ko ka sii faranfasiŋ ko kono le ke. Atelu Semitinkoolu la Ala ɲiŋ. Baawo, atelu ye wolu le belu ɲaameŋ. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna a maŋ moofiŋ kundaa maakoyi, moofiŋ kundaa bataa kaŋ saayiŋ? Yoo. Wo is a good question. Thank you very much. N so domandiŋ ŋa wo dulaa soto ɲaama. A baraka baa. Yoo. So saayiŋ, n be kuma la 40 days. Ŋa 40 days le soto n ɲaato jaŋ. A lafita miŋ loŋ na ko, a ko ntolu le, wo suloo bota naŋ Kemet le. Tooɲaa loŋ a bota jee le. Niŋ a lafita, n si a prove a ye, ŋa a yitandi a la. Niŋ a faŋo taata ɲaaɲindiro, baawo bii technology ye moolu maakoyi le. Because Mansa Baa, a ye hakiloo dii hadamadiŋo la ɲiŋ jamaanoo la. Puru i suulata ka feŋ wo feŋ loŋ, hani i be siiriŋ le buŋ kono, i be a je la, i be a loŋ. Niŋ i wulita fanaŋ puru ka taa jee, i be a je la. Mansa Baa ye wo hakiloo dii hadamadiŋo la. So, niŋ a ye a research, Egypt la mummificational process o, Kemet la mummificational process, a be a je la le ko a ka time o miŋ taa. Niŋ ate la Ala, niŋ Mansa Baa fanaŋ ye a soŋ naafuloo la, a lafita ka a la kumpoo bayi burey, burey, burey. A si avion taa noo, a ye taa Egypt, a maŋ jamfa jaŋ. Janniŋ a be taa hijoo la Makka ka 500,000 spend jee. You only need maybe small money. A si taa Egypt, a be kuu jamaa le je la jee. Kuu jamaa jamaa. A maŋ ke ko n ka Makka dooyaa le. Bari a be miŋ je la Egypt, aniŋ a be miŋ karaŋ na Egypt, aniŋ a be miŋ loŋ na, wo le be kuliyaa la daŋ a be taa miŋ experience la Makka. M maŋ a loŋ fo ali ye n na kumoo understand. So, wo 40 days o ɲiŋ, moolu ka ɲoo baloo topatoo. Wo fanaŋ ye muŋ ne yitandi? Furewo, a ɲanta buuɲaa la le, a ye horoma. Niŋ i ye a je wo keta, Mansa Baa sonta wo keta, fo bii ntolu taata ŋa wo je. Kun fayakun miŋ ye a loŋ ko semboo be a la. Miŋ ye a loŋ ko a kamfaata Firawuna ɲaa wo ɲaa, niŋ a diyaata a ye, a te i la taarikoo futandi la jee. Niŋ i ye a je a ye a bula fo bii, wo ɲanta ka hadamadiŋo londi ɲiŋ ne la ko Mansa Baa a ye hadamadiŋo buuɲaa le, a ye a respect. Wo le ye a tinna i buka rush ka furewo taa i ye a koronto baadee hani. I ka time ne dii a la. I ye a topatoo kendeke. A la furee keesoo faŋ kono i ka safeeroolu le ke jee, a la baaroolu bee ka tara safeeroolu le kono. So bii, moolu la, ɲiŋ moo. Sorry de, ma fo nte la microphone o ba, bari m buka Kemet Kunta moyi baa, Kemet Kunta m buka i moyi baake de. Ali ka m moyi le, ali ka m moyi baake le. Ŋa le, Kute, ŋa le la microphone. Kute, ɲaadii le, i ka m moyi? Haa, n ka i moyi. Yoo, yoo. So, a be a kono coffin text, i ka a fo miŋ ye coffin text, wo loŋ safeeroolu meŋ be furee keesoo kono. Woto a be ke la n na telephone to, a be ke la n na telephone to. Maybe i la phone o loŋ. I la volume o check. I ka m moyi le saayiŋ? N tuloo be i la, haa. Yoo, okay. Ɲiŋ 40 days wo a naata ɲaadii le, because ali ŋa ɲiŋ loŋ ko Egypt, niŋ i taata Ramses the Second. Ramses. A ko fureelu ɲiŋ, ko fo fureelu bee be wo ɲaa le baŋ? Haa, ɲaaɲindiroo, almost fureelu miŋ bee be jee. I ye fureelu miŋ be jee, i bee be wo le ɲaama. Okay. I bee be wo le ɲaama. Bari a si soto noo fanaŋ, moo doolu be jee, i maŋ i mummify, i ye i sutura le doroŋ, i ye i baadee le. Because sometimes i ka beŋ furee doolu to le miŋ ye a loŋ ko i be maaboriŋ dulaalu le to. I be maaboriŋ dulaalu le to fo sanji wuli, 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 wuli jamaa. You see? Bari most of the time, ɲiŋ mu i la cosaanoo le ti, niŋ hadamadiŋo faata, i ye a topatoo. I maŋ lafi a londoo ye fili. So, i ka a practice le waati wo waati. Yeah, i ka a practice le. So, baawo Araboo ate mu ɲapinkandirilaa le ti aniŋ tubaaboo. I taata wandi kordaalu le to, Afrika ɲiŋ bee, a maŋ sense make, a bee mu moofinduu le ti. Okay. Araaboolu be ke maafaŋolu la. Kabiriŋ i naata, i ɲapita n kaŋ ne. A maŋ ke ko n maŋ i kelendi, ŋa i kelendi le. Bari i la kordaa kiliŋo niŋ kordaa wuli kiliŋ naata puru ka attack waati wo waati, niŋ a meeta i be i dominate la. Niŋ i ye i deŋ naŋ. So i ka muŋ ne ke, i ka wo dulaa bula i la, i ye taa, i ye bajonki. Wo le ntolu bee sii naŋ West Africa la ɲiŋ dulaa. Fo Araaboolu siita ɲiŋ dulaa. I dammaŋolu niŋ tubaaboolu fanaŋ naata duŋ ɲoo la. So i la wo siyo jee, i ye ɲiŋ taarikoolu bee le copy jee, i ye taarikoolu bee suuɲaa jee. Wo le bii, wo le ɲiŋ diina taarikoolu. I ko ntolu ye ko a jiita naŋ ne, bari i maŋ a fo moolu ye ko i ye a safee naŋ jee le. Mythology loŋ, kunna miiroo loŋ. Ok, ok, ok. Comme niŋ i dunta haluwa la, i lafita ka feŋ wo feŋ loŋ bii, i si ke noo i faŋ suŋ moo. Niŋ i dunta haluwa la, 7 days taa i faŋo fee. Or i ye 40 days taa i faŋo fee. Bari hani saayiŋ de, i maŋ, hani saayiŋ, hani saayiŋ de, i maŋ taa hani saayiŋ de ko. Haa. Fo duŋ fureelu bee be wo ɲaa le baŋ Egypt baŋ? Baawo i ko i taata Egypt baŋ, fo duŋ a ɲininkaaroo be wo ɲaa, fo i bee be wo ɲaa le baŋ? Fo duŋ Firawuna be wo ɲaama. Haa, Firawuna bee be wo le ɲaama, Firawuna bee be wo le ɲaama. Ok, i ka a ke Firawuna dammaŋ na le, kodi? Hani, i buka a ke Firawuna dammaŋ na. Ok, a ɲininkaaroo be wo le. Haa, i buka a ke Firawuna dammaŋ na. Niŋ mu, Kemet Kunda, Kemet Kunda, m be i maakoyi jaŋ baŋ. Just hold on a minute. Yeah. Ten Kobo, a baraka baake, ɲiŋ question la, ɲininkaaroo la fanaŋ m be a kontoŋ na baake. So of course, a ɲininkaaroo ɲiŋ a ye meŋ fo, wo le mu ko embalming o, walla i ka kofinoolu, fo wolu mu Firawuna dammaa ti baŋ, fo saatee diŋolu, banku diŋolu faŋo ka a ke. So the answer to that ko le ko yes. A maŋ ke mansakundaa dookuulaalu ti, a maŋ ke Firawuna dammaa ti. Bari hadamadiŋolu bee be ɲiŋ dulaa to, ɲiŋ ne mu aadoo ti, ɲiŋ ne mu tarakuwo ti, a ka ɲiŋ ne ɲaama. And then, throughout the history, anduŋ ɲiŋ faŋo, records olu, kitaaboolu ye a yitandi ɲaameŋ, ɲiŋ be safeeriŋ ne like 6,000 years ago, ko ye a loŋ ne janniŋ Alyahudiyaa ka naa, janniŋ Nasaarayaa ka naa. So, Egypt, kabiriŋ a keta Egypt ti, komi n na bii loŋ Egypt la waatoo, kabiriŋ i ye independence soto, i ka naa saŋ la, aniŋ also fanaŋ kabiriŋ Ibn al-As naata jee, wo time wo le mu a ye ɲiŋ fintindi. Wo time wo le ye a bayi, saayiŋ Egypt bankoo kaŋ, a maŋ ke, luwaa maŋ soŋ a la, puru ka moolu la furewo ɲiŋ puru ka i embalm. I ka naa saŋ luwaa maŋ soŋ wo la, i ye a outlaw le, okay? Bari Kemet la history kono, throughout, wo mu normal thing le ti. A maŋ ke mansakundaa dammaalu la moolu ka a ke, a maŋ ke Firawuna dammaalu ti, bari hani mennu be saateeriŋolu to aniŋ dulaa, that was normal. Yeah. Just to answer the question. Anduŋ fanaŋ, niŋ a mara ɲininkaarilaa fanaŋ ye ɲininkaaroo ke fo afterlife, fo ntolu believe ta wo la le baŋ. Okay? So, afterlife. Yeah, no more yo. Yeah, of course, Kemet la spirituality, a kono fanta le, bari safeerolu kono, kitaaboolu kono, a be jee le, yeah, laata wo la, you know, ko, because ɲiŋ niyo ɲiŋ meŋ be ntolu kono, a suulata ɲiŋ balajaatoo la le, puru niyo ɲiŋ ye a la dookuwo ke noo. So ɲiŋ balajaatoo niŋ a loŋ ne ko, ɲiŋ balajaatoo ka stop le, you know, a la time a ka expire le. Niŋ a expire ta, so ɲiŋ niyo ɲiŋ dammaa buka a la dookuwo ke noo. Wo le ye a tinna i mu hadamadiŋ kundaa ka a fo ko kaari faata le, you know. So, bari niyo ɲiŋ, a ka taa next life le, a ka baluwo doo soto le, you know. So, wo niŋ i taata aadoo doolu kono, i ka a kumandi ko mu reincarnation olu ti, okay. So, bari Kemet, n ka a yitandi ɲaameŋ, wo le mu ko, kitaaboolu ye a yitandi ɲaameŋ ko, wo le mu ko baluwo be keeriŋ ne ɲiŋ baluwo koolaa. I ka naa saŋ ne baŋ. So, wo be jee le, bari ka a fo ko jahannama be jee le, walla arijana be jee le, walla i ɲanta ka bula ɲiŋ rule kaari niŋ ɲiŋ rule kaari ɲoŋ puru i ye futa jee, wolu bee Kemet moolu be a fo. Okay? So, yeah, a ka ɲininkaarilaa ɲiŋ, a ye ɲininkaaroo fanaŋ ke ko, muŋ ne ye a tinna ntolu la maarii baa, you know, muŋ ne ye a tinna wo buka maakoyiroo ke, muŋ ne ye a tinna n na maarii baa ɲiŋ buka maakoyiroo ke. Ntelu la bankoo, ntelu la Afrika be teŋ. Haa, ntolu la Afrika be teŋ. Yeah, niŋ a mara a ye wo fanaŋ ɲininkaa le niŋ n maŋ ɲina. Yeah, this is a very important question. Ɲininkaaroo kummaayaata baake. Anduŋ bari ntolu Kemet n maŋ a safee a la bukoolu kono, kitaaboolu ko anywhere, nte ɲaa maŋ wo je, meŋ ye a fo ko haa, maarii baa ye moolu promise le ko a ɲanta ka moolu maakoyi le at the first place. Yeah. So, bari niŋ i naata misilimoolu ka a fo semboo meŋ ye ko Ala, ŋa a je le ko Ala ye wo promise siifaalu ke le. Yahweh ye wo promise siifaalu ke le. Isa, walla i ka a fo meŋ ye ko Yeshua, a fanaŋ ye wo promise siifaalu ke le. Okay? So both Bible o, aniŋ ka naa fo Qur'ano to, and in addition, hadisolu fanaŋ. So wolu bee ye wo safeeri, bari Kemet la kitaaboolu maŋ wo siifaalu fo. Kemet ye, komi Kunta ye a fo ɲaamiŋ jaŋ, Ma'at, wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko principle le mu. So, wo be safeeriŋ Metu Neta kono le. Metu Neta, n baadiŋolu, ate le mu komi niŋ i ko Kemet Kunda, ate le mu Kemet Kunda la kitaaboo ti, Metu Neta. So, taarikoolu to, aadoolu to, aniŋ diinoolu siifaalu meŋ be nuŋ Kemet bankoo kaŋ, hadamadiŋ siifaa jumaalu le be jee, politikoo be ɲaadii le, i ka naa saŋ le ba, aniŋ fanaŋ agriculture be ɲaadii le. Ok. So, ɲiŋ bee be safeeriŋ bukoo meŋ kono, i ka a fo bukoo le ko Metu Neta. Anduŋ Metu Neta mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko originally, Ok, so n naa daŋ jaŋ foloo, n naa daŋ jaŋ foloo ye ɲininkaarolu, n naa miira n naa a bee jaabi le. N baalu mennu, wo le mu ka moolu la bala jaatoo ɲiŋ, niŋ Firawuna faata, pour ka a je ko i baloo kana toli. Fo Firawuna dammaa ti baŋ, fo banku diŋolu fanaŋ le mu. A mu pour moo bee le ti, anduŋ a daa maŋ jawuyaa nuŋ, it was very simple. Kela, yeah. Yeah. Yeah, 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 yeah. Ok, ŋa a je Ibrahima fanaŋ lafita dulaa le senendi la, janniŋ ŋa taa biri feŋ ko la foloo. A ko, siyo ɲiŋ na karoo la Kemet kono. So wo tumoo layinoo naata duŋ naŋ? Anduŋ Ibrahima fanaŋ daa funta sande. I ye a je. So anyway, i fanaŋ si feŋ kuma soto jee le, man siyolu la karoo la Kemet kono. Because i ko Kemet mu siyolu, i ko Mandinkoolu le be jee, wolu le fanaŋ be diinoo ke la kaŋ. So bee be fo ka taa ko nuŋ to, miŋ keta TikTok ti. So feŋ fanaŋ ye kuma soto jee le baŋ, Kemet la fandaa. Niŋ i be Kunta ɲininkaa kaŋ, nte mu walla Ibrahima. I ko Kemet mu Mandinka kafoo le mu, so wolu le be ɲiŋ Kemet kono, itelu le fanaŋ be diinoo ke la kaŋ. Yoo, Burama la comment na jee la. Baba, a be la. Ha? I lafita daameŋ comment daw niŋ Paul naata beŋ, comme ko siikoo ɲiŋ Kemet kono. N buka ali moyi baake de, n buka ali moyi baake de. Fo n na telefonoo loŋ, I don't know. N buka ali moyi de. Hani saayiŋ i buka moyi? N ka ali moyi de, bari ali la volume ka jii, a be jiiriŋ baake komi nuŋ to, you know? Nuŋ to a be ɲaamiŋ, niŋ saayiŋ a be ɲaamiŋ. Bari ali ka n moyi le kende ka? Haa, haa, haa. Ok, maybe n na telefonoo loŋ daal, n buka atelu moyi daal. Bari maybe n ka ali moyi le nak, bari ali la kumoolu buka, a ka tara duuma baake le daal. Kemet niŋ, you know, Mandinkayaa niŋ diinoo ɲiŋ na fandaa, i lafita comment na jee la. Because ko Kemet. Ok, yes. I ye a fo nuŋ, i ko moo doolu ko fo, i ko, i ye ɲininkaaroo ke ko fo Kemet Mandinkoolu, Mandinka kafoo le mu. Yoo, nene ye a moyi nuŋ moo doolu la nuŋ, a be a fo kaŋ TikTok to, a ko i ɲanta kaŋ doo le use la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Mandinka kaŋo ti. You know, a very, very, very foul word. Ntelu Kemetoolu n buka so a la. Siifaa fasoŋ ŋa wo bayi, ŋa wo fayi le. N buka so a la. Yoo, Kemet, ntelu ka a je le komiŋ ko, niŋ Mandinkoo ti, i mu Fuloo ti, i mu Joolaa ti. Hence, i mu fiŋo ti doroŋ. Yaa, ntelu ka a je le komiŋ ite mu nte faŋo le ti. Fiŋ wo, anywhere, hani i taata Kenya, niŋ ŋa fiŋo tara jee doroŋ, ntelu faŋo le wo ti. Ntelu ye wo le je. You understand? So, any group, ali be group wo group ko, ali si ɲoo moyi noo kaŋo miŋ na, ali ka wo le fo. You understand ne? A maŋ tinku ka a fo ko, in general, Mandinkoolu doroŋ ne be jee, walla Fuloolu doroŋ ne be jee, walla Sarakuloolu le be jee. No. Kemet mu a bee le ti tuu. Surtout ntelu la group o kono. M bee le be jee tuu. M bee le be jee ka sii ɲoo kono. Bari i te a loŋ na moo la ka a fo ko nte mu ɲiŋ ne ti. You know, because n na hadamadiŋyaa faŋo ɲoo buuɲaa maŋ so a la. I ye a je le. Ka a fo ko ite mu ɲiŋ ne ti, ite mu ɲiŋ ne ti. You know, Kemet ye baŋ wo la le. You understand? Wo le ye a tinna m bee kaaɲanta kafoo kono. I ye a je. Bari ite kaŋ wo kaŋ naata n na kafoo kono, i be moo tara jee meŋ si i jaabi noo. Niŋ Angale kaŋo naata moo si i jaabi. Niŋ Arabu kaŋo naata moo si i jaabi. Niŋ Fula kaŋo naata moo si i jaabi. You understand? Bari ali la ɲoo moyoo be soonaa la ɲaameŋ, you know, wo le siyaata, moolu ka wo le use. Ɲiŋ meŋ ka diyaamu teŋ, Kemet Kunta. A ye a fo i ye jaŋ ne, you know, wo ɲoŋ moo ɲaama, wo ɲoŋ jamaa le be jee, meŋ ye a loŋ ko i siyaata n na group o kono. Bari wo maŋ a kinna ka a fo ko Mandinka kafoo loŋ. You understand? So, wo foul word siifaalu daal, wo ntelu buka a fo, ntelu, we don't, hadamadiŋyaa faŋo kumaa tambita wo la faŋ. Yes. Ok, a baraka baake ko daado koyindi. Yoo, kuma because ŋa a je le ko tuubiroolu denta ɲiŋ dulaa fuloolu to baake, baake, baake. Bari ɲiŋ naata seneyaa le fanaŋ, meŋ keta ɲiŋ Kemeti Mandinka Kafoo le mu, doolu fanaŋ ko Kemeti ɲiŋ ko ali niŋ Bashir la relationship o. These are the, ɲiŋ le famu ko kuŋo faŋ ti, kacaa ɲiŋ na fandaa kono. Bari alhamdulillahi, ali naata maakoyi ka jelu seneyandi. Because m maŋ lafi kumoo muta moolu faŋ daa kono. N lafita a muta ali faŋ le daa kono. So le ka naa kacaa ɲiŋ kele kele buuɲaa kaŋ a tinna. Haa, because tuma doo niŋ moo doo ye a fo, maybe a be a koko fo la le, walla a be kuma la, a maŋ meŋ fo. Bari wo le ka naa kacaa ɲiŋ kele kele buuɲaa, saayiŋ naa felenti cokoloo ka diyaa wo le faŋ daa kono. So niŋ kuu te kuu kaŋ, kuu ɲanta kuu baŋ na le. Haa. Mandinkoolu ye a fo de, niŋ kuu te kuu kaŋ, woto kuu ɲanta kuu baŋ na le. Baawo ate moo caali a bee fo jana tara seti. Haa. So ali abaraka baake, ŋa ali tentu wo la, ŋa ali jayi le, waatoo fanaŋ taa, pour que naa naŋ ka senandi ka ɲiŋ fandaa la, ŋa ali tentu baake, ŋa ali jayi. Bari m be ali bee naata misilimiyaa ti, inshallah. Ko sono, i fanaŋ abaraka baake Ten Kobo. So, as na conclusive remark o meŋ ti wo le mu ko, ntolu bee mu banko diŋolu le ti, aniŋ ɲiŋ bankoo kaŋ bee la kaaɲaŋ ka jee. So, na miiroolu sa differ noo le, sa different noolu soto noo le. Bari banku diŋyaa kamma ɲanta ka a try na tooɲaa faasaa all the time. M maŋ a fo ko kaari maŋ tara tooɲaa faasaa kaŋ. Bari Kemet be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Anduŋ koo fanaŋ be looriŋ tooɲaa le kaŋ. So tooɲaa kuwo be daa wo daa rek Kemet n ka tara wo le to. So yeah, wo kamma la pour moolu si wo loŋ. Anduŋ n ko kuwo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a naata le pour ka moo fiŋolu liberate. A naata le pour ka freedom dii moolu la. Okay? So, and a starta kooma juuna le. Saayiŋ ne mu doroŋ, saayiŋ ne mu doroŋ, Basiru ɲolu siifaalu be a kilimandi kaŋ, bari feŋ ne meŋ ye a loŋ ko na lonnaalu ye i ɲaa kasaala baake faŋ, you know, kabiriŋ hani janniŋ Sulayman Kante ka a samba naŋ, you know. Yeah, kawandulaalu buka a fo, na lonnaalu buka a fo i la kuwolu kono, so it was neglected. So Basiru ɲolu siifaalu saayiŋ, i ye a loŋ ne rek, m be a commend la baake, a be role meŋ play kaŋ, you know. So ntolu Kemetoolu moo fiyaa kuwo be daa wo daa, hani niŋ a tara a be Benin le, hani niŋ voodoo festival le ke daameŋ to, niŋ a tara moo fiyaa kuwo le mu. Moo doolu be meŋ kumandi la komiŋ jalaŋ kuwo le mu, walla Ala batu niŋ Muhammadu batu tana kuwolu le mu. No, ntolu buka a je wo ɲaa, bari ntolu ka a je le ko ɲiŋ mu n faŋolu la moolu le ti. Na ancestors le mu ɲiŋ ti, itolu le pyramidolu loo, itolu le ye a yitandi bii ntelu niŋ itolu be diyaamu kaŋ technology meŋ na jaŋ, a starta Kemet le. Okay? Anduŋ science mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a starta Kemet le. Okay? Science mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a starta Kemet le. Scientist foloolu duniyaa kono, Kemetinkoolu le mu ti. Anduŋ a starta ɲiŋ moofinduu jaŋ ne. Bii, m be taama kaŋ number system o meŋ na, m be taama kaŋ meter meŋ na, centimeter meŋ na. Niŋ i naata niŋ geometry la, i naata niŋ biology la. Ko science la discipline wo discipline i naata a la, i ye a faŋ a bee buta naŋ Kemet le. Anduŋ a be wolu kono, Ala batu ɲaa. So spirituality ate komiŋ ŋa a fo na diyaamoo kono ɲaameŋ, ate mu niilamaayaa le ti. Bari niilamaayaa meŋ mu a ti fanaŋ, siloolu le be a la, i ka bula siloolu meŋ nooma. A be i kono le, a be beeyaŋolu kono, a be yiroolu kono. Niilamaa kundaa bee, anduŋ i maŋ ɲaŋ na ka jutu niilamaa kundaa la. So, yeah, moolu ka wuluu le, i buka ɲiŋ siifaalu loŋ, i ye taa fo i ye keebaa komiŋ ntolu be ɲaameŋ teŋ. Bari i ye naa discover ko yaara faŋ, n ɲanta ka ɲiŋ approach siifaa le taamandi n na life kono. So, i ɲanta ka discipline le niveau change siifaa ke kaŋ, komiŋ ntolu be a ke kaŋ ɲaameŋ teŋ. I ye a try ka bula kitaaboolu nooma, kitaaboolu meŋ ye a loŋ ko i ɲoŋ moofiŋolu le faŋo ye a safee. A maŋ ke ko Araabu kaari Buhari, a maŋ ke ko Araabu kaari i ka a fo meŋ ye ko Muslim, wo le ye a safee, walla i ka a fo meŋ ye ko Al Jalalain, walla i ka a fo meŋ ye ko Ibn Kasir, Ibn Abbas. No, a maŋ ke wo siifaalu ti, walla i ka a fo meŋ ye ko Plato, Aristotle. I ye taa i ye a jiibee Kemetoo, niŋ i ko Kemetoo, wo le mu moofiŋ lonnaalu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ duniyaa kono, ka bo sanji 6000 koomanto, ka naa fo ntolu la jamaanoo. I ye kitaabu jumaa le safee, kitaaboolu meŋ ye a loŋ ko we can see ourselves in it. N si n faŋ je noo jee, anduŋ n faŋ je ko ɲaato kuwolu le mu ti, n faŋ je ko meŋ ye a loŋ ko n ka n faŋ so problem moo noo le. Anduŋ ka n faŋ je ko meŋ ye a loŋ ko n si n faŋ protect noo le, n maŋ suula moo doo la, a ye bo naŋ banta pour ka moolu protect. M maŋ a loŋ fo i ka understand. So science mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Kemet le, anduŋ science mu spirituality le. Science mu spirituality le, spirituality meŋ ye a loŋ ko i ɲaa ka meŋ je noo. So spirituality, ate le mu science la dookuwo ti meŋ ye a loŋ ko i ɲaa buka a je noo. So ɲiŋ bee ka taa ntolu kono le. Okay? All the time. Kemet Kunta ye a fo jaŋ ne, Kemet Siise ye a fo jaŋ ne. Bari niŋ i naata niŋ i ye mankutoolu meŋ fo Ala la kuwo la, wo mankutoolu te ke noo la mankutoolu meŋ be tara la Mali baa bulu. Maarii baa maŋ ke kewo ti foloo, a maŋ ke musoo ti. I ka naa saŋ, maarii baa buka jii naŋ suutoo talantewo, ka naa ka sutiyaa naŋ moolu la, puru niŋ i be duwaa la, a si i la duwaa ɲiŋ moyi, puru a si i la duwaa ɲiŋ jaabi. Maarii baa buka a fo hadamadiŋo le ko, ali taa ali ye hadamadiŋ kaari faa, ŋa a ye jeenoo ke. Walla ali taa ali ye a buloo kuntu, niŋ kookuwo ye a muta a ye tiɲaa ke. Walla faŋ, maarii baa buka a fo, maarii baa niŋ buka moo tiɲaa. Sutandi domandiŋ saayiŋ, because ali be a sutandi domandiŋ because of time, understand jee, because Yeah, yeah, yeah. Puru ka wo kuwo ɲiŋ fo, so kuu le meŋ ye a loŋ ko n ke Tenkobo, n be i kontoŋ na, n be i jayi la, Kemet Ceesay. Loo foloo, loo foloo, janniŋ i ye n kontoŋ jee foloo, loo foloo. Ŋa question sili soto i faŋo bala saayiŋ teŋ. Ŋa symbolo meŋ je bala teŋ. Ntelu jamaa jamaa niŋ ŋa ɲiŋ ka fo Christianoo loŋ. So i si ɲiŋ na meaning fo n ye baŋ? Meŋ be i la tisoo la teŋ. Keenoo. Ok, ɲiŋ mu keenoo le ti, bari taamanseeroo le mu, taamanseeroo meŋ ye a loŋ ko a bota Kemet le. Anduŋ ɲiŋ ne mu taamanseeroo ti, hadamadiŋolu bee ka naa duniyaa kono taamanseeroo meŋ na. Ok? So, because ŋa a loŋ ko reproduction o, a ka kewo niŋ musoo le ka naa i ye kafu puru deenaanoo ye soto. So, kewo niŋ musoo la kafoo, i ka kafu jooraŋo meŋ na, wo jooraŋo ɲiŋ, wo le mu ɲiŋ symboloo ti. I ka naa saŋ ne, wo le mu ɲiŋ keenoo ti, wo le mu ɲiŋ symboloo ti. Wo le ye a tinna niŋ i taata Kemet, niŋ i ye Kemet la kitaaboolu jiibee, niŋ i taata i la museumoolu to, niŋ i ye any literature jiibee Kemet la kuwo to, i ka ɲiŋ symboloo soto jee. Hadamadiŋolu bee naata ɲiŋ duniyaa kono ɲiŋ taamanseeroo la. Ɲiŋ ne mu kewo niŋ musoo la taamanseeroo la. Ok, i ka ɲiŋ jooraŋo le use i ye kafu, anduŋ ɲiŋ kafoo koolaa le mu deenaanoo ka naa soto. Niŋ a maŋ ke Isaa ti, i ka naa saŋ ne baŋ, moo doo ti jee kotenke hani Kemet ye banta la, mennu ye a fo ko moo doo naata ɲiŋ duniyaa kono le, kewo niŋ musoo maŋ kafu. Ok, so ɲiŋ ne mu the symbol of life ti, i ka a fo a ye ne ko Ankh, moo jamaa ye a too loŋ Ankh le la. So ŋa a la story ɲiŋ loŋ ne, ŋa a study le deep. So ŋa a je la meŋ, ŋa a loŋ ko tooɲaa be a kuwo kono. Wo le ye a tinna i ye a loŋ ne, nte be moolu kono le meŋ ka keenoo ɲiŋ duŋ, you know. A maŋ ke ko m be a duŋ kaŋ ne puru ka moo ɲaa. A maŋ ke ko m be a duŋ kaŋ ne puru ka moo ɲaa wali, anduŋ a maŋ ke crossoo ti, comme moo jamaa ka a meŋ Christianoolu la crossoo le. Non, n ka a je Christianoolu le ka a duŋ baake. Haa, Christianoolu faŋo be moolu le kono, mennu ye a loŋ ko i ye moolu la taarikoo niŋ na yaa kotoolu, i ye a suuɲaa. So, wo le ye a tinna i ka ɲiŋ jikee, niŋ i ye a je a niŋ a ka munu, bari i maŋ kiliŋ. Christianoolu ye a copy naŋ jaŋ ne, i ye a copy naŋ Kemet le bulu, crossoo ɲiŋ na fonkoo. Because niŋ i ye Isaa jiibee, niŋ i ye Isaa jiibee, Isaa wuluuta ɲaadii le? Isaa faŋo, ate faŋo faata ɲaadii le? I ka naa saŋ ne baŋ, a ye muŋ ne ke, a be baluu kaŋ waatoo meŋ na, ɲiŋ sanji 33. So, niŋ i ye wo bee jiibee, wo story fanaŋ bee bota naŋ Kemet. Bari Kemet waati wo waati n ka a fo i ye ne ko ɲiŋ mu allegory le ti, ɲiŋ mu mythology le ti, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko 100% tooɲaa le mu. Bari taamanseeroo niŋ idea le be jee meŋ ye a loŋ ko a si hadamadiŋ kundaa maakoyi noo. Anduŋ tooɲaa tooɲaa hadamadiŋ kundaa maakoyi le. Niŋ i ye a je pyramidoo doo bii. Kemet la dookuwo hani saayiŋ duniyaa maa fannoo faŋ ka a study. Japaneseolu be jee, European be jee, North Americanoolu be jee, hani Russianoolu be Kemet, ka ɲiŋ taarikoo ɲiŋ study. Hani saayiŋ i maŋ a loŋ faŋ, i ye ɲiŋ pyramidoo faŋo ye a duŋ ɲaadii le. So, wo kamma la daal, m be naa daŋ jaŋ, bari, thank you very much. Because saayiŋ feŋ diŋ ŋa waati saba soto saayiŋ teŋ. Lafita meŋ fanaŋ be a to next, Brahma, sa, you know, sa tarandi. Ŋa 5 minutes dii fanaŋ na, i la last kaatoo ɲiŋ. Janniŋ Kunta bi naa. Baa Brahma. N ko, n na networkoo, ŋa a miira n na networkoo le be yaba sotoriŋ domandiŋ, no, n na networkoo. Bari ali ka m moyi le kodi? Bisimilla. Ali ka m moyi le. Ali ka m moyi le kodi? Haa, haa, n tuloo be i la, 5 minutes ŋa a la, please. Puru ka saroo dii, ok. A baraka baake, m be i tentu la baake, i niŋ i dookuuɲoo, Obi-Wan. Aniŋ Jatafa Kori, ŋa ali kontoŋ baake, ali be dookuu kendoo meŋ na, duniyaa be a je kaŋ. Yoo, ɲiŋ ne mu lamoyiroo ti. Bari, komi niŋ ko ko bum, i ko niŋ, Mandinkoolu ko niŋ yiroo karita, a ka duumoolu waliŋ. Niŋ moolu wulita i ko i ye, itelu ye ɲaa ye kuu doolu je meŋ ye a loŋ ko a niŋ atelu be meŋ kaŋ i maŋ ke kiliŋ ti, ali ɲanta i lamoyi la le. Bari ka a fo ko ali i boyito, ali i faa, ali i ke teŋ, ali i ke teŋ. Yoo, niŋ ite faŋo la bukoo faŋ ko Ala le ka moo faa, Ala le ka kuwolu bee ke. Saayiŋ bari Ala la position, atelu faŋo be wo ke kaŋ duniyaa kono. I ye a loŋ, wo be a kende la komi ali la kuwo, moolu be bo la a to baake. Haa. Niŋ Ala buka koronto moo koto, a ka moo faa. I ye a faamu le? A ka kuwolu ke. Niŋ Ala ye a la diinoo kiinaa, a ye a la moolu kiinaa, moolu soto duniyaa kono ko, itelu maŋ laa wo la, wo kuwo maŋ ke tooɲaa ti. Saayiŋ, ate le ka koronto wolu maalu koto muŋ ne la puru ka wolu faa? I ye a loŋ wo le ka a kenda moolu ka sobi baake ka a fo ɲiŋ kuwo maŋ ke tooɲaa ti. I ye a faamu le? Niŋ Ala buka koronto, Ala ka moo faa le. A bula jee niŋ a faata, a si taa maariyo tara jee. Niŋ ite be duŋ na arijanna kono, ite duŋ jee. Niŋ ate be duŋ na jahannama kono, a duŋ jee. Bari niŋ ite koronto ko Ala ye a faa, walla niŋ a ye suuɲaaroo ke, Ala ye a buloo kuntu, walla niŋ a ye jeenoo ke, Ala ye a faa. Ala ka koronto muŋ ne la? Muŋ ne ye a kenda, meŋ ka n jaakali, muŋ ne ye a kenda moolu ka Ala la dookuwo ke a ye? Muŋ ne ye a kenda moolu buka Ala bula, Ala ye a la dookuwo ke? Voilà, wo ɲiŋ ka a kenda le, moolu ka sobi, ka a fo ko ɲiŋ kuwo, tooɲaa te jee. Yoo, m be, aniŋ fulanjaŋo n lafita ka daa meŋ fo, m be moo bee kontoŋ na, m be moo bee tentu la, m be moo bee jaayi la. Ko, ka a yitandi moolu bee la ko, ntelu bee misilime, Christian, m bee moo, ntelu fiŋolu la karoo la, ali ŋa ɲoo muta. Differentiation kana tara jee ka a fo ko, ɲiŋ kaari mu ɲiŋ diina kaari, non, ali ŋa ɲoo muta, bankoo ye taa ɲaato. Ali ŋa ɲoo muta, Afrika ye taa ɲaato. Ali ŋa ɲoo muta, moo finduu ye taa ɲaato. Fiŋo be daa wo daa, a ye buuɲaa niŋ respect soto. Bari niŋ m maŋ ɲoo muta, ŋa a je ko ɲiŋ mu Christian ti, ɲiŋ mu misilimo ti, n te kuu kafu la. Aniŋ n na politique système kono a bee be noo la le. N na siiɲaalu, a bee be noo la le. N te kuu ke noo la. Yaa always, niŋ jawoolu naata doroŋ, i be n difa, niŋ i naata keloo la, i be n noo la le. Niŋ i naata feŋ feŋ na, i be n noo la le. I ye a je le. So, ntelu kembetolu, m be Gambia le. N siyaa baata le saayiŋ de. Saayiŋ n siyaa baa, baa, baata le. Puru moolu ye wo loŋ. M be siyaariŋ Gambia le ka tambi tubaabuduu. Niŋ i ye a meŋ, i ye a miira komiŋ ko m be tubaabuduu le, doolu ka a fo ko Mamour Internet ko a be tubaabuduu. Non. Gambia n siyaata wo le to ka tambi tubaabuduu la. Niŋ i ye a juubee, niŋ i ye n na kafoo faŋo kono juubee, niŋ i ye a juubee, moo meŋ be Gambia, wo le siyaata moo meŋ be tubaabuduu jaŋ. I ye a faamu, niŋ kafoo mu 100 ti, a loŋ ko moo 75 bee be Gambia le. Puru moolu ye a loŋ wo ɲaa, kembetolu siyaata le. So, puru moolu ye a loŋ ko m bee taa mu Gambia le ti. Ŋa a juubee ko duwaa mu meŋ ti ŋa wo taamandi. I ye a faamu le. Moo te moo bali noo la ka taa, ka i la kembetiyaa ke Gambia. Niŋ i be i la misilimeyaa ke la, i ye misilimeyaa ke. Niŋ m be a la kembetiyaa ke la, a ye kembetiyaa ke. Ŋa deŋ doroŋ, ŋa ke ŋaniya kiliŋ ti, ŋa bankoo dookuu. Haa, bankoo ye taa ɲaato. Wo le mu ntelu la taa ɲaato ti. Wo le mu n diŋolu la future ti. I ye a je le. Haa, moo finduu fanaŋ na future mu wo le ti. Ali ŋa ɲoo muta, ŋa ke baa kiliŋ faa. Yes. Abaraka baake. Thank you so much. Kunta, Kunta Kinte le. Ya Ramanta. Ŋa kamta da jibala ni. Ya Ramanta kana. Ten Kobo ye ɲininkaaroo fanaŋ ke Firawuna la, you know, initially. Okay. So, yeah, Firawuna jamaa baalu le sotota komiŋ ŋa a fo ɲaameŋ. Wo Firawuna jamaa baalu meŋ sotota, itolu be jee le ne, itolu loŋ ne, i ye maraloo ke waatoo meŋ na, ŋa a loŋ ne, muŋ ne keta i la maraloo kono, ŋa wo bee loŋ ne. Ɲiŋ bee, anduŋ ɲiŋ bee mu fiŋ taarikoo le ti. Muŋ ne a tinna na kawandilaalu ko ka ɲiŋ kumoo fo moolu ye? Muŋ ne a tinna itolu waati wo waati Abu Hurayra ko teŋ, Aisha ko teŋ, i kana saŋ le ba, walla Ibn Mas'ud ko teŋ, i ye a je, walla Abubakar ko teŋ, walla Ali ko teŋ. Muŋ ne a tinna waati wo waati ka a fo moolu ye ko Ala ko teŋ, i buka soŋ ka a fo ntolu ye ko ntolu la moo fiŋolu, alifaalu ye meŋ fo moolu ye, i ye dookuwo le. Ok, saayiŋ wo to janniŋ m be ali bula la foloo, m be na kuma leetari kiliŋ ne soto jaŋ, m be meŋ fo la ali ye. Baawo ŋa ali la kumakaŋ moyi jaŋ ne, niŋ hakiloo maŋ nene, wo to, baawo atelu ko ali maŋ tara diina to. 100%. Wo koyita jaŋ ne set. Yoo, mennu ka ali tuumi, ka a fo ko haa, ali be Firawuna la siloo le kaŋ, ali be Firawuna la diinoo le kaŋ. I ye a je, ok, fine. Bari saayiŋ niŋ m be jee saayiŋ, fo misilimoolu le ka ali attack baŋ? Fo atelu le foloo ka i attack baŋ? Bari saayiŋ, ali ŋa attack bondi système kono, niŋ ite laata meŋ na doroŋ, ite laa wo la, niŋ ite believe ta tooɲaa be wo le to. Ite believe ta comme ko ite mu kembetoo le ti, i laata comme ko tooɲaa be kembetoo le to, i si tente wo kuwo la. A maŋ jari i ye misilimoolu haas walla kirisitaanoolu haas, i ye a fo i ka ali be meŋ kaŋ a maŋ ke siloo ti, ali be ɲiŋ misilimeyaa diinoo kaŋ, ɲiŋ maŋ soto, ɲiŋ maŋ sahayaa. You know, masiiboolu be ñoo la. A bi naa fitinoolu, ah? No, because i be statement o meŋ employ kaŋ saayiŋ teŋ, wo statement o is very misleading. Because i be a je la ko ntolu kembetoolu, ntolu le ka moolu provoke. Ntolu buka moo provoke de. Ntolu hani tara na platform o to faŋ, ntolu ka kembetoolu. Ha, no, but this is advice. Both, but ɲiŋ maŋ ke ali dammaŋ ti. Wo le ye a tinna ko, ali kana ñoo neni, Biriŋ misilime kundaa le baŋ, fo kemeti kundaa, whatever ite believe ta feŋ feŋ na. Misilimoolu, ali kana kemetolu maa, kemetolu kana kiisaanolu maa, ite laata diinoo meŋ na doroŋ, ite laata ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, aniŋ m be sadaka la ɲiŋ ne kaŋ, i si wo muta, i niŋ moo kana ɲoo maa. Bari misilimoolu fanaŋ, ite fanaŋ laata misilimeyaa la, i si misilimeyaa muta, i sadakiyo kaŋ, i kana moo neni. So, m be kontoroo ke saayiŋ, mondiri ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a sahata, niŋ m be meŋ dankuŋ fanaŋ, salli ala Muhammad. Niŋ m be meŋ dankuŋ fanaŋ, salli ala Muhammad. Niŋ m be la alikiyaama, wo doo si taa koyi jee. Baawo jee be ɲiŋ kumpata le. Atelu laata meŋ na, ali ye wo lankilimandi kuwo kono. Misilimoolu fanaŋ laata meŋ na, i ye wo lankilimandi kuwo kono. Nte mu misilimoolu ti 100%, ite mu kemetolu ti 100%. Nte laa ko ɲiŋ te be naata misilimoolu, misilime kundaa, wo te fanaŋ samba noo kemeti kundaa. Wo belief be kono. Wo te niŋ kandi la. I la miiroo loŋ doroŋ, i ye a wanteer, so niŋ meŋ be a saŋ na, a ye a saŋ. Misilimoo fanaŋ na miiroo loŋ, i ye a wanteer, niŋ meŋ be a saŋ na, a ye a saŋ. Bari ɲoo attaque loo ɲiŋ TikTok kono, app ɲiŋ kono, bee si i la moolu yamaroo la. Misilime kundaa, i kana a bula kemetolu la, kemetolu, ali kana a bula misilime kundaa la, wonda ka fitinoolu naa, aduŋ maa fitinoo. Misilime kundaa, anytime, itolu kana mula platform o to, itolu ka i kumandi Arabisol le, moolu meŋ ye a loŋ ko Arabu style o, Arabu kuwo, i ka lafi ka wo le balundi, aduŋ i ka lafi ɲiŋ baluwo ɲiŋ moo kotewolu bee, i niŋ mennu bee denta moo fintoo la, i niŋ mennu bee wuluuta moo fintoo kiliŋo to, i ka lafi wolu fanaŋ ye i la life taamandi wo ɲaama. Niŋ moo fiŋo meŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi ka i la life taamandi komi Muhammad Jaka ɲaamiŋ, komi Ala lafita a la ɲaamiŋ, i ka i ke kaafiroolu ti, aduŋ i ka i attack le, i ka i baa neŋ ne, i ye i koomoolu neŋ, you know, i ye kuma murunjawolu fo i la karoo la. Bari, yoo, m be diyaamu ko, baba, m be diyaamu ko wo la. Yeah, m be diyaamu ko wo la. Because misilimoolu ko, kemeti le ka Baba nendiro ke. Kemeti fanaŋ ko, misilimoolu le ka i neni. Woto saayiŋ nendiroo ka bo naŋ daa wo dandiŋ, a ye stop. Niŋ a ka bo naŋ misilimoolu le kuŋ, ali kana i baa neni. Niŋ i lafita moo kili la puru ka a dii i la diinoo kaŋ, niŋ i ye a baa neni, a te naa la. Kemetolu fanaŋ ko, atelu believe ta comme ko ali maŋ ke diina ɲaŋ. Bari ali believe ta sila meŋ ka, sila kendoo lemu, anduŋ ali believe ta wo le la puru moo bee naa naŋ ali be meŋ to. Woto kumakaŋ jawoolu niŋ nendiroolu fanaŋ, wo te a ke la moolu la kabuŋ kono. Woto foloo foloo ali meŋ ŋa Daajikoo kuma la, a kumaata baake le. Ŋa Daajikoo kili jaŋ, Daajikoo kili meŋ a kumaata baake le. Ali kana ɲoo maa, kaatu m bee ŋa a loŋ ko, kaatu duŋ kumbeŋ keloo a maŋ beteyaa, soko niŋ misilime kundaa, walla niŋ feŋ, kaatu duŋ niŋ kafu doo kono teema, a bi naa ke la kele le meŋ ye a loŋ ko a te muna warata baake le. Kaatu a keleolu ka daŋ. Bari i be daa wo dandiŋ, you are free to express yourself. Force te jee. You are free to express yourself because ite be Europe jaŋ ne, nte be Europe jaŋ ne, I know how far, ite you know how far. So m bee ŋa a loŋ ne. Hani i ka wuloo batu, wuloo, no problem. I la wuloo batu i la buŋ kono. You understand? So i ye a dii n na le full time. But kana moo maa, kana moo kajafi. So, you know, nte kini soto n si meŋ fo moolu ye, bari n naata i la kumakaŋ faamu meŋ ti ko n kono jee, alhamdulillah, ŋa wolu bee kono le. M buloo la saayiŋ teŋ. Anduŋ i sene samba set, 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 set. So, alhamdulillahi rabbil alamin. Woto ŋa ali fanaŋ tentu baake, ŋa ali jayi, ali ye waatoo meŋ taa ka naa fanaŋ fii jaŋ, ka ɲininkaaroo taa ka i jaabi. So, niŋ kumakaŋ meŋ fanaŋ suufaa fanaŋ, i si hakoo boyindi n ɲe. So, kumandiroo keta le, commentsoo keta le, moolu la miiroolu fo. Bari hadamadiŋ wo hadamadiŋ, a la miiroo lemu. So, kana kuu daŋ kuwo la. So, live be teŋ ne, ali abaraka baake, kumoo to ɲaa ɲaa daŋ. M bi naa wo dii la, inshallah. O hiba, luntaalu Samba Kunke ye jindi, ye taa Sima. N lafita kumandirilaa dantaŋ la kumakaŋ, n lafita comment na jee le. After ŋa programme kumpa. Yoo, kumandirilaa ye kumandiroo ke ko Tenkobo, be careful. So, wo le ye a tinna n ka atelu bondi system o kono. Bii, kuwo be saŋarandi ɲaameŋ, atelu moo siifaalu le be ɲiŋ kuwolu saŋarandi kaŋ. Atelu le ka taa live, ali ka ɲiŋ neni. Atelu moo siifaalu. Nte nta moo fula la le. Ŋa ali je, ŋa a fo i ɲe ko, ite niŋ moo meŋ maŋ tara kuu kiliŋ. Why you don't, ka so, you know, ka kuu share together? I niŋ a ɲanta meŋ share la, i ɲanta ka wo loŋ ne. I niŋ a ɲanta meŋ share la, i ɲanta ka wo loŋ ne. What is the meaning of be careful? Here is my platform. So, niŋ i bi naa kaŋ, i bi naa kuloo niŋ buuɲaa information. I ye a loŋ, niŋ i ko nendirilaa ko, m maŋ lafi nendiroo la, i ka a kono le. Because kabiriŋ n ko m maŋ lafi no insulting, ɲiŋ maariŋolu be siiriŋ ne, i be dewundiŋ. Because if you do any insulting or anything bad, so m be i bondi la system o kono le. So, niŋ wo ye ite maariŋ dimiŋ, saayiŋ i maŋ comment ke noo, i maŋ nendiri ke noo, baawo ŋa nendiroo bundaa ŋa wo soroŋ ne, kuma te i daa kono kote i be fitiriŋ, i ka naa i ka a fo n ɲe ko be careful, be careful la muŋ ne. Be careful la muŋ ne. So, ntelu la rules olu, aniŋ n na regulations olu, wolu le be taa la jaŋ. Daa kuyaate, i be hakkoo boyindi la le, you go and find yourself somewhere else. So, ɲiŋ ne mu ti. Ka bee fo is for everybody. Ŋa ɲiŋ fo le, aniŋ misala ko le. Aniŋ kooku duŋ niŋ a ye n doubt, m be kumandi la hani siniŋ. Kuu wo kuu niŋ a be ɲiki ɲoo kaŋ, ali ɲaa, atelu naafiki baalu, atelu doolu bi jee. Billahi wallahi, atelu doolu bi jee. M maŋ a loŋ fo ite fanaŋ mu sii le ti, m maŋ a loŋ, bari ite fanaŋ mu naafiki baa le ti. Ali ɲaa be ɲiŋ TikTok kono, a be dooriŋ, a be luuriŋ. TikTok kono, ali hawa bee faliŋ. Moolu ye ali hawa le faliŋ jaŋ. Ŋa n na time taa, ŋa moolu naati naŋ, ŋa i bee bendi pour que ali hawa seneyandi. Ite naafiki mulu ka a fo n ɲe ko be careful. Nte de, joŋ ne careful la? Ali ɲaa be moolu la TikTok kono jaŋ, ali hawa bee taa, i ye a bee nondi. Moolu ye ali hawa taa, i ye a bee nondi. I ye a bee faliŋ. M be ali hawa taa kaŋ, m be a seneyandi, i ka a fo ko be careful. Billahi, wa. So, nte si meŋ fo noo m baadiŋolu ye mennu ka comment ɲiŋ kumoo to baake, kuuroo koyita le, silata seeti. N na simboloo faŋo meŋ mu ke n na title ti, Kemet aniŋ koo ye ɲoo soto ɲaadii le. Wo seneyaata le. Tunkuŋ fanaŋ ɲaameŋ ti, fo Kemet, fo Mandinkoolu dammaa ne be jee baŋ? Wo seneyaata le. Woto saayiŋ niŋ kuu te kuu kaŋ, kuu ɲanta kuu baŋ na le. N na kacaa siŋo mu ɲiŋ ne ti. So, kuu wo kuu naata duŋ kuu kono doroŋ, this is our tunnel. Ɲiŋ ne mu n na tunnel ti. Aduŋ ŋa wo soto de, kacaa keta jee le, a seneyaata le. Woto niŋ meŋ ye daalaa siti, i la daalaa wura. Aduŋ m be kuma kiliŋ fo la le, n tara kiliŋ timba kila le. Atelu be meŋ Kemet niŋ Mandinkaa duŋ kaŋ ɲoo kono. Mandinkoo mu sii, ŋa taa Gambia fanaŋ ma, Gambia le ma. Gambia the population be baata Mandinkoolu la. Ɲiŋ te maari ka naa i ka i tewo siti. Diyaamu i la moo ye de. I ka i tewo siti, ka naa i ka ɲiŋ kambaa laa Mandinka kundaa la teŋ. I ka a fo ko haa, wolu le ɲiŋ kafoo wuluu, walla wolu le be ɲiŋ kafoo kono. I ka wo siifaa, i ka wo label, i ka wo ke i la kumakaŋ ti. Ali diyaamu ali la moolu ye de. Ali diyaamu ali la moolu ye. Haa, siyo meŋ ye a loŋ ko ate le mu sii baa ti bankuŋ kaŋ. I ka bula wo le, i ka i ɲaa pete, i ka wolu neni, i ka i kajafi, i ka kuma jawoolu taa, i ka i fo i ye. Be very careful. Ɲiŋ mu n na taroo ti doroŋ pour ali si diyaamu ali baadiŋolu ye. Biriŋ ko i ye a ɲini, niŋ meŋ faŋ diyaamu kanta, a ko nte mu Joolaa le ti, doolu bi jee, a ko siyo bee le bi jee. Woto comme ko doroŋ, ɲoo moo si sona i ma meŋ na, kaŋo meŋ na, i ka a taa wo le la. Bii hani i taata Kemet bii, ko n ye Araboo fo jee, Araboo be i jaabi la le. I ko n ye Angalee fo jee, i be i jaabi la le. N ye Mandinkoo fo, i be i jaabi la le. N ye Sarakulee fo, i be, a ko siyolu bi jee, i be siyaariŋ jee. Aniŋ meŋ be Gambia faŋ, wo le siyaata dindiŋ meŋ be Europe jaŋ faŋ. Woto moolu, ali sabari. Siyo ne warata siyolu bee ti, ali ye careful ka address. This is not tribalism. Bari siyo meŋ ye a loŋ ko, ate le siyo, ate le mu sii baa ti bankuŋ kaŋ. Ite ka loo doroŋ, i be tubaabu dulaa, i be firiŋ ne. I ka i la kamera mala, i ka kana wo siyo la. I ka i neni, i ka i dooyaa. Jaŋ mu hakkiloo ti de, ɲaata sala. Nte te i attack la de. Bari ŋa a loŋ ne ko, i be i la life, i be wo le tendi ke i faŋ ma. Wallahi, i bi naa muru la jaŋ, i ye n tanti, a ko ɲiŋ kaariŋ ŋa meŋ fo ɲaa tooɲaa bi. Siyo ne warata siyolu bee ti, be very careful. I ka naa, i ka kambaa laa with no clue. I maŋ idea soto jee, i maŋ fokol soto jee. Comme ko doo ite diyaamoo noo, walla ite kuwo le bula ɲoo ma doroŋ. I si kuwo le laa kuŋ doroŋ. I ye naa i ye kambaa taa, i ye a laa wo siyolu la. Niŋ Kumba ye i bula jee, Kadi ye i bula jee, Penda ye i bula jee, Lamin te i bula jee de. So be very careful. Aniŋ ŋa n faŋ fita ko taa kumaata baake. Wo le ye a tinna kabiriŋ ŋa Ali Hawa je a be looriŋ, ŋa Ali Hawa je a falinta, n ko loŋ ŋa kita baŋ Ali Hawa seneyandi. A naa danna niŋ moo kiliŋ dammaŋ na. Wo le ye a tinna ŋa Ali Hawa taa, ŋa Ali Hawa seneyandi silaŋ. Bari niŋ i maarii be tenteŋ na, tenteŋ. Results a be i buloo kono jee. Bari siyo meŋ warata sii baa ti, ka tara address la. Bee ŋa a loŋ ne ko Gambia la population bii is Mandinka. Ite ka naa loo bii, i ka ɲaa Mandinkoolu le, i ka ɲiŋ kambaa ɲiŋ feere jawba ɲiŋ faniyaa baa taa, i ko jurumoo duŋ kaŋ pam. I ko haa, Kemet mu Mandinka kafoo le ti. Ali ka sii ali ko fenke. Atelu sii kiliŋ kiliŋ na fana be kafu la ɲoo ma. Atelu siyo sii be loo la, ali be kafu kaŋ, ali be ɲiŋ maanoo support kaŋ ɲiŋ na. Atelu be Kemet kono. Kari ali bee la kumoo mu ɲiŋ. Am so, kabiriŋ ko ɲiŋ, nte ŋa Mandinkoo ti. Bari ka a ko ɲiŋ nte maŋ ke Mandinkoo ti. So, wo fanaŋ mu evident le ti. Wo fanaŋ mu evident le ti. So, niŋ kuu te kuu kaŋ, kuu ɲanta bo kono. Anduŋ niŋ ali maŋ diyaamu ali la moolu ye, ali be a fo la teŋ ko bo ɲiŋ fo jaŋ ne. Ali ka ali la kamera mala ali la buŋ kono, ali ye sii. Ali ye sii baa meŋ warata bankoo bee ti, ali ka a dooyaa, ali ka kaŋ a la. Ŋa a fo i ye kumoo kono de, niŋ Kumba ye i bula, Lamin ye i bula, Kadi ye i bula, Abdullahi Bakari Ba ye i bula. Mario la siinoo be ali ye, a niŋ a la bambaŋ, ka a wirikiti, ka a bambaŋ, ka a tu a ma. M baadiŋolu, aniŋ ali baadiŋ maa, Mister Tenkobo, AKA, I'm the only romantic man in my village. The biggest village in the Gambia, please search for Google. Bye bye. Baadiŋyaa janjaŋ tumoo siita. Baadiŋyaa janjaŋ tumoo siita. Baadiŋ fuloo le sinkiroo talaa ka juwoo la kuwo la. Ɲiŋ ka joŋ mu ye a loŋ fo la. Baadiŋ be ɲoo dookuu la ka juwoo la kuwo la o. Ɲiŋ ka joŋ mu ye a loŋ fo la. Baadiŋ be ɲoo tiɲaa la ka juwoo la kuwo la. Ɲiŋ ka joŋ mu ye a loŋ fo la. Baadiŋ be ɲoo kuma la ka juwoo la kuwo la o. Ɲiŋ ka joŋ mu ye a loŋ fo la. Moolu ye ka juwoo fii bii, wolu maŋ tara keeriŋ. Fo naŋ hakiloo tu, saayaa te bayi. Ke moo Moo naŋ ke kajoo fii bii, wo maŋ tara keriŋ. Fo naŋ hakiloo tu, saayaa te bayi. Sidiku naŋ ke kajoo fii, wo maŋ tara keriŋ, ndeysaan. Fo naŋ hakiloo tu. Kaaɲoo le bo nte fee wo, a ɲaa be diyaariŋ. Yaara sonne meŋ, wo buka kiitindi. Jawuyaa warata duŋ, muŋ ne ye wo saabu? Hani i bota faa kiliŋ ne, i maŋ neŋ faa la, i bota faa kiliŋ ne.